Mose klɛŋklɛŋ wolo ni atsɛɔ lɛ Genesis lɛ, wolo lɛ he sane. Gbɛi Genesis lɛ, eshishi ji Shishijee. Wolo nɛɛ gbaa jeŋbɔɔ he sane, kɛ bɔ ni fee ni abɔ gbɔmɔ adesa, kɛ bɔ ni fee ni esha kɛ piŋmɔ baje lɛ mli, kɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ gbɔmɛi yeɔ ehaa. Genesis wolo lɛ, anyɛ aja mli enyɔ. Klɛŋklɛŋ yitso kɛyata yitso ni ji 11 gbaa wɔ jeŋbɔɔ kɛ gbɔmɔ adesa he sane. Biɛ agbaa wɔ Adam kɛ Hawa kɛ Kain kɛ Abel kɛ Noa kɛ nu afua lɛ kɛ Babilon mɔɔ grɔŋŋ lɛ he saji yɛ. Kɛjɛ yitso 12 kɛyata yitso 50 lɛ gbaa Israelbii lɛ ablema tsɛmɛi lɛ ahe sane. Klɛŋklɛŋ mɔ ji Abraham, mɔ ni ehemɔkɛyeli yɛ Nyɔŋmɔ mli kɛ eNyɔŋmɔ toiboo ha ale lɛ jogbaŋŋ lɛ. Lɛ esɛɛ lɛ agbaa emusuŋbii Isak kɛ enabi Yakob, ni atsɛɔ lɛ akɛ Israel hu lɛ, ahe saji. Nɔ ni nyiɛ sɛɛ ji Yakob nɛɛ bihii 12 lɛ ni amɛshwiei ji Israel akutsei 12 lɛ amlibii lɛ ahe sane. Mɔ pɔtɛɛ he ni awie jogbaŋŋ ji Yosef. Agbaa nibii ni ha Yakob kɛ ebihii krokomɛi lɛ kɛ amɛwekumɛi fã kɛyahi Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Jeee gbɔmɛi ahe saji kɛkɛ wolo nɛɛ gbaa. Shi nɔ krɛdɛɛ ni wolo nɛɛ gbaa he sane titri ji nɔ ni Nyɔŋmɔ efee. Eshishijee lɛ maa nɔ aduatsɔ akɛ Nyɔŋmɔ ni bɔ je lɛ, ni enaagbee hu haa shiwoo akɛ Nyɔŋmɔ baaka he ekwɛ ewebii lɛ atsi abo. Wolo nɛɛ mli fɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ji mɔ krɛdɛɛ he ni awieɔ lɛ. Lɛ ekojoɔ, ni lɛ egbalaa efɔŋfeelɔi atoi. Lɛ enyɛɔ ewebii ahiɛ, ni ewaa amɛ ni ekudɔɔ shihilɛ. Aŋma nɛkɛ blema wolo nɛɛ, koni akɛgba wɔ mɛi krokomɛi ahemɔkɛyeli he sane, ni eye ebua ni akɛmɔ nɛkɛ hemɔkɛyeli nɛɛ mli, koni ekagbo. Mlijaramɛi ni yɔɔ mli ji: Bɔ ni abɔ jeŋ kɛ gbɔmɔ adesa. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso ni ji 2, kuku ni ji 25. Kɛkɛ esha kɛ nɔnaa shishijee. Yitso ni ji 3, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 24. Kɛjɛ Adam yinɔ kɛyashi Noa yinɔ. No yɛ yitso ni ji 4, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso ni ji 5, kuku ni ji 32. Noa kɛ nu afua lɛ. No yɛ yitso ni ji 6, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso ni ji 10, kuku ni ji 32. Babilon mɔɔ lɛ. No yɛ yitso ni ji 11, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 9. Kɛjɛ Shem yinɔ kɛyashi Abraham yinɔ. No yɛ yitso ni ji 11, kuku ni ji 10 kɛyata kuku ni ji 32. Blematsɛmɛi lɛ, Abraham kɛ Isak kɛ Yakob. No yɛ yitso ni ji 12, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso ni ji 35, kuku ni ji 29. Esau shwiei lɛ. No yɛ yitso ni ji 36, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 43. Yosef kɛ enyɛmimɛi lɛ. No yɛ yitso ni ji 37, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso ni ji 45, kuku ni ji 28. Kɛkɛ naagbee lɛ, Israelbii lɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni no yɛ yitso ni ji 46, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso ni ji 50, kuku ni ji 26 nɔ. Nyɛhaa wɔboa Nyɔŋmɔ wiemɔ toi. Jeŋbɔɔ he sane. Shishijee mli lɛ, Nyɔŋmɔ bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ, ni shikpɔŋ lɛ yɛ olɛŋlɛ, ni efee floŋŋ, ni duŋ ha nu babaoo ni ha shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hiɛ. Ni Nyɔŋmɔ mumɔ lɛ ha nu lɛ hiɛ. Ni Nyɔŋmɔ fã akɛ, La aba. Kɛkɛ ni la ba. Ni Nyɔŋmɔ na akɛ la lɛ hi. Ni Nyɔŋmɔ gbala la lɛ kɛ duŋ lɛ mli. Nyɔŋmɔ tsɛ la lɛ shwane, ni duŋ lɛ etsɛ lɛ nyɔɔŋ. Je naa, ni je tsɛre, ni no ji klɛŋklɛŋ gbi lɛ. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ fã akɛ, Atatu aba koni eja nu lɛ mli enyɔ. No hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ fee atatu lɛ ni eja nu lɛ mli enyɔ, koni ana nu yɛ atatu lɛ shishi, ni ana nu yɛ atatu lɛ yiteŋ. Ni eba mli nakai. Nyɔŋmɔ tsɛ he ni atatu lɛ yɔɔ lɛ akɛ ŋwɛi. Je na, ni je tsɛre, no ji gbi ni ji enyɔ lɛ. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ fã akɛ, Nu ni yɔɔ ŋwɛi shishi lɛ abua ehe naa yɛ he kome, koni ana shikpɔŋ gbiŋ lɛ. Ni eba mli nakai. Nyɔŋmɔ tsɛ he ni egbi lɛ akɛ shikpɔŋ, ni nu ni ebua ehe naa lɛ etsɛ lɛ ŋshɔ. Ni Nyɔŋmɔ na akɛ ehi. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ fã akɛ, Shikpɔŋ lɛ akwɛ bai, kɛ tsei, kɛ jwɛi, tsei ni woɔ yibii ni wui yɔɔ mli, kɛ yeli tsei ni woɔ yibii ni wui yɔɔ mli, eko fɛɛ eko lɛ yɛ ehe nɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni eba mli nakai. Shikpɔŋ lɛ kwɛ tsei kɛ bai kɛ jwɛi, tsei ni woɔ yibii ni wui yɔɔ mli, kɛ yeli tsei ni woɔ yibii ni wui yɔɔ mli, eko fɛɛ eko kɛ ehe nɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni Nyɔŋmɔ na akɛ ehi, ni je na, ni je tsɛre, ni no fee gbi ni ji etɛ lɛ. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ fã akɛ, Kanei aba ŋwɛi atatu lɛ mli, koni amɛtsɔɔ shwane kɛ nyɔɔŋ teŋ srɔto, ni amɛtsɔɔ okadii kɛ bei kɛ gbii kɛ afii, ni amɛtsɔmɔ kanei yɛ ŋwɛi atatuiaŋ ni amɛtso yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni eba mli nakai. Nyɔŋmɔ bɔ kanei wuji enyɔ lɛ koni ewulu lɛ aye shwane nɔ, ni bibioo lɛ aye nyɔɔŋ nɔ. Ni ebɔ ŋulamii lɛ hu. Nyɔŋmɔ kɛ amɛ wo ŋwɛi atatu lɛ mli, koni amɛtso yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, koni amɛye shwane kɛ nyɔɔŋ nɔ, ni amɛgbala la lɛ kɛ duŋ lɛ mli. Nyɔŋmɔ na akɛ ehi, ni je na, ni je tsɛre, ni no fee gbi ni ji ejwɛ. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ fã akɛ, Nu lɛ awo loi nyɛŋɛnyɛŋɛ, ni loofɔji afiliki yɛ ŋwɛi kɔɔyɔɔ lɛ mli. No hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ bɔ ŋshɔŋ loi wuji lɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ kã ni tsiɔ ehe, ni nu lɛ ewo nyɛŋɛnyɛŋɛ lɛ. Asaŋ, ebɔ loofɔji fɛɛ yɛ amɛhe nɔ. Nyɔŋmɔ na akɛ ehi. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ jɔɔ amɛ, ni ekɛɛ, Nyɛfɔa, koni nyɛyi afa, ni nyɛyimɔa fai kɛ ŋshɔ mli obɔbɔ, ni loofɔji afa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni je na, ni je tsɛre, ni efee gbi ni ji enumɔ lɛ. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ fã akɛ, Shikpɔŋ lɛ awo bɔɔ nii ni hiɛ kã yɛ amɛhe nɔ, shĩa kooloi, kɛ kooloi ni wamɔɔ, kɛ ŋaŋ kooloi yɛ amɛhe nɔ. Ni eba mli nakai. Nyɔŋmɔ bɔ ŋaŋ kooloi yɛ amɛhe nɔ, kɛ shĩa kooloi yɛ amɛhe nɔ, kɛ nii fɛɛ ni wamɔɔ yɛ shikpɔŋ yɛ amɛhe nɔ. Nyɔŋmɔ na akɛ ehi. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ, Nyɛhaa wɔbɔa gbɔmɔ adesa yɛ wɔsu nɔ, tamɔ wɔhe nɔ, koni eye ŋshɔŋ loi, kɛ loofɔji, kɛ shĩa kooloi, kɛ ŋaŋ kooloi fɛɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wamɔɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ bɔ gbɔmɔ adesa yɛ esu nɔ. Nyɔŋmɔ su lɛ nɔ ebɔ lɛ. Ebɔ nuu ni ebɔ yoo. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ jɔɔ amɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛfɔa, ni nyɛyi afaa, nyɛyea ŋshɔŋ loi, kɛ ŋwɛi loofɔji, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ kã ni tsiɔ ehe yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ nɔ. Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, Naa, mikɛ tsei ni woɔ dumɔ wui, kɛ tsei ni woɔ yeli yibii ni wui yɔɔ mli, ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ eha nyɛ, koni nyɛye. Kooloo fɛɛ kooloo ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛ kɔɔyɔɔŋ loofɔlɔ fɛɛ loofɔlɔ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wamɔɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni wala mumɔ yɔɔ emli lɛ, mikɛ baafɔ fɛɛ baafɔ eha lɛ koni eye. Ni eba mli nakai. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kwɛ nibii ni efee nɛɛ fɛɛ, ni naa, ehi naakpa. Ni je na, ni je tsɛre, ni no fee gbi ni ji ekpaa. Yitso ni ji 2. Nɛkɛ ji bɔ ni agbe ŋwɛi kɛ shikpɔŋ kɛ amɛsafoi lɛ fɛɛ bɔɔ naa aha. Beni shɛ gbi ni ji gbi kpawo lɛ nɔ lɛ, Nyɔŋmɔ egbe enitsumɔ ni etsu lɛ fɛɛ naa, ni ejɔɔ ehe yɛ gbi ni ji kpawo lɛ nɔ. Nyɔŋmɔ jɔɔ gbi ni ji kpawo lɛ, ni efee lɛ krɔŋkrɔŋ, ejaakɛ no nɔ ejɔɔ ehe yɛ, beni egbe ebɔɔ nitsumɔ ni etsu lɛ fɛɛ naa lɛ. Ŋwɛi kɛ shikpɔŋ bɔɔ he saji nɛ. Eden trom lɛ. Beni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ bɔ je lɛ, ŋa nɔ baa ko bɛ, ni ŋa nɔ jwɛi ko nako akwɛ, ejaakɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ hako nu anɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni gbɔmɔ ko bɛ ni huɔ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi afua teɔ shi kɛjɛɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni etsɔɔ bɔ, ni eshwieɔ shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ nu. Kɛkɛ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛ shikpɔŋ su shɔ gbɔmɔ, ni emu wala mumɔ ewo egugɔ mli, ni gbɔmɔ tsɔ bɔɔ nɔ ni hiɛ ka. Kɛkɛ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ fee trom yɛ Eden yɛ bokagbɛ, ni ekɛ gbɔmɔ ni eshɔ lɛ to jɛi. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ ha tsei fɛɛ ni kɛ akwɛ ni aaaba mɔtsine ni amɛhi ha yeli hu kwɛ kɛjɛ shikpɔŋ su lɛ mli. Eha wala tso kɛ ekpakpa kɛ efɔŋlee tso hu kwɛ yɛ trom lɛ teŋ. Ni faa ko hoɔ yɛ Eden mli ni haa trom lɛ nu. Egbala niji ejwɛ kɛjɛɔ jɛi. Klɛŋklɛŋ nɔ lɛ gbɛi ji Pishon. Ehoɔ kɛbɔleɔ Hawila shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ, he ni shika yɔɔ lɛ. Nakai shikpɔŋ lɛ nɔ shika lɛ hi naakpa. Ni bedola ojeŋba kɛ onike tɛ hu yɛ jɛi. Faa ni ji enyɔ lɛ gbɛi ji Gihon, ehoɔ kɛbɔleɔ Kush shikpɔŋ lɛ fɛɛ. Faa ni ji etɛ lɛ gbɛi ji Tigris, ehoɔ Asiria bokagbɛ. Faa ni ji ejwɛ lɛ gbɛi ji Eufrate. Kɛkɛ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ ŋɔ gbɔmɔ lɛ ni ekɛ lɛ bato Eden trom lɛ mli lɛ, koni ehu mli ni ebu he. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ gbɔmɔ lɛ akɛ, Trom nɛɛ mli tsei lɛ fɛɛ nɔ yibii lɛ, ye bɔ ni osumɔɔ. Shi ekpakpa kɛ efɔŋlee tso lɛ yibii lɛ, kaaye, ejaakɛ gbi nɔ ni ooye eko lɛ, gbo oogbo. Kɛkɛ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, Ehiii akɛ gbɔmɔ lɛ kome hiɔ shi. Mafee hefatalɔ ko ni sa lɛ maha lɛ. No hewɔ lɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛ shikpɔŋ su shɔ ŋa nɔ kooloi kɛ loofɔji fɛɛ, ni ekɛ amɛ ba gbɔmɔ lɛ ŋɔɔ koni ekwɛ bɔ ni eeetsɛ amɛ. Ni bɔ fɛɛ bɔ ni gbɔmɔ lɛ tsɛ kooloo fɛɛ kooloo ni hiɛ ka lɛ, no nɔŋŋ tsɔ egbɛi. Gbɔmɔ lɛ wo shia kooloo fɛɛ kɛ ŋaŋ kooloo fɛɛ kɛ loofɔji fɛɛ gbɛi. Shi lɛ gbɔmɔ lɛ diɛŋtsɛ lɛ, anako hefatalɔ ko ni sa lɛ aha lɛ. No hewɔ lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ ha wɔ ni tsii nyɔ gbɔmɔ lɛ nɔ, ni ewɔ. Be ni ewɔ lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ jie emawuwui lɛ ekome, ni ekɛ loo tsi wui lɛ anajiaŋ. Ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛ ŋmawu ni ejie yɛ gbɔmɔ lɛ mli lɛ fee yoo, ni ekɛ lɛ ba gbɔmɔ lɛ ŋɔɔ. Kɛkɛ ni gbɔmɔ lɛ kɛɛ akɛ, Mihe nɔ nɛ, wu ni jɛ miwui amli, kɛ loo ni jɛ miheloo mli nɛ. Mɔ nɛɛ lɛ aaatsɛ lɛ yoo, ejaakɛ nuu mli ajie lɛ kɛjɛ. No hewɔ lɛ, nuu aaashi etsɛ kɛ enyɛ, ni eeekpɛtɛ eŋa he, ni amɛaatsɔ gbɔmɔ kome. Amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ, nuu lɛ kɛ eŋa lɛ, nyiɛ yayai, shi amɛhiɛ gbooo he. Yitso ni ji 3. Gbɔmɔ toigbele. Onufu ji kooloo ko ni le ŋaa fe kooloi fɛɛ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ bɔ lɛ. Ebi yoo lɛ akɛ, Lɛɛlɛŋ akɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, trom lɛ mli tsei ayibii lɛ fɛɛ lɛ nyɛkaye lɛ? Ni yoo lɛ kɛɛ onufu lɛ akɛ, Trom lɛ mli tsei ayibii lɛ wɔyeɔ. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ tso ni yɔɔ trom lɛ teŋ lɛ nɔ yibii lɛ, nyɛkayea ni nyɛkataa he tete, kɛjeee nakai lɛ nyɛbaagboi. Onufu lɛ kɛɛ yoo lɛ akɛ, Jeee gboimɔ nyɛbaagboi. Shi moŋ, le Nyɔŋmɔ le akɛ, gbi nɔ ni nyɛaaye eko lɛ, nyɛhiŋmɛi aaagbele, ni nyɛaatsɔmɔ tamɔ lɛ, ni nyɛaale ekpakpa kɛ efɔŋ. No hewɔ lɛ, beni yoo lɛ na akɛ tso lɛ hi ha yeli, ni efeɔ hiŋmɛi akɔnɔ, ni tso lɛ baa mɔ tsine, ni ehaa mɔ leɔ nii lɛ, etse enɔ yibii lɛ eko ni eye, ni eha ewu lɛ ni kɛ lɛ yɔɔ lɛ hu eko ni eye. Kɛkɛ ni amɛ enyɔ lɛ fɛɛ amɛhiŋmɛi gbele, ni amɛna akɛ amɛnyiɛ yayai. Amɛkpɛ akwadubaa amɛkɛfee mama amɛkɛha amɛhe. Amɛnu Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ he ni enyiɛ trom lɛ mli beni gbɛkɛ naashi kɔɔyɔɔ shwie lɛ. Ni Adam kɛ eŋa lɛ tee amɛhe yɛ trom lɛ mli tsei lɛ ateŋ koni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ akana amɛ. Shi Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ tsɛ Adam ni ebi lɛ akɛ, Nɛgbɛ oyɔɔ? Ni Adam kɛɛ, Minu ohe yɛ trom lɛ mli, ni mishe gbeyei ejaakɛ shi minyiɛ yayai, ni miyatee mihe. Nyɔŋmɔ bi lɛ akɛ, Namɔ kɛɛ bo akɛ onyiɛ yayai? Te tso lɛ ni miwo bo he kita akɛ okaye eyibii lɛ eko lɛ, no oye nɛɛ? Ni Adam kɛɛ akɛ, Yoo lɛ ni okɛfata mihe lɛ, lɛ eha mi tso lɛ yibii lɛ eko ni miye. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ yoo lɛ akɛ, Mɛni ofee nɛɛ? Ni yoo lɛ kɛɛ, Onufu lɛ ni laka mi ni miye. Nyɔŋmɔ kojomɔ. No hewɔ lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ onufu lɛ akɛ, Enɛ ni ofee hewɔ lɛ, alomɔ o yɛ shɛŋ kooloi kɛ ŋaŋ kooloi fɛɛ ateŋ. Omusu nɔ ooonyiɛ, ni su ooye owala gbii abɔ fɛɛ. Mikɛ nyɛɛ aaaŋmɛ bo kɛ yoo lɛ teŋ, kɛ oshwiei kɛ eshwiei ateŋ. Eshwiei aaatswa oyitso nɔ, ni bo hu oshwiei aaakɔ̃ enane tsitsi. Yoo lɛ, lɛ lɛ ekɛɛ lɛ akɛ, Ha maha ohe ajara o yɛ omusuhiɛmɔ mli. Hejaramɔ mli ooofɔ bii yɛ. Owu lɛ sɛɛgbɛ oootao, ni lɛ eeeye onɔ. Ni Adam lɛ, ekɛɛ lɛ akɛ, Akɛni obo oŋa lɛ toi ni oye tso lɛ ni miwo ohe kita akɛ okaye eyibii lɛ eko lɛ hewɔ lɛ, alomɔ shikpɔŋ su yɛ ohewɔ. Hejaramɔ okɛaana enɔ nii oye owala gbii abɔ fɛɛ. Ŋmei kɛ aŋɛŋlɛ eeewo eha o, ni ŋa nɔ baa ooye. Ohiɛ latsa mli ooye nii yɛ kɛyashi beyinɔ ni ooku osɛɛ kɛaatee shikpɔŋ su mli. Ejaakɛ emli ajie o kɛjɛ, su ji o, ni su mli nɔŋŋ ooku osɛɛ kɛaatee. Adam wo eŋa lɛ gbɛi akɛ Hawa, ejaakɛ lɛ ji adesai fɛɛ anyɛ. Kɛkɛ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛ kooloo he wolo fee atadei eha Adam kɛ eŋa lɛ, ni ekɛwo amɛ. Ashwie Adam kɛ Hawa kɛjɛ trom lɛ mli. Ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ, Naa, gbɔmɔ lɛ etsɔ tamɔ wɔteŋ mɔ kome, ni ele ekpakpa kɛ efɔŋ. Agbɛnɛ ekolɛ eeekpa enine mli, ni etse wala tso lɛ yibii lɛ eko, ni eye, koni ehiɛ aka kɛya naanɔ. Enɛ hewɔ lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ shwie lɛ kɛjɛ Eden trom lɛ mli koni eyahu shikpɔŋ nɔ mli ni ajie lɛ kɛjɛ lɛ. Ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ shwie Adam, ni ekɛ kerubim kɛ klante ni miifo ehe ni kpɛlɛɔ tamɔ la to Eden trom lɛ hiɛ yɛ bokagbɛ, koni ebu gbɛ ni yaa wala tso lɛ he lɛ he. Yitso ni ji 4. Kain kɛ Habel. Adam kɛ eŋa Hawa na bɔlɛ. Hawa na musu, ni efɔ Kain, ni ekɛɛ akɛ, Mina binuu yɛ Yehowa yelikɛbuamɔ naa. Kain sɛɛ lɛ, efɔ enyɛmi Habel. Habel tsɔ tookwɛlɔ, ni Kain tsɔ okwaafonyo. Yɛ mli aahu lɛ, Kain kɛ eŋmɔshi nii lɛ eko yashã afɔle ehã Yehowa. Habel hu kɛ etoi lɛ akromɔbii ni ewo fɔ ba ekɛbashã afɔle. Yehowa hiɛ sɔ Habel kɛ efɔle lɛ. Shi ehiɛ esɔɔɔ Kain kɛ efɔle lɛ. No hewɔ lɛ, Kain mli wo la naakpa, ni etu ehiɛ. Yehowa bi Kain akɛ, Mɛɛba omli ewo la, ni mɛɛba otu ohiɛ nɛkɛ? Aso kɛji ofee ekpakpa lɛ, ohiɛ baŋ nyam? Kɛji ofeee ekpakpa lɛ, esha bu oshinaa lɛ shi, ni bo osɛɛgbɛ etaoɔ lɛ, shi bo lɛ ye enɔ kunim. Kɛkɛ ni Kain kɛɛ enyɛmi Habel akɛ, Ha ni wɔya ŋa lɛ nɔ wɔba. Beni amɛyɔɔ ŋa lɛ nɔ lɛ, Kain te shi wo enyɛmi Habel ni egbe lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa bi Kain akɛ, Nɛgbɛ onyɛmi Habel yɔɔ? Kain to he akɛ, Mileee, ani minyɛmi lɛ enɔkwɛlɔ ji mi lo? Ni Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Mɛni ofee nɛɛ? Onyɛmi lɛ lá miibolɔ kɛmiijɛ shikpɔŋ su mli etsɛ mi. Agbɛnɛ alomɔ yɛ shikpɔŋ ni gbɛ edaaŋ ekɛ mi onyɛmi lɛ lá lɛ yɛ odɛŋ lɛ nɔ. Kɛji ohu shikpɔŋ lɛ, ebaŋ nii ehaŋ o yɛ ehewalɛ naa dɔŋŋ. Kobɔlɔ kɛ shikpalɔ ootsɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Kain kɛɛ Yehowa akɛ, Mitɔmɔ lɛ he nyɔmɔwoo lɛ da fe bɔ ni manyɛ matere. Naa, oshwie mi ŋmɛnɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mateee mihe yɛ ohiɛ. Mitsɔ kobɔlɔ kɛ shikpalɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaana mi lɛ, eeegbe mi. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Kain akɛ, Dabida, kɛji mɔ ko gbe Kain lɛ, aaatɔ Kain he owele shii kpawo. No hewɔ lɛ, Yehowa to okadi yɛ Kain he, koni kɛji mɔ ko na lɛ lɛ, ekagbe lɛ. Kɛkɛ ni Kain je Yehowa hiɛ etee, ni eyahi shi yɛ Nod shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Eden bokagbɛ. Kain shwiei. Kain kɛ eŋa lɛ na bɔlɛ, ni ena musu, ni efɔ Henok. Kain to maŋ, ni ekɛ ebi Henok gbɛi wo maŋ lɛ. Henok fɔ Irad, ni Irad fɔ Mehuyael, ni Mehuyael fɔ Metushael, ni Metushael fɔ Lamek. Lamek ŋɔ yei enyɔ, mɔ kome gbɛi ji Ada, ni mɔ kome hu gbɛi ji Zila. Ada fɔ Yabal, lɛ ji mɛi ni hiɔ bui amli, ni amɛlɛɔ kooloi lɛ atsɛ. Yabal nyɛmi lɛ gbɛi ji Yubal, saŋkutswalɔi kɛ blɛkpalɔi fɛɛ atsɛ ji lɛ. Zila hu fɔ Tubal-Kain, ni ji ayawa nibii kɛ dade nibii fɛɛ sɔɔlɔ lɛ. Ni Tubal-Kain nyɛmi yoo gbɛi ji Naama. Lamek kɛɛ eŋamɛi lɛ akɛ, Ada kɛ Zila, nyɛboa migbee toi. Migbe oblanyo ko, ejaakɛ epila mi. Kɛji aatɔ Kain he owele shii kpawo lɛ, anɔkwa Lamek lɛ aatɔ ehe owele shii 77. Set kɛ Enosh. Adam kɛ eŋa Hawa na bɔlɛ ekoŋŋ, ni Hawa fɔ binuu, ni Hawa wo lɛ Set, ejaakɛ ekɛɛ, Nyɔŋmɔ kɛ bi kroko eto mi Habel ni Kain gbe lɛ lɛ najiaŋ. Set hu fɔ binuu, ni ewo lɛ gbɛi akɛ Enosh. Nakai be lɛ mli gbɔmɛi bɔi Yehowa gbɛi tsɛmɔ kɛ lɛ jamɔ. Yitso ni ji 5. Adam shwiei lɛ. Adam shwiei lɛ ahe sane nɛ. Gbi ni Nyɔŋmɔ bɔ Adam lɛ, Nyɔŋmɔ su nɔ ebɔ lɛ yɛ. Ebɔ nuu ni ebɔ yoo, ni ejɔɔ amɛ, ni ewo amɛ gbɛi akɛ gbɔmɔ adesa gbi nɔ ni ebɔ amɛ lɛ. Adam eye afii 130 momo dani efɔ binuu tamɔ lɛ pɛpɛɛpɛ, ni ewo lɛ gbɛi akɛ Set. Beni afɔ Set sɛɛ lɛ, Adam hi shi afii 800, ni efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. No hewɔ lɛ afii abɔ fɛɛ ni Adam ye dani egbo ji afii 930. Set eye afii 105 ni efɔ Enosh. Beni efɔ Enosh sɛɛ lɛ, ehi shi afii 807, ni efɔ bihii kɛ biyei. Hewɔ lɛ, be ni Set gbo lɛ, afii ni eye lɛ fɛɛ feɔ afii 912. Enosh ye afii 90 ni efɔ Kenan. Beni efɔ Kenan sɛɛ lɛ, ehi shi afii 815, ni efɔ bihii kɛ biyei. No hewɔ lɛ, be ni Enosh gbo lɛ, afii abɔ fɛɛ ni eye ji afii 905. Kenan eye afii 70 dani efɔ Mahalalel. Mahalalel fɔmɔ sɛɛ lɛ, ehi shi afii 840. Efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. Hewɔ lɛ, be ni Kenan gbo lɛ, afii ni eye lɛ fɛɛ feɔ afii 910. Mahalalel eye afii 65 dani efɔ Yared. Ni beni efɔ Yared sɛɛ lɛ, ehi shi afii 830. Efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. No hewɔ lɛ afii fɛɛ ni Mahalalel ye lɛ fɛɛ feɔ 895. Yared ye afii 162 dani efɔ Henok. Ni beni afɔ Henok sɛɛ lɛ, ehi shi afii 800, ni efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. No hewɔ lɛ, beni Yared gbo lɛ, afii abɔ ni eye lɛ fɛɛ feɔ afii 962. Henok ye afii 65 dani efɔ Metusela. Ni beni efɔ Metusela sɛɛ lɛ, eja Nyɔŋmɔ afii 300, ni efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. No hewɔ lɛ, afii ni Henok ye lɛ fɛɛ feɔ afii 365. Henok mɔ Nyɔŋmɔ jamɔ mli waa, no hewɔ lɛ Nyɔŋmɔ ŋɔ lɛ kɛtee, ni no sɛɛ lɛ anaaa lɛ dɔŋŋ. Metusela ye afii 187 dani efɔ Lamek. Beni afɔ Lamek sɛɛ lɛ, ehi shi afii 782. Efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. No hewɔ lɛ, beni Metusela gbo lɛ, afii ni eye lɛ fɛɛ feɔ afii 969. Lamek ye afii 182 dani efɔ binuu. Ewo lɛ Noa, ni ekɛɛ akɛ, Mɔ nɛɛ baashɛje wɔmii yɛ wɔninenaa nitsumɔ kɛ tɔlɛ ni etɔ wɔ yɛ loomɔ ni Nuŋtsɔ lɛ lomɔ shikpɔŋ lɛ hewɔ. Beni Lamek fɔ Noa sɛɛ lɛ, ehi shi afii 595, ni efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. Ni no hewɔ lɛ, beni Lamek gbo lɛ, afii fɛɛ ni eye lɛ fee 777. Beni Noa eye afii 500 lɛ, efɔ Shem kɛ Ham kɛ Yafet. Yitso ni ji 6. Gbɔmɔ fee efɔŋ. Beni gbɔmɛi bɔi fɛomɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni afɔfɔɔ biyei ahaa amɛ lɛ, Nyɔŋmɔ gbɔmɛi lɛ yana akɛ gbɔmɛi abiyei lɛ ahe yɛ fɛo, ni amɛŋɔŋɔɔ amɛteŋ yei fɛɛ ni amɛsumɔɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, Mimumɔ lɛ nyɛŋ ahi gbɔmɔ mli kɛya naanɔ. Ejaakɛ heloo ji gbɔmɔ, ni ebaagbo, ni afii abɔ ni ebaaye ji afii 120. Nakai be lɛ amli kɛ no sɛɛ fɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ bii lɛ kɛ gbɔmɛi abiyei lɛ fɔfɔɔ asaa bui yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Bii lɛ tsɔmɔ gbɔmɛi kakalɔi ni agbɛi hehee kɛjɛ blema bei lɛ amli tɔɔ. Beni Yehowa na akɛ gbɔmɛi nɔ fɔŋ feemɔ lɛ ekwɔ tso yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nibii ni amɛsusuɔ yɛ amɛyiŋ daa nɛɛ lɛ efɔŋ sɔŋŋ ni lɛ, edɔ lɛ naakpa akɛ ebɔ gbɔmɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni Yehowa shwa ehe. No hewɔ lɛ Yehowa kɛɛ akɛ, Makpata gbɔmɔ ni mibɔ lɛ lɛ hiɛ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛjɛ gbɔmɔ nɔ aahu kɛyashi kooloo kɛ nii ni wamɔɔ kɛ loofɔji anɔ, ejaakɛ shi edɔ mi akɛ mibɔ amɛ. Shi Yehowa na Noa he miishɛɛ. Noa. Mɛnɛmɛi ji Noa shwiei lɛ. Noa ji jalɔ ni eye emuu yɛ eyinɔbii lɛ ateŋ, ni efeɔ Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii. Noa fɔ bihii etɛ, Shem kɛ Ham kɛ Yafet. Shikpɔŋ lɛ nɔ gbɔmɛi efite yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ eyi kɛ awuyeli. Nyɔŋmɔ na akɛ shikpɔŋ lɛ nɔ efite, ejaakɛ gbɔmɛi fɛɛ efite amɛjeŋba yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ kɛɛ Noa akɛ, Mito miyiŋ akɛ makpata heloo fɛɛ hiɛ, ejaakɛ amɛha shikpɔŋ lɛ nɔ eyi obɔtɔ kɛ awuyeli. Naa, mibaakpata amɛ kɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ hiɛ. Ŋɔɔ timba ni okɛkpɛ adeka oha ohe. Feemɔ tsui yɛ mli ni okɛ ama akpa emli kɛ ehe wɔŋ fɛɛ kɛtsimɔ ehe fɔji lɛ. Bɔ ni ofee lɛ oha nɛ. Adeka lɛ kɛlɛ ninetalɔi 300, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 50, ni ekwɔlɛ ji ninetalɔi 30. Hɛhɛɛmɔ adeka lɛ ni oha ekpa nu ninetalɔi 1 yɛ ekoji anɔ. Haa adeka lɛ yiteŋ. Feemɔ shinaa yɛ adeka lɛ he. Feemɔ adeka lɛ sɔɔdoi etɛ, shishinɔ, kɛ nɔ ni ji enyɔ, kɛ nɔ ni ji etɛ. Ejaakɛ naa, maha nu afua aha shikpɔŋ lɛ nɔ, koni akɛkpata nɔ fɛɛ nɔ ni wala mumɔ yɔɔ mli lɛ hiɛ yɛ ŋwɛi shishi nɛɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hiɛ aaakpata. Shi bo lɛ, mikɛ bo aaakpaŋ kpaŋmɔ, ni ooobote adeka lɛ mli, bo kɛ obihii lɛ kɛ oŋa kɛ obihii lɛ aŋamɛi lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ ka yɛ heloo mli lɛ, ŋɔɔ srɔtoi lɛ ateŋ eko fɛɛ eko enyɔnyɔɔnyɔ, nuu kɛ yoo, ni okɛya adeka lɛ mli koni ahere amɛyiwala afata ohe. Ŋɔɔ loofɔji yɛ amɛhe nɔ, kɛ kooloi yɛ amɛhe nɔ, kɛ nii ni wamɔɔ yɛ amɛhe nɔ, srɔtoi fɛɛ lɛ enyɔnyɔɔnyɔ, kɛba oŋɔɔ yɛ adeka lɛ mli koni ahere amɛyiwala. Ŋɔɔ niyenii fɛɛ niyenii ni ayeɔ lɛ eko oto yɛ adeka lɛ mli. Obua naa oto oha bo diɛŋtsɛ ohe kɛ amɛ. Noa fee nakai, bɔ ni Nyɔŋmɔ fã lɛ lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ efee. Yitso ni ji 7. Nu afua lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Noa akɛ, Bo kɛ owe lɛ fɛɛ nyɛbotea adeka lɛ mli, ejaakɛ bo ji mɔ ni mina akɛ jalɔ yɛ mihiɛ yɛ yinɔ nɛɛ mli. Ŋɔɔ kooloi ni he tse lɛ fɛɛ ateŋ kpawo kpawo, nuu kɛ yoo, kɛ kooloi ni he tseee lɛ enyɔnyɔ, nuu kɛ yoo, kɛ loofɔji hu kpawo kpawo, nuu kɛ yoo, ofata ohe, koni akɛhere amɛshwiei fɛɛ yiwala yɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ. Shi eshwɛ gbii 7 ni maha nu aba, abanɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ gbii 40. Ni makpata nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ ka ni mibɔ lɛ hiɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Noa fee bɔ ni Nyɔŋmɔ fã lɛ lɛ fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Noa eye afii 600 beni nu afua lɛ ba shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Noa kɛ eŋa, kɛ ebihii, kɛ ebihii lɛ aŋamɛi lɛ bote adeka lɛ mli yɛ nu afua lɛ hewɔ. Kooloi ni he tse, kɛ kooloi ni he tseee, kɛ loofɔji, kɛ nii ni wamɔɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, enyɔnyɔ, nuu kɛ yoo, kɛ Noa tee adeka lɛ mli tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ fã lɛ lɛ. Gbii kpawo sɛɛ lɛ, nu afua lɛ ba shikpɔŋ lɛ nɔ. Noa wala be mli afi ni ji 600 lɛ mli, yɛ nyɔɔŋ ni ji enyɔ lɛ nɔ, gbi ni ji 17 lɛ nɔ, ni bu wulu kwɔŋkwɔŋ lɛ hiŋmɛii fɛɛ flɛ, ni agbele ŋwɛi samfɛji lɛ, ni nu tue, ni enɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ gbii 40. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ Noa kɛ ebii lɛ, Shem kɛ Ham kɛ Yafet, kɛ Noa ŋa lɛ kɛ ebihii etɛ lɛ aŋamɛi etɛ lɛ bote adeka lɛ mli. Amɛkɛ ŋaŋ kooloi fɛɛ yɛ amɛhe nɔ, kɛ shia kooloi fɛɛ yɛ amɛhe nɔ, kɛ waamɔ nii fɛɛ ni wamɔɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ amɛhe nɔ, kɛ loofɔji fɛɛ yɛ amɛhe nɔ. Fijiatsɛmɛi fɛɛ kɛ filikilɔi fɛɛ bote adeka lɛ mli. Bɔɔ nii fɛɛ ni wala yɔɔ amɛmli lɛ ateŋ enyɔnyɔ kɛ Noa tee adeka lɛ mli. Heloo fɛɛ heloo ni hiɛ ka, nuu kɛ yoo, tee adeka lɛ mli, taakɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ efã lɛ lɛ. Ni Yehowa ŋa Noa yi. Nu afua lɛ damɔ shikpɔŋ lɛ nɔ gbii 40. Nu lɛ fa, ni ewo adeka lɛ nɔ, ni adeka lɛ shi shikpɔŋ. Nu lɛ he shi, ni efa babaoo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni adeka lɛ tɛo nu lɛ hiɛ. Nu lɛ he shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ aahu po, ni eha shikpɔŋ lɛ nɔ gɔji ni kwɔlɔ fɛɛ nɔ. Nu lɛ kwɔ kɛtee ŋwɛi, ni esu gɔji lɛ aninetalɔi 15. Bɔɔ nii fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, loofɔji, kɛ shia kooloi, kɛ ŋa nɔ kooloi, kɛ waamɔ nii, kɛ gbɔmɛi fɛɛ plenee. Bɔɔ nii fɛɛ ni muɔ ni yɔɔ shikpɔŋ gbiŋ lɛ nɔ lɛ gboi. Akpata nibii fɛɛ ni hiɛ ka ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hiɛ, kɛjɛ gbɔmɔ nɔ kɛyashi kooloo, kɛ waamɔ nii kɛ loofɔji anɔ, akpata amɛhiɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni eshwɛ Noa kɛ mɛi ni kɛ lɛ yɔɔ adeka lɛ mli lɛ pɛ. Nu lɛ damɔ shikpɔŋ lɛ nɔ gbii 150. Yitso ni ji 8. Nu afua lɛ mli. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kai Noa kɛ ŋaŋ kooloi lɛ kɛ shia kooloi lɛ fɛɛ ni kɛ lɛ yɔɔ adeka lɛ mli lɛ. Ni Nyɔŋmɔ ha kɔɔyɔɔ ko batswa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nu lɛ bɔi kpɔŋmɔ. Aŋamɔ nu ni tue kɛjɛ shikpɔŋ lɛ kɛ ŋwɛi samfɛji lɛ anaa, ni nu ni tue kɛjɛɔ ŋwɛi lɛ kpa. Nu lɛ hiɛ kpɔŋmɔ fiofio yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni gbii 150 lɛ sɛɛ lɛ, nu lɛ nɔ gbɔ. Nyɔɔŋ ni ji kpawo lɛ kɛ gbi ni ji 17 lɛ nɔ lɛ, adeka lɛ yama shi yɛ Ararat gɔji lɛ anɔ. Nu lɛ hiɛ kpɔŋmɔ aahu kɛyashi nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ. Nakai nyɔɔŋ lɛ nɔ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, ana gɔji lɛ ayiteaŋ. Gbii 40 sɛɛ lɛ, Noa gbele adeka ni efee lɛ samflɛ lɛ, ni etsu kwãakwãalabite ko. Kwãakwãalabite lɛ hiɛ yaa kɛ baa kɛyashi beyinɔ ni nu lɛ mi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Noa tsu okpo ko koni ekɛna kɛji nu lɛ emi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lo. Shi beni okpo lɛ tee lɛ, enaaa he ko esɔ, ejaakɛ nu lɛ ha shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ lolo. Hewɔ lɛ eku esɛɛ kɛba Noa ŋɔɔ yɛ adeka lɛ mli. Noa mɛ gbii kpawo kroko, ni esaa etsu okpo ekoŋŋ. Okpo lɛ ku esɛɛ kɛba eŋɔɔ gbɛkɛ naashi, ni naa, mutso baa fɔ kɔ̃ enaa. Enɛ ha Noa na le akɛ nu lɛ emi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Esaa emɛ gbii kpawo kroko hu, ni etsu okpo lɛ ekoŋŋ, shi okpo lɛ ekuuu esɛɛ ebaaa eŋɔɔ dɔŋŋ. Eba mli akɛ Noa wala mli afi ni ji 601 lɛ nɔ, yɛ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ, klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, nu lɛ mi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni Noa jie nɔ ni ekɛha adeka lɛ nɔ lɛ, ekwɛ ni ena akɛ shikpɔŋ lɛ nɔ egbi. Nyɔɔŋ ni ji enyɔ lɛ nɔ, gbi ni ji 27 lɛ nɔ lɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ gbi kwraa. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛ Noa wie ni ekɛɛ: Jee adeka lɛ mli, bo kɛ oŋa, kɛ obii, kɛ obii aŋamɛi ni fata ohe lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ ka, ni ji heloo fɛɛ heloo ni kɛ bo yɔɔ lɛ, loofɔji, kɛ kooloi, kɛ nii fɛɛ ni wamɔɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, okɛ amɛ aje kpo koni amɛfɔ, ni amɛyi afa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Noa kɛ ebii lɛ kɛ eŋa kɛ ebii lɛ aŋamɛi ni fata ehe lɛ je kpo. Kooloi fɛɛ kɛ nii ni wamɔɔ fɛɛ kɛ loofɔji fɛɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni tsiɔ ehe yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ je kpo yɛ adeka lɛ mli yɛ amɛwekui anaa. Noa shã afɔle. Kɛkɛ ni Noa ma afɔleshaa latɛ eha Yehowa. Eŋɔ shia kooloi ni he tse lɛ fɛɛ mli eko, kɛ loofɔji ni he tse lɛ fɛɛ mli eko, ni ekɛshã shaa afɔle yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Beni Yehowa here afɔle lɛ ŋma jurɔ lɛ, ekɛɛ ehe akɛ: Milomɔŋ shikpɔŋ lɛ yɛ gbɔmɔ hewɔ dɔŋŋ. Ejaakɛ nii ni gbɔmɔ jwɛŋɔ yɛ eyiŋ lɛ efɔŋ ni kɛjɛ egbekɛbiiashi. Ni asaŋ mikpataŋ nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ ka hiɛ dɔŋŋ tamɔ bɔ ni mifee nɛɛ. Gbii abɔ fɛɛ ni shikpɔŋ lɛ yɔɔ lɛ, nidumɔ kɛ nikpamɔ, latsaa be kɛ fɛi be, agbiɛnaa kɛ ahorabata, shwane kɛ nyɔɔŋ sɛɛ efoŋ. Yitso ni ji 9. Nyɔŋmɔ kɛ Noa kpaŋ. Nyɔŋmɔ jɔɔ Noa kɛ ebii lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Nyɛfɔa ni nyɛyi afaa. Nyɛyia shikpɔŋ lɛ nɔ obɔ tɔ. Shikpɔŋ lɛ nɔ kooloi fɛɛ kɛ loofɔji kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wamɔɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛ ŋshɔŋ loi fɛɛ ashe nyɛ gbeyei, ni nyɛhe ŋmiŋmi amɔ amɛ. Nyɛdɛŋ atu amɛ awo. Nɔ fɛɛ nɔ ni tsiɔ ehe ni ehiɛ ka lɛ, atsɔ niyenii. Ni tamɔ bɔ ni mikɛ shwee ŋmɔŋ eha nyɛ lɛ, nakai nɔŋŋ mikɛ nɔ fɛɛ nɔ eha nyɛ. Shi loo ni lá ni ji ewala yɔɔ mli lɛ, nyɛkayea. Shi anɔkwa mabi nyɛ lá ni ji nyɛwala lɛ shi, mabi shi yɛ kooloo fɛɛ kooloo ni kpataa lá hiɛ lɛ dɛŋ. Ni mabi gbɔmɔ lá shi yɛ gbɔmɔ dɛŋ, ejaakɛ enyɛmi ji lɛ. Mɔ ni shwieɔ gbɔmɔ lá shi lɛ, gbɔmɔ nɔŋŋ aaashwie lɛ hu elá shi kɛ̃, ejaakɛ Nyɔŋmɔ su nɔ Nyɔŋmɔ bɔ gbɔmɔ yɛ. Ni nyɛ lɛ, nyɛfɔa ni nyɛyi afaa. Nyɛwoa shwiei babaoo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛyi afaa yɛ nɔ. Asaŋ, Nyɔŋmɔ kɛɛ Noa kɛ ebii ni fata ehe lɛ akɛ: Naa, mikɛ kpaŋmɔ miima shi maha nyɛ kɛ nyɛshwiei ni aaaba yɛ nyɛsɛɛ lɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ ka ni kɛ nyɛ yɔɔ, ni ji loofɔji kɛ shia kooloi kɛ kooloi fɛɛ ni fata nyɛhe yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni ja adeka lɛ mli lɛ. Maha mikpaŋmɔ ni mikɛ nyɛ ekpaŋ nɛɛ ama shi, ni nu afua lɛ ebapleneŋ nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ ka dɔŋŋ. Ni asaŋ nu afua ko ebakpataŋ shikpɔŋ lɛ hiɛ gbi ko gbi ko dɔŋŋ. Ni Nyɔŋmɔ kɛɛ, Enɛ ji kpaŋmɔ lɛ ni mikɛ nyɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ ka ni kɛ nyɛ yɔɔ lɛ ekpaŋ kɛyaa yinɔi ni baaba lɛ fɛɛ lɛ he okadi. Mikɛ mikwaabu etɛ to atatui lɛ amli, ni efee kpaŋmɔ ni yɔɔ mi kɛ je lɛ teŋ he okadi. Kɛji miha atatui wo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ana kwaabu etɛ lɛ yɛ atatui lɛ amli lɛ, makai kpaŋmɔ lɛ ni mikɛ nyɛ kɛ nibii srɔtoi srɔtoi fɛɛ ni hiɛ ka lɛ ekpaŋ lɛ, ni nu tsɔŋ afua ni eekpata nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ ka hiɛ dɔŋŋ. Kɛji kwaabu etɛ lɛ fo yɛ atatui lɛ amli lɛ, mana ni makai minaanɔ kpaŋmɔ lɛ, ni ka mi kɛ nibii srɔtoi fɛɛ ni hiɛ ka ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ teŋ lɛ. Nyɔŋmɔ kɛɛ Noa akɛ, Enɛ ji kpaŋmɔ ni mi kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ ka ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ekpaŋ lɛ he okadi. Noa kɛ ebihii lɛ. Noa bii lɛ ni jɛ adeka lɛ mli lɛ ji Shem kɛ Ham kɛ Yafet. Ham ji Kanaan tsɛ. Mɛi etɛ nɛɛ ji Noa bihii lɛ. Amɛmli gbɔmɛi fɛɛ jɛ gbɛshwa shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Noa nitsumɔ ji humɔ. Lɛ ji mɔ klɛŋklɛŋ ni fee wein trom. Enu wein ni etɔ, ni ekã ebuu lɛ mli kɛ ehe yayai. Ham, Kanaan tsɛ lɛ, yana etsɛ yayai, ni eyakɛɛ enyɛmimɛi enyɔ lɛ yɛ agbo lɛ naa. Kɛkɛ ni Shem kɛ Yafet kɔ mama, ni amɛkɛfɔ amɛyei enyɔ lɛ fɛɛ amɛkɔɔji anɔ. Ni amɛnyiɛ sɛɛsɛɛ, ni amɛtee amɛkɛyaha amɛtsɛ yayai. Amɛtsɔmɔ amɛhiɛ amɛha sɛɛgbɛ, ni amɛnaaa amɛtsɛ yayai. Shi beni daa lɛ tsɛrɛ yɛ Noa hiɛ, ni ena ele nɔ ni ebi gbekɛ lɛ efee lɛ, ekɛɛ akɛ, Alomɔ Kanaan, nyɔji amli nyɔŋ eeetsɔ eha enyɛmimɛi lɛ. Asaŋ ekɛɛ, Yijiemɔ aha Yehowa, Shem Nyɔŋmɔ lɛ, ni Kanaan aaatsɔ Shem nyɔŋ. Nyɔŋmɔ aha Yafet shwiei ashwere, ehi Shem bui lɛ amli, ni Kanaan atsɔ Yafet nyɔŋ. Nuu afua lɛ sɛɛ lɛ, Noa hi shi afii 350. Afii ni Noa ye dani egbo lɛ fɛɛ feɔ afii 950. Yitso ni ji 10. Noa bihii lɛ ashwiei. Noa bihii ni ji Shem kɛ Ham kɛ Yafet ashwiei nɛ. Amɛfɔ bihii yɛ nu afua lɛ sɛɛ. Yafet bii ji Gomer kɛ Magog kɛ Madai kɛ Yavan kɛ Tubal kɛ Meshek kɛ Tiras. Gomer bii ji Ashkenaz kɛ Rifat kɛ Togarma. Yavan shwiei ji Elisha kɛ Spainbii kɛ Kidrobii kɛ Rodebii. Mɛnɛɛmɛi amli mɛi jɛ amɛgbɛ amɛshwa ŋshɔnaa shikpɔji kɛ ŋshɔkpɔi lɛ anɔ. Yafet shwiei nɛɛ hi amɛshikpɔji anɔ yɛ amɛwekui amli, yɛ amɛmaji amli, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ emaŋ wiemɔ. Ham shwiei ji Kushbii kɛ Egyptbii kɛ Libiabii kɛ Kanaanbii. Kush shwiei ji Sebabii kɛ Havilabii kɛ Sabtabii kɛ Raamabii kɛ Sabtekabii. Raama shwiei ji Shebabii kɛ Dedanbii. Kush fɔ bi ko ni atsɛɔ lɛ Nimrod, ni ji mɔ klɛŋklɛŋ ni tsɔ kakalɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Eji gbɔbilɔ kpanaa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. No hewɔ lɛ, afɔɔ kɛɛmɔ akɛ, etamɔ Nimrod, gbɔbilɔ kpanaa yɛ Yehowa hiɛ. Eje emaŋtsɛyeli shishi yɛ Babilon kɛ Erek kɛ Akad. Maji nɛɛ fɛɛ lɛ, Babilon shikpɔŋ lɛ nɔ amɛyɔɔ. Ejɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ kɛtee Asiria, ni eyato Nineve maŋ lɛ kɛ Rehoboth Ir kɛ Kala kɛ Resen ni yɔɔ Nineve kɛ Kala maŋ wulu lɛ teŋ lɛ. Egypt shwiei ji Ludiabii kɛ Anambii kɛ Lehabbii kɛ Naftuhbii kɛ Patrusbii kɛ Kashlubii kɛ Kaftorbii, mɛi amli ni Filistibii lɛ jɛ lɛ. Kanaan fɔ Sidon, ekromɔbi lɛ, kɛ Het. Lɛ nɔŋŋ eshwiei ji Yebusbii kɛ Amorbii kɛ Girgashbii kɛ Hevbii kɛ Arkbii, kɛ Sinbii, kɛ Arvadbii, kɛ Zemarbii, kɛ Hamatbii. Fee sɛɛ lɛ, Kanaanbii akutsei lɛ gbɛ shwã. Aahu kɛyashi amɛhusu lɛ shɛ Sidon, tsɔ Gerar kɛyashi Gaza, kɛjɛ jɛi kɛtsɔ Sodom kɛ Gomora kɛ Adma kɛ Zeboim kɛyashi Lasha. Mɛnɛɛmɛi ji Ham shwiei lɛ. Amɛhi shi yɛ amɛwekuiaŋ kɛ amɛmajiaŋ kɛ amɛshikpɔji lɛ anɔ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ emaŋ wiemɔ. Shem ni ji Yafet nyɛmi nukpa lɛ hu yɛ bii. Hebribii fɛɛ lɛ, Shem shwiei ni. Shem fɔ Elam kɛ Ashur kɛ Arpakshad kɛ Lud kɛ Aram. Aram bii ji Uz kɛ Hul kɛ Geter kɛ Meshek. Arpakshad fɔ Shela, ni Shela fɔ Eber. Eber fɔ bii enyɔ. Mɔ kome gbɛi ji Peleg, ejaakɛ ebe lɛ mli agbala shikpɔŋ lɛ mli. Ni enyɛmi lɛ gbɛi ji Yoktan. Yoktan fɔ Almodad kɛ Shelef kɛ Hazarmawet kɛ Yera kɛ Hadoram kɛ Uzal kɛ Dikla kɛ Obal kɛ Abimael kɛ Sheba kɛ Ofir kɛ Havila kɛ Yobab. Mɛnɛɛmɛi fɛɛ lɛ Yoktan shwiei ni. Amɛshikpɔŋ lɛ jɛ Mesha kɛtee Sefar bokã gɔŋ lɛ he. Mɛnɛɛmɛi ji Shem shwiei lɛ. Amɛhi shi yɛ amɛwekuiaŋ kɛ amɛmajiaŋ yɛ amɛshikpɔji anɔ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ emaŋ wiemɔ. Mɛnɛɛmɛi ji Noa shwiei lɛ yɛ amɛkukpãi anaa. Amɛhi amɛmajiaŋ yɛ amɛshikpɔji anɔ. Amɛmli jeŋmaji lɛ jɛ gbɛshwã jeŋ fɛɛ yɛ Noa fua lɛ sɛɛ. Yitso ni ji 11. Babilon mɔɔ lɛ. Tsutsu lɛ, jeŋ gbɔmɛi fɛɛ wieɔ wiemɔ kome. Ni eba mli akɛ be ni amɛfã gbɛ kɛjɛ bokãgbɛ lɛ, amɛyana ŋa kplenee ko yɛ Babilon shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛhi jɛi. Amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Nyɛhaa wɔfoa ntayaa ni wɔshãa ni egbi keketee. Ni amɛna ntayaa ni wa yɛ tɛ najiaŋ, ni asaŋ amɛkɛ su tswaa tswa gbogbo lɛ. Amɛkɛɛ akɛ, Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔtoa maŋ wɔhaa wɔhe, ni emli mɔɔ yiteŋ ayashi ŋwɛi, ni wɔkɛhe gbɛi koni wɔkagbɛ wɔshwã shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kpeleke shi kɛba, ni ebakwɛ maŋ kɛ mɔɔ ni gbɔmɛi adesai ema lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Kwɛ, gbɔmɛi kome ni, ni amɛ fɛɛ amɛwieɔ wiemɔ kome. Ni nɔ ni amɛaafee wɔsɛɛ ko lɛ, eshishijee kɛkɛ po nɛ. Etsɛŋ kwraa ni amɛaafee nɔ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛsumɔɔ. Nyɛhaa wɔkpelekea shi ni wɔyatsakea amɛwiemɔ lɛ, ni wɔfee lɛ wiemɔi srɔtoi srɔtoi, koni mɔ ko akanu enaanyo wiemɔ dɔŋŋ. Kɛkɛ ni Yehowa gbɛ amɛ eshwã kɛjɛ jɛi kɛtee shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ, ni amɛfɔ̃ maŋ lɛ too. No hewɔ lɛ, atsɛɔ jɛi akɛ Babilon, ejaakɛ jɛi Yehowa tsake shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ awiemɔ yɛ, ni jɛi Yehowa je egbɛ amɛ eshwã shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ. Shem shwiei lɛ. Shem shwiei nɛ. Shem eye afii 100 ni efɔ Arpakshad yɛ nu afua lɛ sɛɛ afii enyɔ. Beni Shem fɔ Arpakshad sɛɛ lɛ, eye afii 500 eshwie nɔ, ni efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. Beni Arpakshad ye afii 35 lɛ, efɔ Shela. Beni Arpakshad fɔ Shela sɛɛ lɛ, eye afii 403 eshwie nɔ. Efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. Shela eye afii 30 ni efɔ Eber. Beni Shela fɔ Eber sɛɛ lɛ, eye afii 403 eshwie nɔ. Efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. Eber eye afii 34 ni efɔ Peleg. Beni efɔ Peleg sɛɛ lɛ, eye afii 430 eshwie nɔ. Efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. Peleg eye afii 30 ni efɔ Reu. Beni efɔ Reu sɛɛ lɛ, eye afii 209 eshwie nɔ. Efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. Reu eye afii 32 ni efɔ Serug. Beni Reu fɔ Serug sɛɛ lɛ, eye afii 207 eshwie nɔ. Efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. Serug eye afii 30 ni efɔ Nahor. Beni Serug fɔ Nahor sɛɛ lɛ, eye afii 200 eshwie nɔ. Efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. Nahor eye afii 29 ni efɔ Tera. Beni Nahor fɔ Tera sɛɛ lɛ, eye afii 119 eshwie nɔ. Efɔ bihii kɛ biyei krokomɛi. Tera eye afii 60 ni efɔ Abram kɛ Nahor kɛ Haran. Tera shwiei nɛ. Tera shwiei nɛ. Tera fɔ Abram kɛ Nahor kɛ Haran, ni Haran fɔ Lot. Haran gbo yɛ etsɛ Tera hiɛ, yɛ shikpɔŋ nɔ he ni afɔ lɛ yɛ ni ji Ur yɛ Babilon lɛ. Abram kɛ Nahor ŋɔ yei. Abram ŋa lɛ gbɛi ji Sarai. Ni Nahor ŋa lɛ gbɛi ji Milka, ni ji Iska tsɛ Haran biyoo lɛ. Shi Sarai fee kene, ni no hewɔ lɛ ebɛ bi. Tera ŋɔ ebi Abram kɛ Haran bi Lot ni ji enabi lɛ kɛ eshaayoo Sarai ni ji ebi Abram ŋa lɛ, ni ekɛ amɛ je Ur yɛ Babilon koni amɛya Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi beni amɛbashɛ Haran lɛ, amɛhi jɛi. Tera ye afii 205 ni egbo yɛ Haran. Yitso ni ji 12. Yehowa tsɛ Abram. Yehowa kɛɛ Abram akɛ: Jee oshikpɔŋ nɛɛ nɔ kɛ ojakumɛi ateŋ kɛ otsɛ we lɛ kɛya shikpɔŋ ko ni matsɔɔ o lɛ nɔ. Maha otsɔ maŋ kpeteŋkple, ni majɔɔ o, ni maha ogbɛi ahehe, ni otsɔ jɔɔmɔ. Majɔɔ mɛi ni jɔɔ o, ni mɔ ni lomɔɔ o lɛ, malomɔ lɛ. Kɛtsɔ onɔ lɛ aaajɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ wekui fɛɛ. Kɛkɛ ni Abram yiŋ tamɔ bɔ ni Yehowa ekɛɛ lɛ lɛ, ni Lot kɛ lɛ tee. Abram eye afii 75 beni eyiŋ kɛjɛ Haran lɛ. Eŋɔ eŋa Sarai lɛ kɛ enyɛmi nuu bi Lot lɛ, kɛ amɛnibii fɛɛ ni amɛyiŋ kɛtee Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ. Beni amɛshɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, Abram tee ehiɛ tɛɛ kɛyashi eyashɛ Shekem. Etseŋ kɛtee tso krɔŋkrɔŋ ko ni yɔɔ More ŋa lɛ mli lɛ he. Nakai be mli lɛ, Kanaanbii lɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yehowa jie ehe kpo etsɔɔ Abram ni ekɛɛ: Oshwiei mikɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ baaha. No hewɔ lɛ, Abram ma afɔleshaa latɛ yɛ jɛi eha Yehowa, mɔ ni jie ehe kpo etsɔɔ lɛ lɛ. Abram fã yɛ jɛi kɛtee gɔŋ ko ni yɔɔ Betel bokagbɛ lɛ he, ni eshi ebuu yɛ jɛi. Betel yɛ anaigbɛ, ni Ai yɛ bokagbɛ. Jɛi hu ema afɔleshaa latɛ yɛ eha Yehowa, ni eja Yehowa yɛ jɛi. Abram tsa egbɛnyiɛmɔ lɛ nɔ kɛmiiyawo hegbɛ lolo. Abram kɛ Sarai yɛ Egypt. Shi hɔmɔ ko ba shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ Abram yiŋ kɛtee Egypt koni eyato gbɔ yɛ jɛi, ejaakɛ hɔmɔ lɛ naa wa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Be ni eshwɛ fioo ni ebaashɛ Egypt lɛ, ekɛɛ eŋa Sarai akɛ, Mile akɛ yoo ni he yɔɔ fɛo ji o, ni kɛ ana o lɛ, ohe yɛ fɛo. Ni ebaaba mli akɛ, kɛ Egyptbii lɛ na o lɛ, amɛaakɛɛ akɛ, eŋa ni, kɛkɛ lɛ amɛaagbe mi, shi bo lɛ amɛaahere oyiwala. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ akɛ minyɛmi yoo ji o, koni ahi aha mi yɛ ohewɔ, ni miyi ana wala hu yɛ ohewɔ. Be ni Abram bashɛ Egypt lɛ, Egyptbii lɛ na yoo lɛ akɛ ehe yɛ fɛo naakpa. Farao lumɛi lɛ hu na lɛ, ni amɛyajie eyi amɛha Farao, ni abaŋɔ yoo lɛ kɛtee Farao we lɛ. Sarai hewɔ lɛ Farao hiɛ Abram jogbaŋŋ. Ni no hewɔ lɛ Abram na tooi kɛ tsinai kɛ teji hii kɛ webii kɛ weyei kɛ teji yei kɛ yomai. Shi Abram Sarai hewɔ lɛ, Yehowa ha Farao kɛ ewe lɛ na amanehulu ni naa wa. No hewɔ lɛ, Farao tsɛ Abram ni ebi lɛ akɛ, Mɛni ofee mi nɛɛ? Mɛɛba okɛɛɛ mi akɛ yoo lɛ oŋa ni lɛ? Mɛɛba okɛɛ akɛshi onyɛmi yoo ji lɛ, ni oha miŋɔ lɛ mifee miŋa lɛ? Agbɛnɛ naa oŋa, ŋɔɔ lɛ ni oya. Kɛkɛ ni Farao famɔ hii komɛi eto ehe akɛ amɛyajie lɛ kɛ eŋa lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eyɔɔ lɛ gbɛ. Yitso ni ji 13. Abram kɛ Lot gbala mli. Abram kɛ eŋa lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eyɔɔ lɛ je Egypt, ni Lot fata ehe. Amɛtee wuoyigbɛ. No mli lɛ Abram ena nii babaoo, shĩa kooloi kɛ jwiɛtɛi kɛ shika tsuru. Etsa egbɛfaa lɛ nɔ fiofio kɛjɛ wuoyigbɛ aahu kɛtee Betel. Eyashɛ he ko yɛ Betel kɛ Ai teŋ, he ni eshi ebuu lɛ yɛ ni ema afɔleshaa latɛ yɛ tsutsu ko lɛ. Biɛ Abram ja Yehowa yɛ. Lot ni kɛ Abram nyiɛ lɛ hu yɛ tooi kɛ tsinai kɛ bui, ni no hewɔ lɛ shikpɔŋ lɛ faaa haaa amɛ bɔ ni amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛaahi he kome, ejaakɛ amɛnibii fa. Kɛkɛ ni bei ba Abram kooloikwɛlɔi lɛ kɛ Lot kooloikwɛlɔi lɛ ateŋ. Nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, Kanaanbii lɛ kɛ Perizbii lɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Abram kɛɛ Lot akɛ, Kaaha bei miiba mi kɛ o teŋ, kɛ mikooloikwɛlɔi lɛ kɛ okooloikwɛlɔi lɛ ateŋ, ejaakɛ nyɛmimɛi ji wɔ. Shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ ka ohiɛ nɛɛ. Tsɛ ohe yɛ mihe. Kɛji okɔ abɛku gbɛ lɛ, no lɛ makɔ ninejurɔ gbɛ. Ni kɛji okɔ ninejurɔ gbɛ lɛ, no lɛ makɔ abɛku gbɛ. Kɛkɛ ni Lot wo ehiɛ nɔ, ni ekwɛ shikpɔŋ lɛ kɛkpe. Ni ena akɛ Yordan jɔɔ lɛ fɛɛ yɛ frɔŋfrɔŋ aahu kɛtee Zoar tɔɔ. Etamɔ Yehowa trom lɛ aloo Egypt shikpɔŋ lɛ. Nɛkɛ be mli lɛ Yehowa kpatako Sodom kɛ Gomora hiɛ. Kɛkɛ ni Lot kɔ Yordan jɔɔ lɛ fɛɛ, ni efã kɛtee bokagbɛ. Bɔ ni fee ni amɛyi enyɔ lɛ amɛgbala mli nɛ. Abram hi Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Lot hi maji ni yɔɔ Yordan jɔɔ lɛ mli lɛ amli. Lot shi ebuu lɛ shii abɔ kɛyashi be ni eyashɛ Sodom. Shi Sodombii lɛ yiwalɔi ji amɛ, ni amɛfeɔ esha amɛshiɔ Yehowa. Abram fã kɛtee Hebron. Be ni Lot kɛ Abram egbala mli sɛɛ lɛ, Yehowa kɛɛ Abram akɛ, Wo ohiɛ nɔ, ni ojɛ he ni oyɔɔ lɛ okwɛ kooyigbɛ kɛ wuoyigbɛ kɛ bokagbɛ kɛ anaigbɛ shikpɔŋ ni onaa nɛɛ. Bo kɛ oshwiei mikɛaaha kɛaatee naanɔ. Maha oshwiei afa tamɔ shikpɔŋ mlu, ni kɛji mɔ ko aaanyɛ shikpɔŋ mlu akane lɛ, belɛ aaanyɛ oshwiei lɛ hu akane. Tee shi, nyiɛmɔ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛtsɔ ekɛlɛ kɛ elɛɛmɔ nɔ, shi bo mikɛbaaha. Kɛkɛ ni Abram fã ebuu lɛ, ni eba ebahi Mamre, tsei krɔŋkrɔŋi lɛ ni yɔɔ Hebron lɛ amasɛi, ni ema afɔleshaa latɛ yɛ jɛi ekɛha Yehowa. Yitso ni ji 14. Abram here Lot yiwala. Babilon maŋtsɛ Amrafel kɛ Elasar maŋtsɛ Ariok kɛ Elam maŋtsɛ Kedorlaomer kɛ Goiim maŋtsɛ Tidal abe amli lɛ, maŋtsɛmɛi nɛɛ fã ta amɛshi Sodom maŋtsɛ Bera kɛ Gomora maŋtsɛ Birsha kɛ Adma maŋtsɛ Shinab kɛ Zeboiim maŋtsɛ Shemeber kɛ Bela ni ji Zoar maŋtsɛ lɛ. Maŋtsɛmɛi nɛɛ fɛɛ fee ta kome yɛ Sidon jɔɔ lɛ ni etsɔ ŋoo ŋshɔ agbɛnɛ lɛ mli. Maŋtsɛmɛi nɛɛ sɔmɔ Kedorlaomer afii 12. Shi afi ni ji 13 lɛ nɔ lɛ, amɛtse atua. Afi ni ji 14 lɛ nɔ lɛ, Kedorlaomer kɛ maŋtsɛmɛi ni fata ehe lɛ ba ni amɛbaye Refaimbii anɔ kunim yɛ Asterot-Karnaim. Amɛye Zuzbii anɔ yɛ Ham, ni amɛye Embii anɔ yɛ Kiriataim ŋa lɛ nɔ. Amɛye Horbii hu anɔ yɛ amɛgɔŋ idɔŋ lɛ nɔ, ni amɛnyiɛ amɛsɛɛ kɛyashi El-Paran ni ka shia kplanaa lɛ naa lɛ. Amɛku amɛsɛɛ ni amɛba En-Mishpat, no ji Kadesh, ni amɛye Amalekbii ashikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ kɛ Amorbii ni yɔɔ Hazazon-Tamar lɛ hu anɔ. Kɛkɛ ni Sodom maŋtsɛ kɛ Gomora maŋtsɛ kɛ Adma maŋtsɛ kɛ Zeboiim maŋtsɛ kɛ Bela ni atsɛɔ lɛ Zoar lɛ hu maŋtsɛ lɛ fã ni amɛbagba ta yɛ Sidim jɔɔ lɛ mli, ni amɛkɛ Elam maŋtsɛ Kedorlaomer kɛ Goiim maŋtsɛ Tidal kɛ Babilon maŋtsɛ Amrafel kɛ Elasar maŋtsɛ Ariok bawu. Maŋtsɛmɛi ejwɛ kɛ maŋtsɛmɛi enumɔ wu. Shi Sidim jɔɔ lɛ mli lɛ, ama tɛ bui sɔŋŋ yɔɔ jɛi. Awo Sodom kɛ Gomora maŋtsɛmɛi lɛ afoi, ni amɛnyɔnyɔɔ bui lɛ amli. Shi maŋtsɛmɛi ni eshwɛ lɛ jo foi kɛtee gɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, maŋtsɛmɛi ejwɛ lɛ ŋɔ Sodom kɛ Gomora nii fɛɛ kɛ niyenii fɛɛ ni amɛyiŋ amɛtee. Amɛŋɔ Abram nyɛmi bi Lot ni yɔɔ Sodom lɛ hu kɛ enibii kɛtee. Shi nuu ko ni jo foi kɛjɛ ta lɛ mli lɛ ba ni ebagba Abram, Hebrinyo lɛ ni ehe shi yɛ he ni Mamre, Amornyo lɛ wɔŋkoo lɛ yɔɔ lɛ. Shi Eshkol kɛ Aner nyɛmi ji Mamre, ni amɛkɛ Abram ekpaŋ. Beni Abram nu akɛ aŋɔ enyɛmi bi lɛ nom lɛ, ekɛ etsuji ohai etɛ kɛ nyɔŋma kɛ kpaanyɔ ni le ta he nii ni afɔ amɛ yɛ ewe lɛ fã ta, ni etiu maŋtsɛmɛi lɛ kɛtee Dan. Ekɛ etsuji lɛ gba ta wo amɛhe nyɔɔŋ, ni amɛnine tsɔ amɛnɔ, ni etiu amɛ kɛtee Hoba ni yɔɔ Damasko kooyigbɛ lɛ. Eŋɔ nibii lɛ fɛɛ kɛ enyɛmi bi Lot lɛ hu kɛ enibii lɛ kɛ yei lɛ hu kɛ maŋbii lɛ kɛku sɛɛ kɛba. Melkizedek jɔɔ Abram. Beni Abram eye Kedorlaomer kɛ maŋtsɛmɛi ni fata ehe lɛ anɔ kunim ni eku esɛɛ eba lɛ, Sodom maŋtsɛ lɛ tee eyakpee lɛ yɛ Shave jɔɔ ni atsɛɔ jɛi Maŋtsɛ Jɔɔ lɛ mli. Ni Salem maŋtsɛ Melkizedek kɛ aboloo kɛ wein ba. Ŋwɛi flooflo Nyɔŋmɔ lɛ osɔfo ji lɛ. Ejɔɔ Abram ni ekɛɛ: Ŋwɛi flooflo Nyɔŋmɔ, ŋwɛi kɛ shikpɔŋ bɔlɔ lɛ, ajɔɔ Abram, ni ajie ŋwɛi flooflo Nyɔŋmɔ lɛ ni ha oye ohenyɛlɔi lɛ anɔ kunim lɛ yi. Ni Abram ha Melkizedek nii lɛ fɛɛ mlijaa 10 mli ekome. Kɛkɛ lɛ Sodom maŋtsɛ lɛ kɛɛ Abram akɛ: Ŋɔɔ migbɔmɔi lɛ oha mi, Shi haa nibii lɛ ŋɔɔ oha ohe. Shi Abram kɛɛ Sodom maŋtsɛ lɛ akɛ, Mina ŋwɛi flooflo Nyɔŋmɔ, ni ji ŋwɛi kɛ shikpɔŋ bɔlɔ lɛ akɛ, kɛjɛ kpaa nɔ aahu kɛyashi tokota naa kpaa nɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni ji onɔ lɛ, kɛji mikɔ eko fɛɛ, koni okakɛɛ akɛ mi, mifee Abram niiatsɛ. Miŋɔɔɔ nɔ ko nɔ ko akɛ ja nɔ ni oblahii lɛ eye kɛkɛ, kɛ hii ni kɛ mi tee lɛ, Aner kɛ Eshkol kɛ Mamre, amɛ lɛ, hani amɛŋɔ amɛgbɛfaŋnɔ. Yitso ni ji 15. Nyɔŋmɔ kɛ Abram kpaŋ. Enɛ sɛɛ lɛ, Yehowa kɛ Abram wie yɛ ninaa mli akɛ, Kaashe gbeyei, Abram, mabu ohe, ni mabaa oyi. Shi Abram kɛɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, mɛni obaaha mi, mi ni minyiɛ ni mibɛ bi, ni mɔ ni baaye migboshinii lɛ ji Eliezer, Damaskonyo nɛɛ? Abram tee nɔ ekɛɛ, Naa, mi lɛ ohako mi shwiei ko, ni nyɔŋ ni afɔ lɛ yɛ miwe lɛ baaye minii. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Abram akɛ, Mɔ nɛ yeŋ onii, shi moŋ bi ni aaajɛ bo diɛŋtsɛ omusuŋ lɛ, lɛ ebaaye onii. Nyɔŋmɔ kɛ Abram je kpo, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Kwɛmɔ ŋwɛi koo, ni okane ŋulami akɛ ooonyɛ amɛ okane lo. Ekɛɛ Abram akɛ, Bɔ ni oshwiei aaatamɔ nɛ. Abram kɛ ehiɛ fɔ̃ Yehowa nɔ, ni no hewɔ lɛ Yehowa na ehe tsuijurɔ. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ Abraham akɛ, Miji Yehowa, mɔ ni jie bo kɛjɛ Ur yɛ Babilonbii ashikpɔŋ lɛ nɔ, koni maŋɔ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ maha bo akɛ onɔ lɛ. Shi Abraham bi akɛ, Ao Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, mɛni mikɛaale akɛ eeetsɔ minɔ? Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Kɛ tsina yoo ni eye afii 3, kɛ too abotia yoo ni eye afii 3, kɛ ojwɛni ni eye afii 3, kɛ kosɛɛ okpo, kɛ shia okpo aba. Abram kɛ enɛɛmɛi fɛɛ ba. Abram folɔ amɛmli enyɔ enyɔ, ni eto fafai lɛ eshwie biɛ kɛ biɛ, eko yɛ eko ŋlɛnɔ. Shi loofɔji lɛ efɔlɔɔɔ amɛmli. Kɛkɛ ni loofɔji ni yeɔ loo kpeleke shi basɔmɔ kooloi agbohii lɛ anɔ, shi Abram eshwieee amɛ. Beni hulu yaa eyanyɔ shi lɛ, wɔnitsii nyɔ Abram nɔ, ni duŋ kpii kɛ gbeyei ni naa wa mɔ lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Abram akɛ, Na ole akɛ oshwiei aaatsɔmɔ gbɔi yɛ shikpɔŋ ni jeee amɛnɔ nɔ, ni amɛaasɔmɔ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ, ni gbɔmɛi nɛɛ aaawa oshwiei lɛ ayi afii 400. Shi nakai jɛmɛ maŋ lɛ hu ni amɛaasɔmɔ lɛ, magbala amɛtoi, ni no sɛɛ lɛ, oshwiei lɛ aaashi jɛi kɛ nii babaoo. Bo lɛ oooyanina otsɛmɛi lɛ yɛ hejɔlɛ mli, ni aaafu bo be mli ni ogbɔ gbɔlɛ kpakpa. Shi yinɔ ni ji ejwɛ sɛɛ lɛ, oshwiei lɛ aaaku amɛsɛɛ kɛaaba biɛ ekoŋŋ. Ejaakɛ eshai ni Amorbii feɔ lɛ shɛko he ni kɛ eshɛ ni abaagbala amɛtoi. Ni beni hulu nyɔ shi ni hiɛ ebu lɛ, naa, kukwɛi kɛ emli la ni miifã lasu kɛ kɔti ni miitso gboŋaa batsɔ loi fafaafai lɛ ateŋ kɛho. Ni nakai gbi lɛ, Nyɔŋmɔ kɛ Abram kpaŋ ni ekɛɛ, Oshwiei lɛ mikɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ baaha, kɛjɛ Ijipt faa lɛ naa kɛyashi faa kpeteŋkple ni ji Eufrate faa lɛ naa. Kenbii kɛ Kenizbii kɛ Kadmonbii kɛ Hitbii kɛ Perizbii kɛ Refabii kɛ Amorbii kɛ Kanaanbii kɛ Girgashbii kɛ Yebusbii ashikpɔŋ lɛ. Yitso ni ji 16. Hagar kɛ Ishmael. Agbɛnɛ Sarai, Abraham ŋa lɛ fɔɔ. Shi eyɛ weyoo Egypt yoo ko ni egbɛi ji Hagar. Ni Sarai kɛɛ Abram akɛ, Naa, Yehowa etsi mifɔmɔ naa. Okɛ minyɔŋ yoo lɛ ayawɔ, ekolɛ mana bii kɛaatsɔ enɔ. Abram bo Sarai toi. No hewɔ lɛ Sarai ŋɔ Egypt yoo Hagar, ewe yoo lɛ, eha ewo Abram gbala, beni Abram eye afii 10 yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Abram kɛ Hagar na musu. Shi beni Hagar na akɛ ehiɛ musu lɛ, ewula lɛ he guɔ gbo yɛ ehiɛ. Kɛkɛ ni Sarai kɛɛ Abram akɛ, Sane ni eŋɔɔɔ ni okɛyeɔ mi nɛɛ, sɔ lɛ atere o. Mikɛ miweyoo lɛ ha o. Shi kɛjɛ be ni ena akɛ ena musu lɛ, mihiɛ eshwie shi yɛ ehiɛ. Nyɔŋmɔ aaakojo mi kɛ o teŋ sane nɛɛ. Shi Abram kɛɛ Sarai akɛ, Naa, oweyoo lɛ yɛ odɛŋ. Feemɔ lɛ bɔ ni osumɔɔ. No hewɔ lɛ, Sarai nyɛ Hagar hiɛ, ni Hagar jo foi kɛjɛ eŋɔɔ. Yehowa bɔfo lɛ na Hagar yɛ nubu ko he yɛ ŋa lɛ nɔ, yɛ Shur gbɛ lɛ nɔ nubu lɛ he. Bɔfo lɛ bi lɛ akɛ, Hagar, Sarai weyoo, nɛgbɛ ojɛ, ni nɛgbɛ oyaa? Hagar to he ekɛɛ, Mijo foi kɛjɛ miwula Sarai ŋɔɔ. Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Ku osɛɛ kɛya owula lɛ ŋɔɔ, ni oba ohe shi oha lɛ. Asaŋ, Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ Hagar akɛ, Fa maha oshwiei afa babaoo bɔ ni onyɛŋ amɛ okane. Yehowa bɔfo tee nɔ ekɛɛ Hagar akɛ, Naa, ohiɛ musu, ni obaafɔ binuu, ni gbɛi ni ooowo lɛ ji Ishmael, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ena bɔ ni onaa nɔ ni oyoyoro lɛ. Shi gbekɛ lɛ aaafee enii tamɔ ŋaŋ teji. Ekɛ mɔ fɛɛ mɔ aaana, ni mɔ fɛɛ mɔ hu kɛ lɛ aaana, ni ekɛ ewekumɛi efeŋ nɔ ko. Hagar bi ehe akɛ, Ani mina Nyɔŋmɔ lɛɛlɛŋ, ni fɛɛ sɛɛ lɛ mihiɛ ka lolo nɛɛ? No hewɔ lɛ, etsɛ Yehowa, mɔ ni kɛ lɛ wie lɛ akɛ, Nyɔŋmɔ ni naa mi. Enɛ hewɔ lɛ, atsɛ nɛkɛ bu nɛɛ akɛ Beer Lahai Roi. Eshishi ji, mɔ ni hiɛ ka ni enaa mi lɛ nubu. Nubu nɛɛ yɛ Kadesh kɛ Bered teŋ. Ni Hagar kɛ Abram fɔ binuu, ni Abram wo ebi ni Hagar fɔ lɛ gbɛi akɛ Ishmael. Abram eye afii 86 beni Hagar kɛ lɛ fɔ Ishmael lɛ. Yitso ni ji 17. Ketiafoo akɛ kpaŋmɔ lɛ he okadi. Beni Abram eye afii 99 lɛ, Yehowa jie ehe kpo etsɔɔ lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mi ji Nyɔŋmɔ Ofe lɛ. Ba ojeŋ yɛ mihiɛ, koni shwamɔ ko akahi ohe. Mikɛ mikpaŋmɔ lɛ baaŋmɛ mikɛ bo teŋ, ni maha oshwiei afa babaoo diɛŋtsɛ. Kɛkɛ ni Abram ŋɔ ehiɛ ebu shi, ni Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Mikɛ bo miikpaŋ kpaŋmɔ nɛɛ, ni oootsɔ maji pii atsɛ. Atsɛŋ bo Abram dɔŋŋ, shi moŋ aaatsɛ bo Abraham, ejaakɛ maha ofee maji pii atsɛ. Maha owo shwiei babaoo diɛŋtsɛ, ni maha majimaji ajɛ omli, ni maŋtsɛmɛi aaajɛ omli. Maha mikpaŋmɔ ni ka mikɛ bo teŋ lɛ ama shi shiŋŋ, ni eeetsɔ naanɔ kpaŋmɔ eha oshwiei ni aaaba yɛ osɛɛ lɛ yɛ amɛyinɔi fɛɛ mli. Matsɔ Nyɔŋmɔ maha bo kɛ oshwiei ni aaaba yɛ osɛɛ lɛ. Mikɛ shikpɔŋ ni obato gbɔ yɛ nɔ lɛ baaha bo kɛ oshwiei ni aaaba yɛ osɛɛ lɛ. Kanaan shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ aaatsɔ oshwiei anɔ kɛya naanɔ. Ni matsɔ amɛ Nyɔŋmɔ. Asaŋ, Nyɔŋmɔ kɛɛ Abraham akɛ, yɛ nyɛgbɛfaŋ lɛ, bo kɛ oshwiei ni aaaba yɛ osɛɛ lɛ, nyɛyea mikpaŋmɔ lɛ nɔ yɛ amɛyinɔi lɛ fɛɛ mli. Bɔ ni nyɛaato mikpaŋmɔ lɛ ni yɔɔ mi kɛ bo kɛ oshwiei ni aaabaye osɛɛ lɛ teŋ nɛ. Nuu fɛɛ nuu ni yɔɔ nyɛteŋ lɛ, afo lɛ ketia. Afolɔ nyɛ ketia, ni no atsɔ kpaŋmɔ ni yɔɔ mi kɛ nyɛteŋ lɛ he okadi. Binuu fɛɛ binuu ni eyɔɔ nyɛteŋ ni eye gbii 8 lɛ, afo lɛ ketia. Binuu fɛɛ binuu yɛ nyɛyinɔi fɛɛ mli, mɔ ni afɔ lɛ yɛ owe lɛ jio, akɛ oshika he lɛ yɛ gbɔ ni jɛɛɛ oshwiei lɛ ateŋ jio, afo lɛ ketia. Fo afo mɔ ni afɔ lɛ yɛ owe lɛ mli, kɛ mɔ ni okɛ oshika he lɛ fɛɛ ketia, koni mikpaŋmɔ lɛ ahi nyɛheloo mli akɛ naanɔ kpaŋmɔ. Nuu fɔlɔ ko ni afoko lɛ ketia lɛ, akabu lɛ ashi mimɛi lɛ anɔ, eku mikpaŋmɔ lɛ mli. Asaŋ, Nyɔŋmɔ kɛɛ Abraham akɛ, oŋa Sarai lɛ, kaatsɛ egbɛi akɛ Sarai dɔŋŋ, shi abaatsɛ lɛ Sara. Majɔɔ lɛ ni asaŋ maha okɛ lɛ afɔ binuu. Majɔɔ lɛ ni eeetsɔ maji anyɛ, ni maji anɔ maŋtsɛmɛi aaajɛ emli. Kɛkɛ ni Abraham kɛ ehiɛ bu shi, ni eŋmɔ, ni ekɛɛ ehe akɛ, ani nuu ni eye afii 100 lɛ aaanyɛ ekɛ yoo afɔ bi lo? Sara ni eye afii 90 lɛ aaanyɛ afɔ bi lo? Abraham kɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ, ao, mina kulɛ Ishmael yi na wala yɛ ohiɛ. Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, okɛ oŋa Sara lɛ baafɔ binuu, ni abaawo lɛ gbɛi akɛ Isak. Maha mikɛ lɛ kpaŋmɔ lɛ ama shi, ni etsɔ naanɔ kpaŋmɔ aha oshwiei ni aaaba yɛ osɛɛ lɛ. Yɛ Ishmael hu gbɛfaŋ lɛ, mibo bo toi. Naa, majɔɔ lɛ, maha eshwere ni ewo shwiei babaoo diɛŋtsɛ. Eeefɔ lumɛi 12, ni maha efee maŋ kpeteŋkpele. Shi mikpaŋmɔ lɛ, Isak, mɔ ni Sara kɛ bo aaafɔ biɛ afi naa kplɔ lɛ, lɛ mikɛaakpaŋ. Beni Nyɔŋmɔ kɛ Abraham ewie egbe naa lɛ, Nyɔŋmɔ shi Abraham ni etee ŋwɛi. Kɛkɛ ni Abraham ŋɔ ebi Ishmael, kɛ hii fɛɛ ni afɔ yɛ ewe lɛ, kɛ hii fɛɛ ni ekɛ eshika he, nuu fɛɛ nuu ni yɔɔ eshia mli bii lɛ ateŋ lɛ, ni efolɔ amɛ fɛɛ ketia yɛ nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ, tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ lɛ wie lɛ. Abraham eye afii 99 beni afo lɛ ketia lɛ. Ni ebi Ishmael eye afii 13 beni afo lɛ ketia lɛ. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ afo Abraham kɛ ebi Ishmael fɛɛ ketia. Abraham we lɛ bii fɛɛ, mɛi ni afɔ yɛ shia lɛ, kɛ mɛi ni akɛ shika he yɛ gbɔi adɛŋ fɛɛ, afolɔ amɛ ketia afata ehe. Yitso ni ji 18. Awo Abraham kɛ Sara binuu he shi. Yehowa jie ehe kpo etsɔɔ Abraham yɛ Mamre tsei lɛ ahe. Beni eta shi yɛ buu lɛ shinaa lɛ naa shwane kɛtɛkɛtɛ lɛ, Abraham yawo ehiɛ nɔ, ni ekwɛ lɛ, naa hii etɛ damɔ yɛ masɛi. Beni ena amɛ lɛ, esha foi kɛjɛ buu lɛ shinaa lɛ shi kɛtee, koni eyakpee amɛ. Ekoto amɛ, ni ekɛɛ akɛ, Minuŋtsɔ, kɛji ona mihe tsuijurɔ lɛ, miikpa bo fai, kaaho otsulɔ he oya. Hani aye nu fioo kɛba nyɛkɛfɔ nyɛnaji ahe, ni nyɛjɔɔ nyɛhe yɛ tso lɛ shishi, koni mayakɔ aboloo atrɔma kome kɛba ni nyɛkɛwo nyɛdaaŋ. No sɛɛ koni nyɛfoŋ kɛya, akɛni nyɛbatsɔ otsulɔ ŋɔɔ nɛɛ. Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Feemɔ bɔ ni okɛɛ lɛ. Kɛkɛ ni Abraham yiŋ kɛtee Sara ŋɔɔ oya mli yɛ buu lɛ mli ni ekɛɛ, Feemɔ mramra, tii ma kiloi 3, koni okpɔtɔ ni okɛshã aboloo. Kɛkɛ ni Abraham sha foi kɛtee tsinai lɛ ateŋ, ni eyamɔ tsinabi ni esako ni hi, ni ekɛha etsulɔ ko. Ni tsulɔ lɛ ye ehe oyai, ni ekɛfee niyenii. Kɛkɛ ni Abraham wo butru kɛ fufɔ kɛ tsinabi loo ni akɛfee niyenii lɛ, ni ekɛbamamɔ gbɔi lɛ ahiɛ, ni edamɔ amɛhiɛ, esɔmɔ amɛ yɛ tso lɛ shishi, ni amɛye nii lɛ. Ni amɛbi lɛ akɛ, Nɛgbɛ oŋa Sara yɔɔ? Ni eto he ekɛɛ, Eyɛ buu lɛ mli. Amɛteŋ mɔ kome kɛɛ akɛ, Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, maku misɛɛ maba oŋɔɔ wɔsɛɛ afi benɛ mli. Ni beni maba lɛ, oŋa Sara ena binuu. Sara damɔ buu lɛ mli gbɛ yɛ shinaa lɛ shi yɛ Abraham sɛɛgbɛ eebo toi. Abraham kɛ Sarai fɛɛ egbɔlɔ ni amɛye afii pii. Ni Sara ekpa tswiasɛɛ yaa. Ni no hewɔ lɛ, Sara ŋmɔ yɛ eyitso mli ni ekɛɛ, Belɛ migbɔlɛ nɛɛ mli, beni miwu etsɔ nuumo nɛɛ, mɛɛ miishɛɛ wɔɔna yɛ nuu kɛ yoo bɔlɛ mli? Yehowa bi Abraham akɛ, Mɛni hewɔ ni Sara ŋmɔ, ni ekɛɛ akɛ, Aso lɛɛlɛŋ akɛ mi ni mitsɔ yoomo nɛɛ mana bi mafɔ lo lɛ? Ni ani nɔ ko wa ha Yehowa lo? Beni mito lɛ, maba oŋɔɔ ekoŋŋ afi naakplɔ benɛ, ni Sara aaana binuu. Shi Sara tso ni ekɛɛ, Miŋmɔko, ejaakɛ eeshe gbeyei. Shi Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ, Dabida, oŋmɔ. Abraham kpa fai eha Sodom. Kɛkɛ ni hii etɛ lɛ yi mli kɛjɛ jɛi, ni amɛtsɔmɔ amɛhiɛ amɛha Sodom gbɛ, ni Abraham kɛ amɛ tee eyajie amɛ gbɛ. Ni Yehowa kɛɛ akɛ, Mikɛ nɔ ni mibaafee nɛɛ eteŋ Abraham. Abraham baatsɔ maŋ kpeteŋkpele ni he wa, ni abaajɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ maji fɛɛ kɛtsɔ enɔ. Ejaakɛ mile lɛ akɛ eeefã ebii kɛ ewebii ni baa yɛ esɛɛ lɛ, koni amɛbo mi toi, ni amɛfee nɔ ni hi kɛ nɔ ni ja, koni nɔ ni mi, Yehowa, miwo shi yɛ ehe lɛ aba mli. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, Akɛni nibii ni awieɔ ashiɔ Sodom kɛ Gomora lɛ fa, ni amɛshai lɛ efa naakpa hewɔ lɛ, makpeleke shi matee mayakwɛ akɛ nibii fɔji ni awieɔ ashiɔ amɛ ni minuɔ lɛ eyɛ mli nakai lo. Ni kɛji ebɛ mli nakai lɛ, koni male. No hewɔ lɛ hii enyɔ lɛ tsɔ amɛhe, ni amɛtee Sodom gbɛ. Shi Abraham damɔ shi yɛ Yehowa hiɛ lolo. Kɛkɛ ni Abraham tsi ebɛŋkɛ Yehowa ni ekɛɛ akɛ, Ani oookpata jalɔ kɛ gbɔmɔ fɔŋ fɛɛ hiɛ shi kome lo? Ekolɛ benɛ jalɔi 50 aaahi maŋ lɛ mli. Ani kɛji nakai lɛ, oookpata maŋ lɛ hiɛ, ni okɛfaŋ maŋ lɛ yɛ jalɔi 50 ni yɔɔ mli lɛ ahewɔ? Enɛ akakpale bo fɔfɔ akɛ ooye nɛkɛ sane, ni ooogbe jalɔ kɛ gbɔmɔ fɔŋ fɛɛ shi kome, ni jalɔ aaana nɔ tamɔ gbɔmɔ fɔŋ nɔŋŋ lo? Enɛ akagbale bo. Ani shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ kojolɔ lɛ, ekojoŋ kojomɔ ni ja lo? Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, Kɛji mana jalɔi 50 yɛ Sodom maŋ lɛ mli lɛ, mikɛbaafa maŋ lɛ fɛɛ yɛ jalɔi lɛ ahewɔ. Abraham here nɔ, ni ekɛɛ akɛ shi, Naa, miŋɔ mifɔ minɔ akɛ mikɛ Nuŋtsɔ lɛ aaawie. Tsɛbelɛ mi lɛ su kɛ la kɛkɛ ji mi. Ekolɛ be nɛɛ aaashwɛ mɛi enumɔ dani ashɛ jalɔi 50 lɛ. Ani oookpata maŋ lɛ fɛɛ hiɛ yɛ mɛi enumɔ ni shwɛ dani aaashɛ lɛ hewɔ? Nyɔŋmɔ kɛɛ, kɛji mana mɛi 45 yɛ jɛi lɛ, mikpataŋ maŋ lɛ hiɛ. Abraham kɛ Nyɔŋmɔ wie ekoŋŋ ni ekɛɛ, ekolɛ aaana jalɔi 40 yɛ jɛi. Ni Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, mifeŋ nɔ ko yɛ mɛi 40 lɛ ahewɔ. Abraham wie ekoŋŋ akɛ, Nuŋtsɔ mli akawo la akɛ mawie. Ekolɛ aaana gbɔmɛi 30 yɛ jɛi. Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, kɛji mina mɛi 30 yɛ jɛi lɛ, mikpataŋ maŋ lɛ hiɛ. Abraham kɛɛ akɛ, miŋɔ mifɔ minɔ akɛ mikɛ Nuŋtsɔ lɛ aaawie. Ekolɛ aaana mɛi 20 yɛ jɛi. Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, mikpataŋ maŋ lɛ hiɛ yɛ mɛi 20 lɛ ahewɔ. Abraham kɛɛ akɛ, ao Nuŋtsɔ, mli akawo la kɛji mawie shi kome nɛɛ pɛ kɛkɛ. Ekolɛ aaana mɛi 10 yɛ jɛi. Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, mikpataŋ maŋ lɛ hiɛ yɛ mɛi 10 lɛ ahewɔ. Beni Nyɔŋmɔ kɛ Abraham wie eta lɛ, Nyɔŋmɔ yiŋ etee ni Abraham ku esɛɛ kɛba shia. Yitso ni ji 19. Sodom he eshai. Bɔfoi enyɔ lɛ shɛ Sodom gbɛkɛ mli. Lot ta shi yɛ maŋ lɛ agbo lɛ naa. Beni ena bɔfoi lɛ, ete shi ni ekɛ amɛ yakpe. Ekoto shi ni ekɛ ehiɛ bu shi, ni ekɛɛ akɛ, minuŋtsɔmɛi, miikpa nyɛ fai, nyɛgbaa kɛbaa nyɛtsulɔ we lɛ, koni nyɛbafɔa nyɛnaji ahe, ni nyɛwɔa gbɛkɛ nɛɛ, koni nyɛte shi maŋkɛ mra nyɛya. Shi amɛkɛɛ, dabida, wɔbaawɔ blohu lɛ mli. Shi Lot hiɛ amɛ aahu, ni amɛbagbale eŋɔɔ, ni amɛbote ewe lɛ. Efee niyenii eha amɛ, ni eshã aboloo ni amɛye. Shi dani gbɔi lɛ yakamɔ shi lɛ, maŋ lɛ mli hii ni ji Sodom hii lɛ, oblahii kɛ hiimeji fɛɛ, maŋ muu lɛ fɛɛ, eshwɛɛɛ mɔ kome nɛkɛ po, babɔle shia lɛ kɛkpe. Amɛtsɛ Lot ni amɛbi lɛ akɛ, nɛgbɛ hii ni ba oŋɔɔ gbɛkɛ nɛɛ lɛ yɔɔ? Jiemɔ amɛ oha wɔ, koni wɔkɛ amɛ awɔ. Lot je kpo eba amɛŋɔɔ yɛ shinaa lɛ shi. Ni eŋmɛ shinaa lɛ mli yɛ esɛɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, miikpa nyɛ fai, minyɛmimɛi, nyɛkafea nɔ fɔŋ nɛɛ. Miyɛ biyei enyɔ ni nako ale nuu. Nyɛhaa mikɛ amɛ ajea kpo abahaa nyɛ. Nyɛfea amɛ nɔ ni nyɛsumɔɔ. Shi nɛkɛ hii nɛɛ lɛ, nyɛkafea amɛ nɔ ko, ejaakɛ no hewɔ ni amɛba amɛbaba mi abo lɛ. Shi maŋbii lɛ here nɔ amɛkɛɛ akɛ, jee jɛi. Kɛkɛ ni amɛtee nɔ amɛkɛɛ akɛ, gbɔmɔ nɛɛ bato wɔ gbɔ akɛ mɔkpɔŋ, shi eetao efee ehe kojolɔ. Agbɛnɛ wɔkɛ bo moŋ baaye sane fɔŋ fe ogbɔi lɛ. Amɛbɔle Lot, ni amɛtsi amɛba koni amɛbajwa shinaa lɛ. Shi bɔfoi lɛ kpa amɛnine mli, ni amɛsha Lot kɛba amɛŋɔɔ yɛ shinaa lɛ mli, ni amɛŋa shinaa lɛ. Ni bɔfoi lɛ ha mɛi ni damɔ shinaa lɛ sɛɛ lɛ shwe la, mɛi bibii kɛ mɛi wuji fɛɛ, amɛtatra shi kɛtao shinaa lɛ naagbɛ. Lot shi Sodom. Agbɛnɛ, bɔfoi lɛ bi Lot akɛ, ani oyɛ mɔ ko yɛ sɛɛ yɛ biɛ tamɔ shaanuu ko kɛ binuu kɛ biyei kɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ ni ji onɔ yɛ maŋ nɛɛ lo? Okɛ amɛ aje biɛ, Shi wɔbaakpata maŋ nɛɛ hiɛ, ejaakɛ nibii ni awieɔ ashiɔ amɛ lɛ naa wa waa diɛŋtsɛ yɛ Yehowa hiɛ. Ni etsu wɔ koni wɔbakpata maŋ lɛ hiɛ. Kɛkɛ ni Lot je kpo, ni ekɛ eshaahiimɛi lɛ ni baŋɔ ebiyei lɛ wie akɛ, Nyɛtea shi, nyɛshia biɛ nɛɛ, ejaakɛ Yehowa baakpata maŋ nɛɛ hiɛ. Shi Lot shaahiimɛi lɛ ŋɔ Lot wiemɔ lɛ akɛ shwɛmɔ nɔ ko. Beni je tsɛre lɛ, bɔfoi lɛ tsirɛ Lot yisɛɛ ni amɛkɛɛ akɛ, Tee shi ŋɔɔ oŋa kɛ obiyei enyɔ ni yɔɔ biɛ lɛ koni akakpata ohiɛ afata maŋbii lɛ ahe. Lot shashao shi, shi Yehowa na lɛ mɔbɔ. No hewɔ lɛ hii lɛ mɔmɔ lɛ kɛ eŋa kɛ ebiyei enyɔ lɛ aniji ashi, ni akɛ amɛ je kpo kɛjɛ maŋ lɛ mli. Beni amɛkɛ Lot kɛ ebiyei lɛ eje kpo nɛkɛ sɛɛ lɛ, amɛkɛɛ Lot akɛ, Joo foi ni ohere oyiwala, kaakwɛ osɛɛ, ni kaawa yɛ jɔɔ lɛ mli he ko he ko. Joo foi kɛya gɔji lɛ anɔ, koni akakpata ohiɛ. Shi Lot kɛɛ akɛ, Ao minuŋtsɔmɛi, ekaba lɛ nakai. Naa, otsulɔ ena hiɛ yɛ ohiɛ, ni ona mi mɔbɔ kpeteŋkpele akɛ ohere miyiwala. Shi moŋ minyɛŋ foi maje kɛya gɔji lɛ anɔ. Miishe gbeyei akɛ ekolɛ hiɛkpatamɔ lɛ aabanina mi ni magbo. Naa, maŋ nɛɛ bɛŋkɛ bɔ ni aaanyɛ ajo foi kɛaatee jɛi. Edaaa moŋ nɛ, shi miyi aaana wala yɛ jɛi. Ni bɔfo lɛ ni kɛ Lot wieɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Mikpɛlɛŋ nɔ ni obi nɛɛ hu nɔ, ni mikpataŋ maŋ lɛ hiɛ. Ohe afee oya, ni ojo foi kɛya jɛi, ejaakɛ mifeŋ nɔ ko akɛ ja obote jɛi dã. Akɛni Lot tsɛ maŋ lɛ maŋ bibioo hewɔ lɛ, atsɛɔ jɛi akɛ Zoar. Sodom kɛ Gomora fitemɔ. Beni Lot shɛ Zoar lɛ, hulu eje. Yehowa ha suɔ kɛ la nɛ kɛjɛ ŋwɛi eshwie Sodom kɛ Gomora nɔ. Ni ekpata nɛkɛ maji nɛɛ kɛjɔɔ shikpɔŋ lɛ fɛɛ, kɛ maji lɛ amlibii fɛɛ, kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ nibii ni ekwɛkwɛɔ fɛɛ lɛ ahiɛ. Shi Lot ŋa lɛ ekwɛ esɛɛ, kɛkɛ ni etsɔ ŋookpɔ ema shi. Abraham te shi lɛ maŋkpa etee he ni edamɔ Yehowa hiɛ yɛ lɛ, ni etsɔ ehiɛ eha Sodom kɛ Gomora gbɛ, kɛjɔɔ shikpɔŋ lɛ fɛɛ, ni ekwɛ, ni naa, lasu miifa kɛmiijɛ shikpɔŋ lɛ nɔ tamɔ flɔnɔɔ lasu. No hewɔ lɛ bɔ ni eba lɛ nɛ. Beni Nyɔŋmɔ kpata maji ni yɔɔ jɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ahiɛ lɛ, Nyɔŋmɔ kai Abraham ni ejie Lot kɛjɛ hiɛkpatamɔ lɛ mli beni ekpata maji ni Lot hi mli lɛ ahiɛ lɛ. Moabbii kɛ Amonbii ajɛɛhe. Lot kɛ ebiyei enyɔ lɛ shi Zoar, ni amɛyahi gɔji lɛ anɔ. Ejaakɛ Lot miishe Zoar hii lɛ gbeyei. Eyahi tɛ kploko mli, lɛ kɛ ebiyei enyɔ lɛ. Kɛkɛ ni Lot biyoo onukpa lɛ kɛɛ enyɛmi gbekɛ lɛ akɛ: Wɔtsɛ egbɔ ni nuu ko bɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ni aaabaŋɔ wɔ ni ekɛ wɔ afɔ. Ba koni wɔha wɔtsɛ wein ni enu ni etɔ, koni wɔkɛ lɛ awo shwiei. Ni amɛha amɛtsɛ wein enu nakai nyɔɔŋ lɛ mli. Onukpa lɛ yiŋ etee ni ekɛ etsɛ yawɔ, ni Lot leee be ni ebi lɛ bakã shi kɛ be ni ete shi. Enɔ jetsɛremɔ leebi lɛ, biyoo onukpa lɛ kɛɛ enyɛmi gbekɛ lɛ akɛ: Naa, nyɛŋ nyɔɔŋ lɛ mikɛ mitsɛ yawɔ. Ha ni wɔha lɛ wein enu gbɛkɛ nɛɛ hu koni bo hu oya okɛ lɛ ayawɔ koni wɔkɛ wɔtsɛ afɔ bii. No hewɔ lɛ amɛha amɛtsɛ wein enu nakai gbɛkɛ lɛ hu, ni gbekɛ lɛ hu yiŋ etee ni ekɛ lɛ yawɔ. Ni Lot leee be ni ebi lɛ bakã shi kɛ be ni ete shi. Bɔ ni fee ni Lot biyei enyɔ lɛ kɛ amɛtsɛ na musu nɛ. Kromɔbi lɛ fɔ binuu, ni ewo lɛ gbɛi akɛ Moab. Lɛ eshwiei eji Moabbii lɛ. Gbekɛ lɛ hu fɔ binuu, ni ewo lɛ gbɛi akɛ Ben-Ammi. Eshwiei eji Amonbii lɛ. Yitso ni ji 20. Abraham kɛ Abimelek. Abraham fã yɛ he ni eyɔɔ lɛ kɛtee wuoyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Eyahi Kadesh kɛ Shur teŋ, ni eyato gbɔ yɛ Gerar. Abraham kɛɛ yɛ eŋa hewɔ akɛ, Minyɛmi yoo ji lɛ. Kɛkɛ ni Abimelek, Gerar maŋtsɛ lɛ, tsu ayaŋɔ Sara abaha lɛ. Shi Nyɔŋmɔ ba Abimelek ŋɔɔ nyɔɔŋ yɛ lamɔ mli, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Naa, obaagbo yɛ yoo lɛ ni oyaŋɔ lɛ hewɔ, ejaakɛ mɔ ko ŋa ni. Shi Abimelek nako ata Sara he. No hewɔ lɛ ekɛɛ akɛ, Nuŋtsɔ, ani ooobutu maŋ ko ni efeko efɔŋ ko lo? Ani jeee Abraham diɛŋtsɛ kɛɛ mi akɛ, Minyɛmi yoo ji lɛ lɛ? Ni yoo lɛ diɛŋtsɛ hu kɛɛ akɛ, Minyɛmi nuu ji lɛ lɛ. Mihe nɔ ni amɛkɛɛ mi lɛ miye. Ni nɔ ni mifee nɛɛ lɛ, mijɛ tsui ni tse mli mikɛfee, midɛŋ hu diŋŋ. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ Abimelek yɛ lamɔ mli akɛ, Hɛɛ, mi hu mile akɛ onɔkwale fɛɛ okɛfee enɛ. Asaŋ, mi ni mitsi onaa koni okafee esha oshi mi. No hewɔ ni mihaaa ohe gbɛ akɛ ota ehe lɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ kɛ nuu lɛ ŋa lɛ aku sɛɛ oyaha lɛ, ejaakɛ gbalɔ ji lɛ, ni eeesɔle ekpa fai eha o, ni oyi aaana wala. Shi kɛji okɛ lɛ haaa lɛ lɛ, no lɛ na ole akɛ gbo ooogbo, bo kɛ mɛi fɛɛ ni ji onɔ lɛ. No hewɔ lɛ Abimelek te shi leebi maŋkpa, ni etsɛ etsuji lɛ fɛɛ, ni ebɔ amɛ nɔ ni ba lɛ fɛɛ, ni hii lɛ she gbeyei naakpa. Kɛkɛ ni Abimelek tsɛ Abraham ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mɛni ofee wɔ nɛɛ? Mɛni esha mifee ohewɔ ni otsi mi kɛ mimaŋtsɛyeli lɛ ewo esha kpeteŋkple tamɔ nɛkɛ mli nɛɛ? Nɔ ni afeee ofee mi nɛ. Asaŋ Abimelek bi Abraham akɛ, Mɛni osusu hewɔ ofee enɛ? Abraham to he akɛ, Miyasusu akɛ ekolɛ mɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ lɛ sheee Nyɔŋmɔ gbeyei, ni amɛbaagbe mi yɛ miŋa lɛ hewɔ. Ni asaŋ eyɛ mli lɛɛlɛŋ akɛ minyɛmi yoo ni, ejaakɛ mitsɛ bi ni, shi jeee minyɛ bi ni, ni etsɔ miŋa. No hewɔ lɛ, beni Nyɔŋmɔ ha mije mitsɛ we lɛ ni miyatsomlo lɛ, mikɛɛ miŋa lɛ akɛ, enɛ ji ejurɔ ni miitao ni ofee mi. He fɛɛ he ni wɔɔshɛ lɛ, kɛɛmɔ yɛ mihe akɛ, minyɛmi nuu ni. Kɛkɛ ni Abimelek ŋɔ tooi kɛ tsinai kɛ wehii kɛ weyei eyaha Abraham, ni ekɛ eŋa Sara lɛ ku sɛɛ eha lɛ. Abimelek kɛɛ Abraham akɛ, Mishikpɔŋ lɛ ka ohiɛ nɛɛ, hii he ni osumɔɔ. Ni Sara lɛ ekɛɛ lɛ akɛ, Naa, miha onyɛmi nuu lɛ shika jwiɛtɛi kukuji 1000 ni yeɔ odase yɛ mɛi ni kɛ o yɔɔ lɛ hiɛ akɛ muji ko bɛ ohe. Kɛkɛ ni Abraham kpa Nyɔŋmɔ fai, ni Nyɔŋmɔ tsa Abimelek kɛ eŋa kɛ eweyei lɛ, ni amɛfɔfɔɔ bii. Ejaakɛ kulɛ Yehowa eŋa yei fɛɛ ni yɔɔ Abimelek we lɛ amusu naa yɛ Abraham ŋa Sara sane lɛ hewɔ. Yitso ni ji 21. Isak fɔmɔ. Yehowa baduro Sara tamɔ bɔ ni ewo shi lɛ, ni Yehowa fee nɔ ni ewo shi eto lɛ eha lɛ. Be ni Nyɔŋmɔ to ha Sara lɛ shɛ, ni Sara na musu, ni ekɛ Abraham fɔ binuu yɛ egbɔlɛ mli. Abraham wo ebi ni ekɛ Sara fɔ lɛ gbɛi akɛ Isak. Ni Abraham fo ebi Isak ketia beni gbekɛ lɛ ena gbii 8. Tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ ewo lɛ kita lɛ. Abraham eye afii 100 beni efɔ ebi Isak lɛ. Ni Sara kɛɛ akɛ, Nyɔŋmɔ ewo minaa ŋmlɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaanu he lɛ aaŋmɔ eko. Asaŋ ekɛɛ akɛ, Kulɛ namɔ aaagba Abraham akɛ Sara aaha ebii afufɔ? Shi mikɛ lɛ efɔ bi yɛ egbɔlɛ mli. Gbekɛ lɛ bada, ni atse lɛ fufɔ, ni Abraham ŋmɛ okplɔ kpeteŋkple gbi nɔ ni atse lɛ fufɔ lɛ. Awo Hagar kɛ Ishmael gbɛ. Shi Sara na Ishmael, Hagar Egyptyoo lɛ binuu lɛ ni ekɛ Abraham fɔ lɛ, ni ekɛ Sara bi Isak miishwɛ. Ni Sara kɛɛ Abraham akɛ, Shwiemɔ tsulɔ yoo nɛɛ kɛ ebi lɛ ni amɛya koni tsulɔ yoo nɛɛ binuu nɛɛ kɛ mibi Isak akaja gboshinii lɛ. Wiemɔ nɛɛ eŋɔɔɔ Abraham naa kwraa yɛ ebi Ishmael hewɔ. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ Abraham akɛ, Kaaha oblanyo lɛ kɛ otsulɔ yoo lɛ sane lɛ miidɔ bo. Nɔ fɛɛ nɔ ni Sara aaakɛɛ o lɛ, bo egbee toi, ni ofee, ejaakɛ Isak gbɛi mli aaatsɛ oshwiei agbɛi yɛ. Tsulɔ yoo lɛ binuu lɛ hu, maha etsɔ maŋ kpele, ejaakɛ oshwiei ji lɛ. Abraham te shi leebi maŋkpa, ekɔ aboloo ni ewo nu kɛtɔ ekɛtswa Hagar kɔŋ. Ekɛ gbekɛ lɛ hu ha Hagar, kɛkɛ ni ewo lɛ gbɛ. Hagar yi mli eyatsɔ mlo yɛ Beersheba ŋa lɛ nɔ. Beni nu lɛ ta yɛ wolotɔ lɛ mli lɛ, Hagar ŋmɛɛ gbekɛ lɛ he efɔ koo wie ko mli. Ni etee eyata sɛɛ flɛŋŋ aaafee tɛfɔɔ jɛkɛmɔ yɛ gbekɛ lɛ ŋlɛ nɔ. Ejaakɛ ekɛɛ akɛ, Minyɛŋ makwɛ gbekɛ lɛ gbele. Eho eta shi yɛ gbekɛ lɛ ŋlɛ nɔ, ni gbekɛ lɛ jwa yaafo. Nyɔŋmɔ nu oblanyo lɛ gbee, ni Nyɔŋmɔ bɔfo jɛ ŋwɛi etsɛ Hagar, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mɛni gbaa onaa, Hagar? Kaashe gbeyei, shi Nyɔŋmɔ enu gbekɛ lɛ gbee yɛ he ni gbekɛ lɛ yɔɔ lɛ. Tee shi ni owo gbekɛ lɛ nɔ. Hiɛmɔ lɛ jogbaŋŋ ejaakɛ shi maha etsɔ maŋ kpeteŋkpele. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ gbele Hagar hiŋmɛi, ni ena nubu ko. Eyiŋ etee, ni eyayɛ nu ewo wolotɔ lɛ mli obɔ, ni eha gbekɛ nuu lɛ eko enu. Nyɔŋmɔ kɛ gbekɛ nuu lɛ yɛ ni eda. Ehi shi yɛ ŋa lɛ nɔ, ni etsɔ gãitsɛlɔ ni he sa naakpa. Ehi shi yɛ Paran ŋa lɛ nɔ, ni enyɛ yaŋɔ yoo kɛjɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ ebaha lɛ. Abraham kɛ Abimelek kpaŋ. Nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, Abimelek kɛ etatsɛ Fikol bakɛɛ Abraham akɛ, Nyɔŋmɔ kɛ o yɛ, yɛ nibii fɛɛ ni ofeɔ lɛ mli. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, okɛ Nyɔŋmɔ aka mi kita yɛ biɛ nɛɛ akɛ, oyeŋ mi loo mibii loo mihɔi kutumpɔo. Shi bɔ ni miyɔɔ anɔkwale lɛ, nakai obaafee mi, kɛ shikpɔŋ ni obato gbɔ yɛ nɔ nɛɛ. Ni Abraham kɛɛ akɛ, Maka kita lɛ. Shi Abraham kɛ Abimelek wie yɛ dɔlɛ yɛ nubu ko ni Abimelek tsuji lɛ eshɔ̃ ekãa naa yɛ edɛŋ lɛ he. Ni Abimelek kɛɛ akɛ, Mileee mɔ ni ye nɛkɛ sane nɛɛ. Ni bo hu otsiii tã okɛɛɛ mi lɛ, asaŋ minuko dã hu akɛ ja ŋmɛnɛ. Kɛkɛ ni Abraham kɛ tooi kɛ tsinai ha Abimelek, ni amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛkpaŋ. Abraham jie tooi lɛ amli gwantɛŋbiyei kpawo eto afã. Abimelek bi Abraham akɛ, Nɛkɛ gwantɛŋbiyei kpawo ni ojie oto afã nɛɛ, te eshishi? Ni Abraham kɛɛ, Gwantɛŋbiyei kpawo nɛɛ, ŋɔɔ yɛ midɛŋ koni okɛye odase oha mi akɛ mi mije nɛkɛ nubu nɛɛ. No hewɔ lɛ Abraham tsɛ jɛi Beersheba, ejaakɛ jɛi amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛkamɔ kita yɛ. Amɛkpaŋ yɛ Beersheba, kɛkɛ ni Abimelek kɛ etatsɛ Fikol te shi ni amɛku amɛsɛɛ kɛba Filistibii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ. Abraham tɛo tso ko ni atsɛɔ lɛ akɛ tamarisk tso lɛ yɛ Beersheba, ni eja Yehowa, naanɔ Nyɔŋmɔ lɛ, yɛ jɛi. Abraham to gbɔ yɛ Filistibii ashikpɔŋ lɛ nɔ be kplaŋŋ. Yitso ni ji 22. Nyɔŋmɔ ka Abraham. Saji nɛɛ asɛɛ lɛ, eba mli akɛ Nyɔŋmɔ ka Abraham ni ekɛɛ lɛ akɛ, Abraham! Ni Abraham kɛɛ, Naa mi. Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Ŋɔɔ obi Isak, ni ji obi koome ni odɔɔ ehe lɛ, ni oyiŋ oya Moria shikpɔŋ lɛ nɔ, ni okɛ lɛ ayashã afɔle yɛ jɛi, yɛ gɔji lɛ ateŋ ekome ni matsɔɔ o lɛ nɔ. No hewɔ lɛ Abraham te shi leebi maŋkpa, ni ewo eteji nɔ nii, ni eŋɔ eblahii lɛ enyɔ kɛ ebi Isak lɛ efata ehe. Egba lai ni ekɛyaashã shãa afɔle lɛ, ni eyiŋ eeya he ni Nyɔŋmɔ etsɔɔ lɛ lɛ. Gbi ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ, Abraham wo ehiɛ nɔ, ni ena jɛi yɛ shɔŋŋ. Kɛkɛ ni Abraham kɛɛ eblahii lɛ akɛ, Nyɛkɛ teji lɛ ahia biɛ, ni mi kɛ oblanyo lɛ miiya he ni jeɔ lɛ wɔyaja Nyɔŋmɔ, ni wɔku wɔsɛɛ wɔba nyɛŋɔɔ ekoŋŋ. Kɛkɛ ni Abraham kɛ afɔleshãa lai lɛ tere ebi Isak, ni eŋɔ la lɛ kɛ kakla lɛ ehiɛ edɛŋ, ni amɛyi enyɔ lɛ pɛ amɛyi mli amɛtee. Beni amɛyaa lɛ, Isak kɛ etsɛ Abraham wie, ni ekɛɛ, Ataa. Etsɛ here nɔ ekɛɛ, Naa mi, mibi. Ni Isak kɛɛ, Naa, la kɛ lai nɛ. Shi nɛgbɛ toogwantɛŋbi ni akɛbaashã shãa afɔle lɛ yɔɔ? Abraham to he akɛ, Mibi, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ aaahã toogwantɛŋ ni akɛshã shãa afɔle lɛ. Kɛkɛ ni amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛkɛshwie nɔ kɛtee. Beni amɛshɛ he ni Nyɔŋmɔ etsɔɔ lɛ, Abraham ma afɔleshãa latɛ yɛ jɛi. Eto lai lɛ eshwie afɔleshãa latɛ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni efi ebi Isak lɛ, ni ekɛ lɛ ŋmɛ lai lɛ nɔ yɛ afɔleshãa latɛ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Abraham kpã enine mli ekɔ kakla lɛ koni ekɛgbe ebi lɛ. Shi Yehowa bɔfo lɛ jɛ ŋwɛi etsɛ Abraham ekɛɛ, Abraham, Abraham. Abraham here nɔ ekɛɛ, Naa mi. Bɔfo lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Kaahã onine miisa oblanyo lɛ he, ni asaŋ kaafee lɛ nɔ ko nɔ ko. Shi mina mile agbɛnɛ akɛ osheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei, ni akɛni okamaaa lɛ obi koome nɛɛ lɛ. Kɛkɛ ni Abraham wo ehiɛ nɔ. Eyakwɛ ehe lɛ, naa ojwɛni ko yɛ esɛɛgbɛ, ni eklontoi elalaa ekoo. Abraham tee nɔ eyamɔ ojwɛni lɛ, ni eŋɔ lɛ eshã shãa afɔle yɛ ebi lɛ najiaŋ. No hewɔ lɛ Abraham wo jɛi gbɛi akɛ, Yehowa aaakwɛ. No hewɔ akɛɔ kɛ ŋmɛnɛ akɛ, Yehowa gɔŋ lɛ nɔ aaakwɛ yɛ lɛ. Ni Yehowa bɔfo lɛ jɛ ŋwɛi etsɛ Abraham nɔ ni ji shii enyɔ nɔ, ni ekɛɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Mika mi diɛŋtsɛ mihe kita akɛ, akɛni ofee enɛ ni okamaaa mi obi lɛ ni ji obi koometoo lɛ hewɔ lɛ, jɔɔmɔ majɔɔ o, ni maha oshwiei afa tamɔ ŋwɛi ŋulami kɛ ŋshɔnaa shia. Oshwiei lɛ aaaye amɛhenyɛlɔi anɔ kunim, ni oshwiei lɛ amli aaajɛ ajɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ maji fɛɛ, ejaakɛ obo mi toi. Kɛkɛ ni Abraham ku esɛɛ kɛba eblahii lɛ aŋɔɔ. Amɛte shi, ni amɛtee amɛŋɔ shwie nɔ kɛba Beersheba. Abraham hi shi yɛ Beersheba. Saji nɛɛ sɛɛ lɛ, eba mli akɛ abakɛɛ Abraham akɛ, Naa, Milka hu kɛ onyɛmi nuu Nahor efɔ bii. Kromɔbi lɛ ji Uz, kɛ enyɛmi Buz, kɛ Kemuel ni ji Aram tsɛ lɛ, kɛ Kesed, kɛ Hazo, kɛ Pildash, kɛ Yidlaf, kɛ Betuel. Betuel fɔ Rebeka. Mɛi kpaanyɔ nɛɛ ji mɛi ni Milka kɛ Abraham nyɛmi Nahor fɔ. Nahor hemɔ ni atsɛɔ lɛ Reuma lɛ hu kɛ Nahor fɔ Teba kɛ Gaham kɛ Tahash kɛ Maaka. Yitso ni ji 23. Sara gbo ni Abraham he fuu he. Afii abɔ ni Sara ye yɛ jɛi ji afii 127. Sara gbo yɛ Kiriat Arba, ni ji Hebron ni yɔɔ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, Abraham ye Sara he ŋkɔmɔ ni efo lɛ. Kɛkɛ ni Abraham te shi yɛ egbonyo lɛ he, ni ekɛ Hitbii lɛ yawie akɛ, Mɔ kpoŋ ji mi, ni mibato gbɔ yɛ nyɛteŋ. Nyɛhaa mi he ko mahe, koni mikɛfee fuuhe ni mato miŋa gbonyo ni ka mihiɛ nɛɛ yɛ jɛi. Hitbii lɛ here lɛ nɔ amɛkɛɛ akɛ, Nuŋtsɔ, bo wɔ toi. Wɔbuɔ bo akɛ lumɔ kpele yɛ wɔteŋ. Wɔfuuhei lɛ ateŋ nɔ ni hi fe fɛɛ lɛ, fuu ogbonyo lɛ yɛ mli. Wɔteŋ mɔ ko mɔ ko etsiii ogbɛ akɛ okafu ogbonyo lɛ yɛ fuuhe lɛ. Kɛkɛ ni Abraham te shi, ni ekoto shikpɔŋ lɛ nɔ bii ni ji Hitbii lɛ, ni ekɛ amɛ wie ekɛɛ, Kɛji nyɛyɛ he tsui akɛ mifu migbonyo lɛ ni ka mihiɛ nɛɛ lɛ, nyɛboa mi toi, ni nyɛkpaa Zohar bi Efron lɛ fai nyɛhaa mi, koni ekɛ etɛkplo ni ji Makpela tɛkplo ni yɔɔ eshikpɔŋ lɛ naagbee he lɛ aha mi. Bɔ fɛɛ bɔ ni ji tɛkplo lɛ naa lɛ, eŋɔ eha mi yɛ nyɛhiɛ, ni mahe mikɛfee mifuuhe lɛ. Efron, Hitnyo lɛ ta Hitbii lɛ ateŋ, ni ehere Abraham nɔ, bɔ ni Hitbii lɛ fɛɛ nu yɛ amɛtoiiaŋ yɛ mɛi fɛɛ ni bote omaŋ lɛ agbo lɛ mli lɛ hiɛ akɛ, Dabida, minuŋtsɔ, bo mi toi. Shikpɔŋ lɛ mikɛmiiha o, ni tɛkplo ni yɔɔ mli lɛ hu mikɛmiiha o. Mimaŋbii lɛ ahiɛ mikɛhaa o yɛ nɛɛ. Fuu oŋa lɛ gbonyo lɛ yɛ jɛi. Kɛkɛ ni Abraham ho koto shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ahiɛ, ni ekɛɛ Efron yɛ maŋbii lɛ fɛɛ atoiiaŋ akɛ, Miikpa o fai, bo mi toi. Masumɔ matse shika mikɛhe shikpɔŋ lɛ. Hemɔ shika lɛ yɛ midɛŋ koni mafu migbonyo lɛ yɛ jɛi. Efron here Abraham nɔ akɛ, Minuŋtsɔ, bo mi toi. Shikpɔŋ ni naa ji jwiɛtɛi shɛkɛl 400 lɛ, mɛni ji no yɛ mi kɛ o teŋ? No hewɔ lɛ fuu ogbonyo lɛ. Abraham kpɛlɛ nɔ eha Efron, ni eŋmɛ jwiɛtɛi ni Efron tsi tã yɛ Hitbii lɛ atoiŋ lɛ eha lɛ. Efee jwiɛtɛi shɛkɛl 400 yɛ jarayelɔi asɛŋi tɛ naa. Kɛkɛ ni atu Efron shikpɔŋ lɛ ni yɔɔ Makpela yɛ Mamre bokagbɛ lɛ awo Abraham dɛŋ. Shikpɔŋ muu lɛ kɛ tɛkplo ni yɔɔ mli lɛ fɛɛ, kɛ tsei fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛ ehusui lɛ anɔ lɛ, tsɔ Abraham nɔ yɛ Hitbii lɛ kɛ mɛi fɛɛ hu ni tee maŋkoi lɛ shi lɛ ahiɛ. Enɛ sɛɛ lɛ Abraham fu eŋa Sara yɛ nakai tɛkplo ni yɔɔ Makpela abɔɔ lɛ mli lɛ mli, yɛ Mamre boka ni ji Hebron yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ. Hitbii lɛ tu abɔɔ nɛɛ kɛ emli tɛkplo lɛ amɛwo Abraham dɛŋ, ni etsɔ egbonyo fuuhe. Yitso ni ji 24. Aŋɔ yoo aha Isak. Abraham egbɔ, ni eye afii pii, ni Yehowa ejɔɔ Abraham yɛ nibii fɛɛ mli. Abraham kɛɛ etsulɔ ni ji ewe lɛ mli onukpa ni lɛ ekwɛɔ nii fɛɛ ni Abraham yɔɔ lɛ nɔ lɛ akɛ, Ba ni okɛ onine abahɔ mishwuɔ shishi, koni maha okã Yehowa, ŋwɛi Nyɔŋmɔ kɛ shikpɔŋ Nyɔŋmɔ lɛ, kita akɛ, oŋɔŋ Kanaanbii ni miyɔɔ amɛteŋ nɛɛ abiyei lɛ eko akɛ ŋa oha mibi Isak. Shi moŋ, ootee mishikpɔŋ lɛ nɔ kɛ miweku lɛ mli, ni oyaŋɔ yoo obaha lɛ. Ni tsulɔ lɛ kɛɛ Abraham akɛ, Ekolɛ yoo lɛ ebakpɛlɛŋ ni enyiɛ misɛɛ kɛba shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Kɛ eba lɛ nakai lɛ, ani mi kɛ obi lɛ aku sɛɛ aya shikpɔŋ nɔ he ni ojɛ kɛba lɛ lo? Abraham kɛɛ tsulɔ lɛ akɛ, Kwɛmɔ ni ahi koni okɛ mibi lɛ akaku sɛɛ kɛmiiya jɛi. Yehowa, ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni ŋɔ mi kɛjɛ mitsɛ we lɛ kɛ miwekumɛi ashikpɔŋ lɛ nɔ ni ekɛ mi wie, ni ekã mi kita akɛ, oshwiei maŋɔ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ maha lɛ, lɛ eeetsu ebɔfo kɛnyiɛ ohiɛ, ni oyaŋɔ yoo kɛjɛ jɛi obaha mibi lɛ. Kɛji yoo lɛ sumɔɔɔ akɛ eeenyiɛ osɛɛ kɛba lɛ, no lɛ ohe eje mikita lɛ mli. Mibi lɛ kɛkɛ ni okɛ lɛ akaku sɛɛ kɛmiiya jɛi. Kɛkɛ ni tsulɔ lɛ kɛ enine hɔ enuŋtsɔ Abraham shwieɔ shishi, ni ekã lɛ kita yɛ sane nɛɛ hewɔ. Kɛkɛ ni tsulɔ lɛ ŋɔ enuŋtsɔ yomai lɛ ateŋ 10, ni eŋɔ enuŋtsɔ lɛ nikeenii kpakpai srɔtoi ehiɛ edɛŋ. Ni eyiŋ kɛtee maŋ he ni Nahor hi yɛ Mesopotamia kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Tsulɔ lɛ ha yomai lɛ bumɔ shi yɛ maŋ lɛ ŋmaŋmasha lɛ yɛ nubu ko he. Gbɛkɛ naashi be mli ni yei jeɔ kpo baa nu yɛ lɛ, esɔle ekɛɛ, Ao Yehowa, minuŋtsɔ Abraham Nyɔŋmɔ, miikpa bo fai ni oha mihe aba nii ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ni ojie osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kpo otsɔɔ minuŋtsɔ Abraham. Naa, midamɔ nubu nɛɛ he, ni maŋ lɛ mli bii abiyei miije kpo miiba nu yɛ. Ha aba mli akɛ, oblayoo mɔ ni makɛɛ lɛ akɛ, miikpa bo fai, too ogbɛ lɛ kɛba shi ni manu nu lɛ eko, ni eeekɛɛ akɛ, nuu, ni maha oyomai lɛ hu eko amɛnu lɛ, lɛ efee mɔ krɛdɛɛ ni ojie oha otsulɔ Isak. Enɛ mikɛaale akɛ ojie osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kpo otsɔɔ minuŋtsɔ. Enaa naaa nyɔ shi kɛkɛ lɛ naa Rebeka, Betuel biyoo lɛ, ni eje kpo eeba, egbɛ tswa ekɔŋ. Betuel nɛɛ, Abraham nyɛmi Nahor kɛ eŋa Milka bi ji lɛ. Oblayoo nɛɛ ehe yɛ fɛo naakpa. Oblayoo fro ni, ni nuu ko etako ehe dã. Ekpeleke shi kɛtee bu lɛ mli, ni eyawo egbɛ lɛ obɔ, kɛkɛ ni eje kpo kɛba. Abraham tsulɔ lɛ sha foi, ekɛ lɛ yakpe, ni ekɛɛ, Miikpa bo fai ni oha manu ogbɛ lɛ mli nu lɛ fioo. Oblayoo lɛ kɛɛ, Nuu, minuŋtsɔ. Kɛkɛ ni ehe fee oya, ni eto gbɛ lɛ ehiɛ edɛŋ, ni eha lɛ nu enu. Beni tsulɔ lɛ enu egbe naa lɛ, oblayoo lɛ kɛɛ, Mayɛ eko maha oyomai lɛ hu, kɛyashi beyinɔ ni amɛaanu amɛta. Ehe fee oya, ni etsɔ egbɛ lɛ mli nu lɛ ewo nunumɔ nɔ lɛ mli. Kɛkɛ ni esha foi etee bu lɛ mli ekoŋŋ eyayɛ nu lɛ, ni eyɛ eha yomai lɛ fɛɛ. Tsulɔ lɛ fee diŋŋ ni ekwɛ oblayoo lɛ too, koni ekɛle akɛ Yehowa eha egbɛfaa lɛ efee omanye lo. Beni yomai lɛ enu nu lɛ egbe naa lɛ, tsulɔ lɛ ŋɔ shika ŋmiiŋmi ga ni jara wa ekɛwo oblayoo lɛ gugɔŋ. Ni eŋɔ shika ŋmiiŋmi nineshi gai agboi enyɔ hu ekɛwo oblayoo lɛ niji. Kɛkɛ ni ebi lɛ akɛ, Namɔ biyoo ji o? Kɛɛmɔ mi ko. Ani wɔɔna gbɛ yɛ otsɛ we lɛ koni wɔyato jɛi? Oblayoo lɛ ha hetoo akɛ, Nahor kɛ eŋa Milka bi Betuel lɛ biyoo ji mi. Asaŋ oblayoo lɛ kɛɛ tsulɔ lɛ akɛ, Wɔyɛ jwɛi kɛ kooloi aniyenii pii, ni gbɛ hu yɛ bɔ ni aaanyɛ ato jɛi. Kɛkɛ ni tsulɔ lɛ ma eyi shi, ni eja Yehowa, ni ekɛɛ, Aajie Yehowa, minuŋtsɔ Abraham Nyɔŋmɔ lɛ, yi akɛ ehako esuɔmɔ ni tsakeee kɛ anɔkwayeli lɛ sɛɛ afo yɛ minuŋtsɔ nɔ. Ni mi hu Yehowa ebatsɔɔ mi minuŋtsɔ wekumɛi awe gbɛ. Kɛkɛ ni oblayoo lɛ sha foi kɛtee eyagba mɛi ni yɔɔ enyɛ we lɛ nɛkɛ saji nɛɛ. Rebeka yɛ nyɛmi nuu ko ni atsɛɔ lɛ Laban. Laban nɛɛ sha foi kɛje kpo ni etee nuu lɛ ŋɔɔ yɛ nubu lɛ he. Beni Laban na ga lɛ kɛ nineshi gai lɛ yɛ enyɛmi yoo lɛ niji ni asaŋ enu wiemɔi ni Rebeka kɛɛ nuu lɛ kɛ lɛ wie lɛ, eba nuu lɛ ŋɔɔ yɛ he ni edamɔ yɛ yomai lɛ amasɛi yɛ bu lɛ he lɛ. Ni Laban kɛɛ nuu lɛ akɛ, Ba shia, bo mɔ ni Yehowa ejɔɔ o. Mɛɛ hewɔ odamɔ ŋmaŋmasha? Shi misaa shia lɛ miha o, kɛ gbɛ hu miha yomai lɛ. No hewɔ lɛ, nuu lɛ ba shia lɛ, ni Laban jie yomai lɛ anɔ nibii lɛ. Eha nuu lɛ jwɛi kɛ niyenii ni ekɛha yomai lɛ. Asaŋ eha tsulɔ lɛ kɛ mɛi ni ekɛnyiɛ lɛ nu ni amɛkɛfɔ amɛnaji ahe. Kɛkɛ ni akɛ niyenii bama tsulɔ lɛ hiɛ koni eye. Shi tsulɔ lɛ kɛɛ akɛ, Miyeŋ nii ja mibɔ mimaniɛ ni mihiɛ kɛba lɛ dã. Ni Laban kɛɛ lɛ akɛ, Wiemɔ. No hewɔ lɛ tsulɔ lɛ kɛɛ, Abraham tsulɔ ji mi. Yehowa ejɔɔ minuŋtsɔ naakpa, ni etsɔ niiatsɛ wulu. Yehowa eha lɛ tooi kɛ tsinai kɛ jwiɛtɛi kɛ shika kɛ webii kɛ weyei kɛ yomai kɛ tejii. Minuŋtsɔ ŋa Sara kɛ minuŋtsɔ fɔ binuu beni Sara egbɔ sɛɛ. Ni minuŋtsɔ Abraham eŋɔ enii fɛɛ ni eyɔɔ eha ebinuu nɛɛ. Minuŋtsɔ ha mikã kitã akɛ, Kaaŋɔ Kanaanbii, mɛi ashikpɔŋ nɔ ni miyɔɔ lɛ abiyei lɛ ateŋ mɔ ko akɛ ŋa oha mibinuu lɛ. Shi moŋ yaa mitsɛ we lɛ kɛ miwekumɛi lɛ aŋɔɔ, koni oyaŋɔ ŋa obaha mibinuu lɛ. Ni mikɛɛ minuŋtsɔ akɛ, Ekolɛ yoo lɛ ebanyiɛŋ misɛɛ kɛbaŋ. Shi ekɛɛ mi akɛ, Yehowa mɔ toi ni miboɔ daa nɛɛ lɛ, aaatsu ebɔfo afata ohe, ni eeeha oye omanye. Ni obaaya oyaŋɔ ŋa yɛ mijaku kɛ mitsɛ we lɛ obaha mibinuu lɛ. Ja nakai dani ohe aaaje mi kitã nɛɛ mli. Kɛji otee mijakubii aŋɔɔ, ni amɛkɛ yoo lɛ haaa bo lɛ, no lɛ ohe eje mikitã lɛ mli. Beni mibashɛ nubu lɛ he ŋmɛnɛ lɛ, misɔle mikɛɛ, Yehowa minuŋtsɔ Abraham Nyɔŋmɔ, kɛji oha migbɛ ni minyiɛ nɛɛ afee omanye lɛ, no lɛ naa, midamɔ nubu nɛɛ he, ni ha aba mli akɛ oblayoo ni aaaje kpo aba nuyɛɛ, ni makɛɛ lɛ akɛ, Miikpa bo fai ni oha mi ogbɛ lɛ mli nu lɛ fioo manu, ni eeekɛɛ mi akɛ, Nuu, ni masaa mayɛ eko maha oyomai lɛ hu lɛ, ha lɛ efee yoo krɛdɛɛ ni Yehowa ejie eha minuŋtsɔ bi lɛ. Beni mikɛɛ miwieɔ migbeɔ naa yɛ miyitsoŋ pɛ lɛ, naa Rebeka epue, ni egbɛ tswa ekɔŋ kɛmiiba. Ekpeleke shi kɛtee bu lɛ mli eyayɛ nu. Mikɛɛ lɛ akɛ, Ofainɛ, ni oha mi nu lɛ fioo. Ehe fee oya, ni eto egbɛ lɛ ehiɛ edɛŋ ni ekɛɛ, Nuu, ni maha oyomai lɛ hu eko amɛnu. No hewɔ lɛ minu, ni eha yomai lɛ hu eko amɛnu. Kɛkɛ ni mibi lɛ akɛ, Namɔ bi ji o? Ni ekɛɛ, Nahor kɛ eŋa Milka binuu Betuel lɛ bi ji mi. No hewɔ lɛ, mikɛ ga lɛ wo egugɔŋ, ni mikɛ nineshigai lɛ wo eniji. Kɛkɛ ni mima miyi shi, ni mija Yehowa, ni mijie Yehowa minuŋtsɔ Abraham Nyɔŋmɔ lɛ yi, mɔ ni tsɔɔ mi gbɛ jurɔ, koni mikɛbaŋɔ minuŋtsɔ wekunyo biyoo maha ebinuu lɛ. Agbɛnɛ, kɛji nyɛkɛ minuŋtsɔ aaye yɛ mlihilɛ kɛ anɔkwayeli naa lɛ, no lɛ nyɛkɛa mi, ni kɛ jeee nakai hu, nyɛkɛa mi, koni male bɔ ni mafee. Kɛkɛ ni Laban kɛ Betuel here nɔ ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Yehowa ŋɔɔ sane nɛɛ jɛ, no hewɔ lɛ, wɔbɛ nɔ ko ni wɔbaakɛɛ. Naa, Rebeka lɛ nɛ, ŋɔɔ lɛ ni okɛ lɛ aya, ni eyatsɔ onuŋtsɔ binuu lɛ ŋa, tamɔ bɔ ni Yehowa ekɛɛ lɛ. Beni Abraham tsulɔ lɛ nu amɛnaa wiemɔ nɛɛ lɛ, eho ebu shi ni eja Yehowa. Agbɛnɛ, tsulɔ lɛ jie jwiɛtɛi nibii kɛ shika nibii kɛ mamai kɛba ni ekɛha Rebeka. Asaŋ eha Rebeka nyɛmi nuu lɛ kɛ enyɛ hu nibii ni jara wa. Kɛkɛ ni agbɛnɛ tsulɔ lɛ kɛ mɛi ni fata ehe lɛ ye nii ni amɛnu nɔ ko. Amɛwɔ jɛi nakai gbi lɛ. Beni amɛte shi leebi lɛ, Abraham tsulɔ lɛ kɛɛ akɛ, Nyɛwoa mi gbɛ koni maya minuŋtsɔ ŋɔɔ. Shi Rebeka nyɛmi nuu lɛ kɛ enyɛ kɛɛ akɛ, Ha oblayoo lɛ kɛ wɔ ahi shi gbii fioo, akɛ gbii 10 nɛkɛ, koni no sɛɛ ni okɛ lɛ aya. Shi tsulɔ lɛ kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkatsia minaa, ejaakɛ Yehowa eha migbɛfaŋ lɛ eye omanye. Nyɛwoa mi gbɛ ni maya minuŋtsɔ ŋɔɔ. Amɛkɛɛ akɛ, Wɔbaatsɛ oblayoo lɛ koni wɔbi edaaŋ gbee. Amɛtsɛ lɛ, ni amɛbi lɛ akɛ, Okɛ nuu nɛɛ aaatee lo? Ni Rebeka kɛɛ akɛ, Matee. Kɛkɛ ni amɛwo amɛnyɛmi yoo Rebeka kɛ tsulɔ yoo nukpa kɛ Abraham tsulɔ lɛ kɛ mɛi ni fata ehe kɛba lɛ gbɛ. Amɛjɔɔ Rebeka amɛkɛɛ, Wɔnyɛmi yoo, tsɔ mɛi akpei huuhaa anyɛ ni oshwiei aye amɛhenyɛlɔi amaji anɔ kunim. Kɛkɛ ni Rebeka kɛ eblayei lɛ te shi ni amɛho amɛtara yomai lɛ anɔ koni amɛya. Kɛkɛ ni Abraham tsulɔ lɛ ŋɔ Rebeka, ni amɛŋɔ shwie nɔ. Nɛkɛ be mli lɛ, Isak ejɛ nubu ko ni atsɛɔ lɛ mɔ ni hiɛ ka ni enaa nii lɛ nubu lɛ kpokpai anɔ eeba. Nubu nɛɛ yɛ Kanaan wuoyigbɛ. Gbɛkɛ naashi mli lɛ, Isak je kpo etee ŋa lɛ nɔ, eyashwie eyiŋ. Beni ewo ehiɛ nɔ lɛ, naa yomai miiba. Rebeka hu wo ehiɛ nɔ, ni beni ena Isak lɛ, eje yoma lɛ nɔ eyi shi. Ebi Abraham tsulɔ lɛ akɛ, Mɔ ni nyiɛ ŋa lɛ mli kɛba ni ekɛ wɔ abakpe nɛɛ, namɔ ni? Ni tsulɔ lɛ kɛɛ akɛ, Minuŋtsɔ lɛ ni. Kɛkɛ ni Rebeka kɔ ehiɛhaanɔ lɛ ni ekɛha ehiɛ. Tsulɔ lɛ gba Isak nii fɛɛ ni eyatsu lɛ. Kɛkɛ ni Isak kɛ Rebeka ba buu ni enyɛ Sara hi mli lɛ mli. Isak ŋɔ Rebeka ni ebatsɔ eŋa ni esumɔɔ lɛ. No hewɔ lɛ, Rebeka shɛje Isak mii yɛ enyɛ gbele lɛ sɛɛ. Yitso ni ji 25. Abraham ŋɔ Ketura akɛ ŋa. Abraham ŋɔ yoo kroko. Yoo nɛɛ gbɛi ji Ketura. Abraham kɛ Ketura fɔ Zimran, kɛ Yokshan, kɛ Medan, kɛ Midian, kɛ Ishbak, kɛ Shua. Yokshan fɔ Sheba kɛ Dedan. Dedan bii ji Asshurbii kɛ Letushbii kɛ Leumbii. Midian bii ji Efa kɛ Efer kɛ Hanok kɛ Abida kɛ Eldaa. Mɛnɛɛmɛi fɛɛ lɛ Ketura shwiei ni. Abraham kɛ nii fɛɛ ni eyɔɔ lɛ ha Isak. Shi ehemɛi lɛ abii lɛ, Abraham ha amɛ nikeenii be mli ni ehiɛ ka beebe, ni ewo amɛ gbɛ kɛjɛ ebi Isak he kɛtee bokagbɛ yɛ bokagbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Abraham gbele kɛ efuu. Afii abɔ ni Abraham ye dani egbo ji afii 175. Ni Abraham gbo yɛ gbɔlɛ kpakpa mli, nuumo ni, ni egbɔ kotokoto. Isak kɛ Ishmael ni ji ebii lɛ fu lɛ yɛ Makpela tɛkplo lɛ mli. Tɛkplo nɛɛ yɛ Efron ni ji Zohar, Hitnyo lɛ bi lɛ shikpɔŋ ni yɔɔ Mamre bokagbɛ lɛ mli. Abraham he nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ yɛ Hitbii lɛ adɛŋ. Jɛi afu Abraham kɛ eŋa Sara fɛɛ yɛ. Abraham gbele sɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ jɔɔ ebinuu Isak. Ehi shi yɛ mɔ ni hiɛ ka ni naa mi lɛ nubu lɛ he. Ishmael shwiei. Mɛnɛɛmɛi ji Abraham bi Ishmael, ni Egypt yoo Hagar, ni ji Sara weyoo lɛ kɛ Abraham fɔ lɛ shwiei. Yɛ fɔmɔ naa lɛ, Ishmael bihii lɛ agbɛi nɛ: Nebaiot, lɛ ji kromɔ, kɛ Kedar, kɛ Adbeel, kɛ Mibsam, kɛ Mishma, kɛ Duma, kɛ Masa, kɛ Hadad, kɛ Tema, kɛ Yetur, kɛ Nafish, kɛ Kedma. Ishmael bihii lɛ, amɛji akutsei 12 lɛ ablematsɛmɛi, ni akɛ amɛgbɛi wo amɛkrowai kɛ amɛshitoohei lɛ. Afii abɔ ni Ishmael ye ji afii 137. Egbo ni afu lɛ yɛ ewekumɛi ateŋ. Ishmael shwiei nɛɛ he shi kɛjɛ Havila kɛyashi Shur. Amɛshikpɔŋ lɛ yɛ Egypt ŋlɛnɔ kɛya Asiria gbɛ. Amɛtse amɛhe kɛjɛ Abraham shwiei krokomɛi lɛ ahe. Esau kɛ Yakob fɔmɔ. Abraham bi Isak shwiei nɛ. Abraham fɔ Isak. Isak eye afii 40, ni eŋɔ Rebeka ni ji Betuel, Aramnyo ni jɛ Mesopotamia lɛ biyoo lɛ. Laban, Aramnyo lɛ nyɛmiyoo ni. Isak kpa Yehowa fai eha eŋa lɛ ejaakɛ efee kene. Yehowa bo efaikpamɔ lɛ toi, ni eŋa Rebeka na musu. Bii lɛ shimɔshimɔɔ amɛhe yɛ musu lɛ mli. Ni Rebeka kɛɛ, Mɛɛba sa akɛ nɛkɛ nɔ ko afee mi? No hewɔ lɛ, etee eyabi Yehowa, ni Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Jeŋmaji enyɔ yɔɔ musuŋ, ni maŋ kome he aaawa fe ekome, ni onukpa lɛ aaasɔmɔ gbekɛ lɛ. Beni Rebeka fɔmɔ be shɛ lɛ, efɔ haaji. Mɔ ni ba klɛŋklɛŋ lɛ, etsuɔ fɔɔ kɛ ehe tsɔi sulaaŋ tamɔ ofɔ. Awo lɛ Esau. No sɛɛ lɛ, enyɛmi lɛ hu ba, ni enine hiɛ Esau nane tsitsi mli, ni awo lɛ Yakob. Beni afɔ amɛ lɛ, Isak eye afii 60. Esau hɔɔ ekromɔbi gbɛnaa. Gbekɛbii lɛ badara. Esau le gbɔbimɔ jogbaŋŋ, no hewɔ lɛ, efɔɔ ŋa mli yaa. Shi Yakob lɛ, gbɔmɔ kpoo ni, ni ehiɔ shia. Isak sumɔɔ Esau, ejaakɛ milɛloo ŋɔɔ enaa, shi Rebeka sumɔɔ Yakob. Gbi ko lɛ, Yakob miihoo nii, ni Esau jɛ ŋa lɛ mli eba ni hɔmɔ miiye lɛ. Esau kɛɛ Yakob akɛ, Miikpa bo fai, ha mi nɛkɛ niyenii tsuru nɛɛ eko maye. Shi hɔmɔ miiye mi. No hewɔ lɛ awo Esau gbɛi akɛ Edom. Shi Yakob kɛɛ Esau akɛ, Hɔɔmɔ okromɔbi gbɛnaa lɛ oha mi dã. Ni Esau kɛɛ akɛ, Miigbo kɛ hɔmɔ, ni mɛni kromɔbi gbɛnaa nɛɛ baafee aha mi? Yakob kɛɛ lɛ akɛ, Kã mi kitã yɛ nɔ dã. Hewɔ lɛ Esau kã lɛ kitã, ni ehɔɔ ekromɔbi gbɛnaa lɛ eha Yakob. Kɛkɛ ni Yakob ha Esau aboloo kɛ abɔbɔi ni ehoo lɛ eko. Esau ye, ni enu nɔ ko eshwie nɔ. Kɛkɛ ni ete shi, ni eyiŋ etee. Bɔ ni fee ni Esau ŋmɛɛ ekromɔbi gbɛnaa ni ebuuu lɛ nɛ. Yitso 26. Isak yahi Gerar. Hɔmɔ ba shikpɔŋ lɛ nɔ. Sro klɛŋklɛŋ hɔmɔ ni ba yɛ Abraham yinɔ lɛ. Isak yiŋ etee Filistibii amaŋtsɛ Abimelek ŋɔɔ yɛ Gerar. Shi Yehowa jie ehe kpo etsɔɔ Isak, ni ekɛɛ, Kaaya Egypt, shi hii shi yɛ shikpɔŋ ni matsɔɔ bo lɛ nɔ. Too gbɔ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni mikɛ bo aaahi shi, ni majɔɔ bo, ejaakɛ bo kɛ oshwiei mikɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ fɛɛ baaha, ni maye kita ni mikã otsɛ Abraham lɛ nɔ. Mibaaha oshwiei afa tamɔ bɔ ni mikã otsɛ Abraham kita lɛ. Mibaaha oshwiei afa tamɔ ŋwɛi ŋulami, ni mibaaŋɔ nɛkɛ shikpɔji nɛɛ fɛɛ maha oshwiei lɛ. Oshwiei lɛ mli aaajɛ ajɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ jeŋmaji lɛ fɛɛ. Ejaakɛ Abraham bo migbee toi, ni eye mimlai kɛ mikitai lɛ anɔ. No hewɔ lɛ Isak hi shi yɛ Gerar. Ni beni jɛibii lɛ bi eŋa lɛ he sane lɛ, eto he akɛ, Minyɛmi yoo ni. Ejaakɛ eeshe gbeyei ni ekɛɛ akɛ, Miŋa ni. Ni ekɛɛ hu yɛ eyiŋ akɛ, Bɔ ni afee ni jɛibii lɛ akabagbe mi yɛ Rebeka hewɔ, ejaakɛ Rebeka he yɛ fɛo. Ni eba mli akɛ, beni Isak ehi jɛi be kplaŋŋ lɛ, Filistibii amaŋtsɛ Abimelek bu samflɛ naa, ni ena ni Isak kɛ eŋa Rebeka miishwɛ. Kɛkɛ ni Abimelek tsɛ Isak, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ei, aso moŋ yoo lɛ oŋa ni? Te fee tɛŋŋ ni okɛɛ akɛ, Minyɛmi yoo ji lɛ lɛ? Ni Isak kɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni afee ni akagbe mi yɛ ehewɔ, no ha mikɛɛ nakai lɛ. Ni Abimelek kɛɛ, Mɛni ofee wɔ nɛɛ? Shwɛ fioo ni maŋbii lɛ eko kɛ oŋa lɛ ana bɔlɛ. Eba lɛ nakai kulɛ, oha sɔ̃ etere wɔ. Ni Abimelek wo maŋ lɛ fɛɛ kita akɛ, Mɔ ni aaata nuu nɛɛ loo eŋa lɛ he lɛ, gbe aaagbe lɛ. Ni Isak fee ŋmɔ, ni edu nii yɛ nakai shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ena nakai bɔ toi 100 yɛ nakai afi lɛ nɔ nɔŋŋ, ejaakɛ Yehowa jɔɔ lɛ. Ni Isak tsɔ gbɔmɔ wulu, ni eshwere aahu kɛyashi etsɔ gbɔmɔ agbo kpanaa. Ena tookui kɛ tsinakui kɛ webii pii, ni Filistibii lɛ ahiɛ kɔ̃ enɔ. No hewɔ lɛ, nubui fɛɛ ni Isak tsɛ Abraham tsuji lɛ je yɛ lɛ Abraham lɛ yinɔ lɛ, Filistibii lɛ tsimɔ fɛɛ ni amɛloo su amɛwo amɛmli obɔ tɔtɔɔtɔ. Kɛkɛ ni Abimelek kɛɛ Isak akɛ, Jee wɔshikpɔŋ lɛ nɔ ni oya, ejaakɛ ohe ewa fe wɔ. No hewɔ lɛ Isak je jɛi, ni eyashi ebuu yɛ Gerar jɔɔ lɛ mli, ni ehi jɛi. Ni Isak saa eje nubui lɛ ni aje yɛ etsɛ Abraham yinɔ lɛ, ejaakɛ Abraham gbele sɛɛ lɛ, Filistibii lɛ tsimɔ. Ni eŋɔ gbɛi ni etsɛ Abraham ŋɔ wo amɛ lɛ nɔŋŋ, ewo amɛ ekoŋŋ. Ni Isak bihii lɛ tsa nubu yɛ jɔɔ lɛ mli, ni amɛna nu yɛ jɛi. Ni Gerar koolookwɛlɔi lɛ kɛ Isak koolookwɛlɔi lɛ be ni amɛkɛɛ, Nu nɛɛ wɔnɔŋ. No hewɔ lɛ Isak wo nubu lɛ gbɛi akɛ Esek, ejaakɛ amɛkɛ lɛ be yɛ he. Isak tsuji lɛ je nubu kroko, ni amɛbe yɛ no hu he. No hewɔ lɛ Isak wo nubu lɛ akɛ Sitna, eshishi ji hetsɛ̃. Isak fã eshi jɛi, ni eyaje nubu kroko ni no lɛ amɛbeee yɛ he. Ni Isak tsɛ nubu lɛ akɛ Rehoboth. Eshishi ji, Yehowa eha wɔ gbɛ koni wɔshwere yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Isak shi jɛi etee Beersheba. Yehowa jie ehe kpo etsɔɔ lɛ nakai nyɔɔŋ lɛ mli nɔŋŋ ni ekɛɛ, Mi ji otsɛ Abraham Nyɔŋmɔ lɛ. Kaashe gbeyei, ejaakɛ mikɛ bo yɛ, ni majɔɔ bo. Maha oshwiei afa yɛ mitsulɔ Abraham hewɔ. Isak ma afɔleshaa latɛ yɛ jɛi, ni eja Yehowa yɛ jɛi, ni eshi ebuu lɛ yɛ jɛi, ni Isak je nubu yɛ jɛi hu. Isak kɛ Abimelek kpaŋ. Abimelek kɛ enaanyo Ahuzat kɛ etatsɛ Fikol jɛ Gerar ba Isak ŋɔɔ. Ni Isak kɛɛ amɛ akɛ, Mɛni hewɔ nyɛbaa miŋɔɔ, nyɛ ni nyɛnyɛɔ mi ni nyɛshwie mi yɛ nyɛmasɛi lɛ? Ni amɛkɛɛ, Naa, wɔna akɛ Yehowa kɛ bo yɛ, no hewɔ lɛ, ha ni wɔkɛ bo akpaŋ kpaŋmɔ ko, akɛ ofeŋ wɔ efɔŋ ko, ejaakɛ wɔfeko efɔŋ ko, akɛ ja ekpakpa kɛkɛ, ni wɔsaa wɔwooo gbɛ yɛ hejɔlɛ mli, ni Yehowa ejɔɔ bo. Ni Isak ŋmɛ amɛ okplɔ, ni amɛye nii, ni amɛnu nɔ ko, ni amɛte shi lɛ maŋkpa, ni amɛkamɔ amɛhe kitai, ni Isak wo amɛ gbɛ, ni amɛshi eŋɔɔ yɛ hejɔlɛ mli. Ni eba mli nakai gbi lɛ nɔŋŋ akɛ Isak tsuji lɛ ba, ni amɛbagba lɛ nubu ni amɛje lɛ he sane akɛ, Wɔya ni na nu. Ni Isak wo nubu lɛ akɛ Shiba, no hewɔ ni atsɛɔ maŋ lɛ akɛ Beersheba kɛ ŋmɛnɛ lɛ. Beni Esau ye afii 40 lɛ, ekpee Hit oblayei enyɔ komɛi. Yudit, Hitnyo Beeri biyoo lɛ, kɛ Basemat, Elon biyoo lɛ. Ni yei nɛɛ ahe sane lɛ, fee Isak kɛ Rebeka dɔlɛ waa diɛŋtsɛ. Yitso ni ji 27. Isak jɔɔ Yakob. Beni Isak egbɔ ni ehiŋmɛi anɔ eha ni enaaa nii lɛ, etsɛ ebinukpa Esau ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mibi. Ni Esau here lɛ nɔ akɛ, Naa mi. Isak kɛɛ lɛ akɛ, Naa, migbɔ, ni mileee migbele gbi. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, kɔlɔmɔ ogbɔbimɔ nibii lɛ, ogãi kotoku kɛ ogãi lɛ, ni oje kpo oya ŋa lɛ mli, ni oyami mi lɛ loo obaha mi, koni okɛbafee niyenii kɛ ŋɔɔmɔ tamɔ bɔ ni misumɔɔ lɛ oha mi maye, koni majɔɔ bo dani magbo. Beni Isak kɛ ebi Esau wieɔ lɛ, Rebeka miibo toi. No hewɔ lɛ, beni Esau yiŋ etee ŋa lɛ mli eyami mi lɛ loo kɛba lɛ, Rebeka yakɛɛ ebi Yakob akɛ, Minu akɛ otsɛ kɛ onyɛmi Esau miiwie akɛ, Yatao mi lɛ loo, ni okɛfee niyenii kɛ ŋɔɔmɔ obaha mi maye koni majɔɔ bo yɛ Yehowa hiɛ dani magbo. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ mibi, bo nɔ ni mikɛɔ bo nɛɛ toi. Yaa toi lɛ ateŋ, ni oyamɔmɔ toobii kpakpai enyɔ yɛ abotiai lɛ ateŋ obaha mi, ni mikɛfee niyenii kɛ ŋɔɔmɔ maha otsɛ, tamɔ bɔ ni esumɔɔ lɛ, koni okɛyaha otsɛ ni eye, bɔ ni afee ni ejɔɔ bo dani egbo. Shi Yakob kɛɛ enyɛ Rebeka akɛ, Naa, minyɛmi Esau lɛ, tsɔiatsɛ ji lɛ, shi mi lɛ mihe yɛ trotro. Ekolɛ mitsɛ aaatara mihe ni matsɔ shishiulɔ yɛ ehiɛ, ni malolomɔ mabua miyiteŋ, shi minaŋ jɔɔmɔ moŋ. Enyɛ kɛɛ lɛ akɛ, Olomɔ lɛ ababua miyiteŋ. Mibi, bo mi toi kɛkɛ, ni oyamɔmɔ toi lɛ obaha mi. No hewɔ lɛ, Yakob yiŋ etee, ni eyamɔmɔ toobii lɛ ebaha enyɛ. Ni enyɛ kɛfee niyenii kɛ ŋɔɔmɔ tamɔ bɔ ni etsɛ sumɔɔ lɛ. Kɛkɛ ni Rebeka kɔlɔ ebinukpa Esau atadei fɛfɛji ni yɔɔ eŋɔɔ yɛ shia lɛ, ni ekɛwo Yakob ebi gbekɛ lɛ. Ni ekɛ toobii lɛ ahewoji lɛ wo Yakob niji kɛ ekuɛ, hei ni yɔɔ trotro lɛ. Kɛkɛ ni ekɛ niyenii kɛ ŋɔɔmɔ lɛ kɛ aboloo ni eshã lɛ wo ebi Yakob dɛŋ. No hewɔ lɛ, Yakob ba etsɛ ŋɔɔ ni ebakɛɛ akɛ, Ataa, ni etsɛ here lɛ nɔ akɛ, Naa mi, bo namɔ ni, mibi? Ni Yakob kɛɛ etsɛ akɛ, Mi Esau, okromɔbi lɛ ni. Mifee bɔ ni okɛɛ mi lɛ. Ofainɛ, tee shi ota shi ni oye mi lɛ loo lɛ eko, koni ojɔɔ mi. Isak kɛɛ ebi lɛ akɛ, Te fee tɛŋŋ ni ona lɛ oya nɛkɛ, mibi? Ni Yakob kɛɛ akɛ, Ejaakɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ ye ebua mi nɛɛ. Kɛkɛ ni Isak kɛɛ Yakob akɛ, Tsi oba mibi, ni matara ohe makwɛ akɛ mibi Esau lɛ diɛŋtsɛ ni, aloo jeee lɛ ni. No hewɔ lɛ Yakob tsi ebɛŋkɛ etsɛ Isak, ni Isak tara ehe, ni ekɛɛ akɛ, Gbee lɛ Yakob gbee ni, shi niji lɛ Esau niji ni. Isak yooo Yakob ejaakɛ eniji ahe yɛ tsɔi sulaaŋ tamɔ enyɛmi Esau niji ahe pɛpɛɛpɛ. Kɛkɛ ni Isak jɔɔ lɛ, kɛkɛ ni ebi akɛ, Ani bo mibi Esau pɔtɛɛ nɛ lo? Ni Yakob kɛɛ akɛ, Mi ni. Kɛkɛ ni Isak kɛɛ Yakob akɛ, Okɛ niyenii lɛ abaha mi, koni maye mibi mi lɛ loo lɛ eko, koni majɔɔ o. No hewɔ lɛ, Yakob kɛ niyenii lɛ baha lɛ ni eye. Ebaha Isak wein hu ni enu. Kɛkɛ ni etsɛ Isak kɛɛ lɛ akɛ, Mibi, tsi obɛŋkɛ mi koo, koni obashɔ minaa. Ni etsi ebɛŋkɛ, ni ebashɔ enaa. Ni Isak nu Yakob atadei lɛ amli ŋma lɛ, ni ejɔɔ lɛ ekɛɛ akɛ, Kwɛ bɔ ni mibi lɛ he jeɔ ŋma tamɔ ŋa frɔŋfrɔŋ ni Yehowa ejɔɔ. Nyɔŋmɔ aha o ŋwɛibɔ kɛ shikpɔŋ mli fɔ lɛ eko, kɛ ŋmaa kɛ wein babaoo hu. Maji asɔmɔ o, ni je lɛ maji akoto o. ye onyɛmimɛi lɛ anɔ lumɔ, ni onyɛ bihii lɛ akotoo. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaalomɔ o lɛ, alomɔ lɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaajɔɔ o lɛ, ajɔɔ lɛ. Esau kpa fai koni Isak ajɔɔ lɛ. Beni Isak egbe Yakob jɔɔmɔ lɛ naa, ni Yakob kɛɛ ejɛɔ etsɛ Isak hiɛ nɔŋŋ pɛ lɛ, naa enyɛmi Esau hu ejɛ emli lɛ eba. Ni lɛ hu efee niyenii kɛ ŋɔɔmɔ ni ekɛmiiba ebaha etsɛ. Ni ekɛɛ etsɛ akɛ, Ataa, tee shi ni ota shi, ni oye obi milɛloo lɛ eko, koni ojɔɔ mi. Etsɛ Isak bi lɛ akɛ, Bo namɔ ni? Ni Esau to he akɛ, Mi, okromɔ bi Esau ni. Kɛkɛ ni Isak he kpokpo blibli waa diɛŋtsɛ, ni ekɛɛ akɛ, Namɔ mɔ ji mɔ ni kɛ milɛloo baha mi ni miye fɛɛ dani oba nɛɛ, ni mijɔɔ lɛ, ni aaajɔɔ lɛ hu lɛ? Beni Esau nu etsɛ wiemɔ lɛ, ebo waa diɛŋtsɛ kɛ awerɛho babaoo ni ekɛɛ etsɛ Isak akɛ, Mi hu jɔɔmɔ mi eko ataa. Shi Isak kɛɛ, Onyɛmi lɛ kɛ shishiumɔ ebahe ojɔɔmɔ lɛ kɛtee. Esau kɛɛ, Egbɛi Yakob, ni awo lɛ lɛ, ebla lɛ. Shii enyɔ sɔŋŋ ni eshishiuɔ mi nɛ. Mikromɔbi gbɛnaa lɛ eshɔ̃, ni agbɛnɛ ebahe mijɔɔmɔ lɛ hu. Ni Esau bi etsɛ akɛ, Ani oshwɛɛɛ jɔɔmɔ lɛ eko ohaaa mi? Isak to he ekɛɛ Esau akɛ, Mifee lɛ onuŋtsɔ, ni mikɛ enyɛmimɛi lɛ fɛɛ efee etsuji. Miŋɔ ŋmaa kɛ wein miha lɛ, ni bo lɛ, mɛni mafee maha bo mɔ mibi? Kɛkɛ ni Esau kɛɛ etsɛ akɛ, Ataa, ani jɔɔmɔ kome pɛ kɛkɛ oyɔɔ? Ha mi jɔɔmɔ ko kɛ̃ ataa. Ni Esau jwa yaafo. Etsɛ Isak here nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Shikpɔŋ ni fɔ bɛ mli nɔ oohi, kɛ he ni ŋwɛi bɔ enyɔɔɔ yɛ. Oklante naa oyi aaana wala yɛ, ni onyɛmi lɛ ooosɔmɔ. Shi aaaba mli akɛshi, kɛ ople ohe lɛ, ookpɔ ohe yɛ edɛŋ. Esau nyɛ Yakob yɛ jɔɔmɔ ni etsɛ jɔɔ lɛ lɛ hewɔ. Ekɛɛ yɛ eyitsoŋ akɛshi, Etsɛŋ tsɔ ko ni aaafee mitsɛ yara. Kɛkɛ lɛ, magbe minyɛmi Yakob. Shi abagba Rebeka ebinukpa Esau wiemɔ nɛɛ, ni etsu ayatsɛ Yakob, ebi gbekɛ lɛ, kɛba ni ekɛɛ lɛ akɛ, Naa, onyɛmi Esau kɛ gbee ni ebaagbe bo miiha ehe tsui. No hewɔ lɛ, mibi, bo mi toi, joo foi oya kɛya minyɛmi Laban ŋɔɔ yɛ Haran, ni okɛ lɛ ayahi shi gbii fioo ko, kɛyashi beyinɔ ni onyɛmi lɛ mlifu lɛ naa aaaba shi, ni ehiɛ aaakpa nɔ ni ofee lɛ lɛ nɔ. Kɛkɛ lɛ matsu nii abaŋɔ o kɛku sɛɛ kɛba. Mɛɛba nyɛ yei enyɔ lɛ fɛɛ nyɛaaŋmɛɛ mi gbi kome? Kɛkɛ ni Rebeka kɛɛ Isak akɛ, Esau ŋamɛi Hitiyei lɛ eha mijeŋ shihilɛ eje mitsine. Kɛji Yakob hu aaaŋɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ Hitiyei nɛɛ eko akɛ eŋa tamɔ mɛnɛɛmɛi lɛ, no lɛ faŋ nɔ ni migbo moŋ. Yitso ni ji 28. Kɛkɛ ni Isak tsɛ Yakob ni ejɔɔ lɛ, ni ewo lɛ akpɔ ni ekɛɛ, Kaaŋɔ yoo yɛ Kanaan yei lɛ ateŋ. Yaa onyɛtsɛ Betuel we lɛ yɛ Mesopotamia, ni oyaŋɔ onyɛnyɛmi nuu Laban biyei lɛ eko akɛ oŋa. Nyɔŋmɔ Ofe lɛ ajɔɔ o, ni eha oshwere, ni owo shwiei babaoo, koni oshwiei atsɔ majimaji asafo. Bɔ ni ajɔɔ Abraham lɛ, ejɔɔ bo kɛ oshwiei nakai nɔŋŋ, koni ogbɔtoo shikpɔŋ nɛɛ ni Nyɔŋmɔ kɛha otsɛ Abraham lɛ atsɔ onɔ. Kɛkɛ ni Isak wo Yakob gbɛ koni eya Mesopotamia yɛ Aramnyo Betuel bi Laban ni ji Yakob kɛ Esau nyɛ Rebeka nyɛmi nuu lɛ ŋɔɔ. Esau ŋɔ yoo kroko hu. Esau na akɛ Isak ejɔɔ Yakob, ni ewo lɛ gbɛ kɛtee Mesopotamia koni eyaŋɔ yoo yɛ jɛi. Ena ele hu akɛ, beni Isak jɔɔ Yakob lɛ, ewo lɛ akpɔ akɛ ekaŋɔ yoo yɛ Kanaan yei lɛ ateŋ. Ni Yakob ebo etsɛ kɛ enyɛ toi ni etee Mesopotamia. Esau na hu akɛ etsɛ nyaaa Kanaan yei lɛ ahe. Enɛɛmɛi ahewɔ lɛ, Esau yiŋ etee Abraham bi Ishmael ŋɔɔ, ni eyaŋɔ ebiyoo Mahalat, Nebaioth nyɛmi yoo lɛ, efata eŋamɛi ni eyɔɔ lɛ ahe. Yakob la lamɔ ko yɛ Betel. Yakob jɛ Beersheba, ni eyiŋ eeya Haran. Eshɛ he ko ni eto jɛi ejaakɛ hulu enyɔ shi. Ekɔ jɛi tɛi lɛ eko etsɔle, ni eka jɛi ewɔ. Ni ela ni antswere ko ma shikpɔŋ ni eyiteŋ eya shi ŋwɛi. Nyɔŋmɔ bɔfoi miikwɔ miikpeleke. Ni Yehowa damɔ antswere nɛɛ yiteŋ ni ekɛɛ akɛ, Mi ji Yehowa, otsɛ Abraham Nyɔŋmɔ kɛ Isak Nyɔŋmɔ lɛ. Shikpɔŋ ni okã nɔ nɛɛ, bo kɛ oshwiei mikɛbaaha. Oshwiei aaafa tamɔ shikpɔŋ mlu, ni ooogbɛ oshwã anai kɛ bokã kɛ kooyi kɛ wuoyi. Bo kɛ oshwiei amli aaajɛ ajɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ akutsei fɛɛ. Naa ole akɛ mikɛ bo yɛ, ni he fɛɛ he ni ooya lɛ, mabu ohe, ni mikɛ bo aaaba shikpɔŋ nɛɛ nɔ ekoŋŋ. Ejaakɛ mishiŋ bo kɛyashi beyinɔ ni mafee nɔ ni mitsi ta mikɛɛ bo lɛ. Kɛkɛ ni Yakob hiɛ tsɛ kɛjɛ ewɔ lɛ mli, ni ekɛɛ akɛ, Yehowa yɛ biɛ kwa, ni mi lɛ mileee nɛɛ. Yakob she gbeyei, ni ekɛɛ akɛ, Biɛ nɛɛ yɛ gbeyei! Biɛ nɛɛ jeee he ko he ko akɛ Nyɔŋmɔ We, ni ŋwɛi naa agbo nɛ. Yakob te shi lɛ maŋkpa, ni etee tɛ lɛ ni etsɔle lɛ shi ema shi ekɛto okadi, ni efɔse mu eshwie nɔ. Ewo jɛi Betel, shi sa lɛ nakai maŋ lɛ gbɛi ji Luz. Yakob wo shi ni ekɛɛ akɛ, Kɛji Nyɔŋmɔ kɛ mi aaahi shi, ni eeebu mihe yɛ gbɛ ni miyanyiɛ nɛɛ mli, ni eeeha mi ŋmaa maye kɛ atade mawo, ni maku misɛɛ maba mitsɛ we lɛ kɛ omanye lɛ, no lɛ Yehowa aaatsɔ mi-Nyɔŋmɔ, ni nɛkɛ tɛ nɛɛ ni mikɛma shi mikɛto okadi nɛɛ aaatsɔ Nyɔŋmɔ we. Ni maŋɔ nibii fɛɛ ni oha mi lɛ amlijaa 11 maha o. Yitso ni ji 29. Yakob yashɛ Laban we lɛ. Yakob wo enane nɔ yɛ egbɛfaa lɛ mli, ni eyashɛ bokã gbɛbii ashikpɔŋ lɛ nɔ. Beni ewo ehiɛ nɔ lɛ, ena nubu ko yɛ ŋa lɛ nɔ, ni ena tookui etɛ bumɔ shi yɛ he, ejaakɛ nakai bu lɛ mli nu ahaa amɛ amɛnuɔ. Tɛ ni kã bu lɛ naa lɛ da. Kɛji tookui lɛ fɛɛ ebabua amɛhe naa yɛ bu lɛ he lɛ, tookwɛlɔi lɛ kokloɔ tɛ lɛ kɛjɛɔ bu lɛ naa, ni amɛhaa toi lɛ nu. Kɛkɛ lɛ amɛkoklo tɛ lɛ amɛto bu lɛ naa ekoŋŋ yɛ egbɛ he. Yakob bi tookwɛlɔi lɛ akɛ, Minyɛmimɛi, nɛgbɛ nyɛjɛ? Amɛto he akɛ, Wɔjɛ Haran. Yakob bi amɛ akɛ, Ani nyɛle Nahor bi Laban lɛ lo? Amɛto he akɛ, Wɔle lɛ. Esaa ebi amɛ akɛ, Eyɛ jogbaŋŋ lo? Amɛto he akɛ, Eyɛ jogbaŋŋ. Naa, ebiyoo Rahel po kɛ toi baa nɛɛ. Yakob kɛɛ akɛ, Naa, je nako kwraa, eshako beni abuaa toi lɛ anaa. Nyɛhaa amɛnu, amɛnua, koni nyɛhaa amɛyayea nii. Shi amɛto he akɛ, Wɔnyɛŋ amɛnu wɔha akɛ ja abua too kuikui lɛ fɛɛ naa kɛkpe, ni akoklo tɛ lɛ kɛjɛ bu lɛ naa dani wɔɔnyɛ amɛnu wɔha. Beni Yakob kɛ amɛ wieɔ lolo lɛ, Rahel kɛ etsɛ toi lɛ bashɛ jɛi, ejaakɛ lɛ ekwɛɔ amɛ. Beni Yakob na Rahel, enyɛ nyɛmi nuu Laban biyoo lɛ, kɛ enyɛ nyɛmi nuu Laban toi lɛ, Yakob tsi etee ni eyakoklo tɛ lɛ kɛjɛ bu lɛ naa, ni eha enyɛ nyɛmi nuu Laban toi lɛ nu amɛnu. Kɛkɛ ni Yakob shɔ Rahel naa, ni Yakob jwa yaafo. Yakob kɛɛ Rahel akɛ, Otsɛ wekunyo ji mi, ni Rebeka binuu ji mi. Kɛkɛ ni Rahel sha foi etee eyagba etsɛ. Beni Laban nu enyɛmi yoo bi Yakob he sane lɛ, esha foi etee lɛ kpeemɔ. Eleo Yakob atuu ni eshɔ enaa. Ekɛ lɛ ba ewe lɛ, Yakob gba Laban saji fɛɛ ni ba lɛ. Ni Laban kɛɛ lɛ akɛ, Aso anɔkwa, mi diɛŋtsɛ milaa ji bo? Yakob kɛ lɛ hi shi nyɔɔŋ kome. Yakob sɔmɔ Laban yɛ Rahel kɛ Lea hewɔ. Ni Laban kɛɛ Yakob akɛ, Akɛni miwekunyo ji o hewɔ lɛ, ani esa akɛ osɔmɔ mi yaka lo? Tsɔɔmɔ bɔ ni obaahe mi. Laban yɛ biyei enyɔ. Onukpa lɛ gbɛi ji Lea, ni gbekɛ lɛ gbɛi ji Rahel. Lea hiŋmɛi yɛ sukusuku, shi Rahel hiɛ yɛ fɛo, ni egbɔmɔtso hu yɛ fɛo. Yakob sumɔ Rahel, no hewɔ lɛ ekɛɛ Laban akɛ, Mibaasɔmɔ o afii kpawo yɛ Rahel obiyoo fioo lɛ hewɔ. Laban to he akɛ, Ehi akɛ mikɛ lɛ aha o fe nɔ ni mikɛ lɛ aaha nuu kroko. Okɛ mi ahi shi. No hewɔ lɛ Yakob sɔmɔ afii kpawo yɛ Rahel hewɔ. Ni suɔmɔ sɔŋŋ ni esumɔɔ Rahel hewɔ lɛ, afii lɛ ho oya yɛ ehiɛ tamɔ gbii fioo ko kɛkɛ. Agbɛnɛ Yakob kɛɛ Laban akɛ, Okɛ miŋa lɛ aha mi koni mikɛ lɛ ahi shi, ejaakɛ migbe misɔɔmɔ be lɛ naa. Kɛkɛ ni Laban bua jɛmɛbii lɛ fɛɛ anaa, ni eŋmɛ okplɔ. Shi beni shɛ gbɛkɛ lɛ, ekɛ ebiyoo Lea moŋ yaha Yakob, ni Yakob kɛ Lea wɔ. Laban kɛ eweyoo ko ni gbɛi ji Zilpa lɛ ha ebiyoo Lea akɛ Lea weyoo. Beni je tsɛre lɛ, Yakob na akɛ Lea ni. Kɛkɛ ni Yakob kɛɛ Laban akɛ, Mɛni sane oye mi nɛɛ? Ani jeee Rahel hewɔ misɔmɔ o lɛ? Mɛɛ hewɔ mɔ ni oshishiu mi nɛkɛ? Laban to he akɛ, Wɔshikpɔŋ nɛɛ nɔ lɛ, afeee nakai. Ahaaa gbekɛ gbala dani aha onukpa gbala. Gbee mɔ nɛ otsi lɛ naa, ni wɔkɛ mɔ kroko lɛ hu baaha o, kɛji oosɔmɔ mi afii kpawo kroko. Yakob fee nakai. Egbe Lea otsi lɛ naa, kɛkɛ ni Laban kɛ ebiyoo Rahel hu ha lɛ gbala. Laban kɛ eweyoo Bilha ha ebiyoo Rahel akɛ Rahel weyoo. Rahel hu bawɔ Yakob ŋɔɔ. Yakob sumɔ Rahel fe Lea, ni esɔmɔ Laban afii kpawo kroko yɛ Rahel hewɔ. Bii ni Yakob kɛ Lea fɔ. Beni Yehowa na akɛ Yakob sumɔɔɔ Lea lɛ, egbele Lea musu naa, shi eŋa Rahel musu naa ni efee kene. Lea na musu ni efɔ binuu. Ewo lɛ Ruben ni ekɛɛ, Ejaakɛ Yehowa ena mimanehunu lɛ. Agbɛnɛ lɛ miwu baasumɔ mi. Lea na musu ekoŋŋ, ni efɔ binuu. Ekɛɛ akɛ, Akɛni Yehowa enu akɛ asumɔɔɔ mi hewɔ lɛ, eha mi binuu nɛɛ hu. Ni ewo lɛ Simeon. Esaa ena musu, ni efɔ binuu ekoŋŋ. Ekɛɛ akɛ, Enɛ lɛ agbɛnɛ miwu kɛ ehe baakpɛtɛ mihe, ejaakɛ mikɛ lɛ efɔ bihii etɛ. Enɛ hewɔ lɛ, ewo gbekɛ nɛɛ Levi. Ena musu ekoŋŋ, ni efɔ binuu. Ekɛɛ akɛ, Enɛ lɛ majie Yehowa yi. No hewɔ lɛ ewo gbekɛ lɛ Yuda, kɛkɛ ni efo fɔmɔ dã. Yitso ni ji 30. Beni Rahel na akɛ ekɛ Yakob fɔɔɔ lɛ, ebɔi enyɛmi yoo Lea lɛ he awuŋayeli, ni ekɛɛ Yakob akɛ, Okɛ mi afɔ, kɛ jeee nakai lɛ, magbo. Yakob mli wo Rahel la, ni ekɛɛ akɛ, Ani miji Nyɔŋmɔ ni etsi omusuŋ bii anaa lɛ? Kɛkɛ ni Rahel kɛɛ, Mikɛ miweyoo Bilha miiha o, ŋɔɔ lɛ ni okɛ lɛ afɔ ashwie mishwiɔ nɔ mɔ, koni mi hu mana bii kɛtsɔ enɔ. No hewɔ lɛ, Rahel kɛ eweyoo Bilha ha Yakob gbala. Bilha yawo Yakob ŋɔɔ. Bilha na musu, ni ekɛ Yakob fɔ binuu. Kɛkɛ ni Rahel kɛɛ, Nyɔŋmɔ eye misane lɛ eha mi. Ebo mi toi ni eha mi binuu. No hewɔ lɛ ewo abifao lɛ Dan. Bilha, Rahel weyoo lɛ, na musu ekoŋŋ, ni ekɛ Yakob fɔ binuu ni ji enyɔ. Kɛkɛ ni Rahel kɛɛ akɛ, Mikɛ nyɛmi yoo lɛ enɔ nɔmɔ ni mli wa, ni miye kunim. No hewɔ lɛ ewo abifao lɛ Naftali. Beni Lea na akɛ ekpa fɔmɔ lɛ, ekɛ eweyoo Zilpa ha Yakob gbala. Lea weyoo Zilpa lɛ kɛ Yakob fɔ binuu. Lea kɛɛ akɛ, Omanye sane nɛ, no hewɔ lɛ ewo abifao lɛ Gad. Lea weyoo Zilpa kɛ Yakob fɔ binuu ni ji enyɔ, ni Lea kɛɛ akɛ, Mina miishɛɛ, ejaakɛ yei aaatsɛ mi yoo ni yɔɔ miishɛɛ, ni ewo abifao lɛ Asher. Beni ŋmaakuu be shɛ lɛ, Ruben yana suɔmɔtso yibii ko yɛ ŋa lɛ nɔ, ni etsɛ eko ni ekɛbaha enyɛ Lea. Kɛkɛ ni Rahel kɛɛ Lea akɛ, Miikpa bo fai ni oha mi obi lɛ suɔmɔtso yibii lɛ eko. Shi Lea kɛɛ Rahel akɛ, Aso ni oshɔ miwu lɛ, no faaa haaa o? Obaashɔ mibi lɛ suɔmɔtso yibii lɛ hu? Rahel to he akɛ, Kɛji ooha mi obi lɛ suɔmɔtso yibii lɛ eko lɛ, no lɛ obaanyɛ oya wɔ Yakob ŋɔɔ ŋmɛnɛ. No hewɔ lɛ, gbɛkɛ mli beni Yakob jɛ ŋmɔ mli eba lɛ, Lea je kpo ni ekɛ lɛ yakpe, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ŋmɛnɛ ja oba wɔ miŋɔɔ, ejaakɛ mikɛ mibi lɛ suɔmɔtso yibii lɛ ebɔ o apaa. No hewɔ lɛ, Yakob kɛ lɛ wɔ nakai nyɔɔŋ lɛ mli. Nyɔŋmɔ bo Lea sɔlemɔ toi, ena musu, ni ekɛ Yakob fɔ binuu ni ji enumɔ. Kɛkɛ ni Lea kɛɛ akɛ, Nyɔŋmɔ eha mi mipaabɔɔ nii, ejaakɛ mikɛ miweyoo lɛ eha miwu gbala. Ni ewo abifao lɛ Isakar. Ni Lea na musu ekoŋŋ, ni ekɛ Yakob fɔ binuu ni ji ekpaa. Kɛkɛ ni Lea kɛɛ akɛ, Nyɔŋmɔ eha mi gbalanii fɛɛfɛo. Agbɛnɛ miwu baawo mihiɛ nyam, ejaakɛ mikɛ lɛ efɔ bihii ekpaa sɔŋŋ. No hewɔ lɛ ewo gbekɛ lɛ Zebulon. Enɛ sɛɛ lɛ, Lea fɔ biyoo, ni ewo lɛ Dina. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kai Rahel. Nyɔŋmɔ bo esɔlemɔ toi, ni egbele emusu naa. Rahel na musu, ni efɔ binuu, ni ekɛɛ akɛ, Nyɔŋmɔ ejie mihiɛgbele lɛ. Ewo gbekɛ lɛ Yosef, eshishi ji Yehowa aha mafɔ binuu ekoŋŋ. Yakob kɛ Laban ye nitsumɔ naa. Ni eba mli akɛ, beni Rahel efɔ Yosef sɛɛ lɛ, Yakob kɛɛ Laban akɛ, Wo mi gbɛ ni maya mijɛɛhe kɛ mishikpɔŋ nɔ. Okɛ miŋamɛi kɛ nibii ni misɔmɔɔ yɛ amɛhewɔ lɛ aha mi ni maya, ejaakɛ bo diɛŋtsɛ ole bɔ ni misɔmɔɔ miha. Shi Laban kɛɛ lɛ akɛ, Kɛ oŋmɛ mi gbɛ ni mawie lɛ, mitsɔ gbalɛ nɔ mina mile akɛ bo ohewɔ ni Yehowa ejɔɔ mi nɛɛ. Tsɔɔmɔ mi bɔ ni obaahe mi, ni maha o. Yakob kɛɛ lɛ akɛ, Bo diɛŋtsɛ ole bɔ ni misɔmɔɔ miha kɛ bɔ hu ni okooloi lɛ eshwere yɛ midɛŋ. Ejaakɛ beni miba lɛ, kooloi fioo ko kɛkɛ oyɔɔ. Shi amrɔ nɛɛ amɛshwere babaoo, mi mihewɔ Yehowa ejɔɔ o babaoo nɛɛ. Shi agbɛnɛ mɛɛ be mabua nɔ ko naa maha mi diɛŋtsɛ mihe hu? Laban bi lɛ akɛ, Mɛni maha o? Yakob ha lɛ hetoo akɛ, Kaaha mi nɔ ko nɔ ko. Kɛ oofee nɔ ni mibaatsɔɔ o nɛɛ oha mi lɛ, no lɛ masaa malɛ okooloi lɛ ni makwɛ amɛ ekoŋŋ. Ŋmɛnɛ ha ni makpa otoi lɛ fɛɛ mli, ni mahala toobi fɛɛ toobi ni he yɔɔ truntrai kɛ damdam yɛ gwantɛŋi lɛ amli, kɛ nii ni he yɔɔ damdam, kɛ nii ni he yɔɔ truntrai yɛ abotia lɛ ateŋ lɛ. Nomɛi aaatsɔ minyɔmɔwo. Ni kɛ fee sɛɛ ni ooobakwɛ minyɔmɔwo lɛ, miye bo anɔkwale jio, miyeko bo anɔkwale jio, obaana. Abotia lɛ mli eko fɛɛ eko ni he bɛ truntrai kɛ damdam, kɛ gwantɛŋi lɛ amli nii ni he diŋ lɛ, kɛ ona eko yɛ midɛŋ lɛ, belɛ no lɛ juu nii ni. Laban to he akɛ, Ojogbaŋŋ, afee bɔ ni okɛɛ nɛɛ. Ni nakai gbi lɛ Laban jie too kpakpoi ni he yɔɔ truntrai kɛ damdam lɛ kɛ abotia yei ni he yɔɔ truntrai kɛ damdam lɛ, eko fɛɛ eko ni eyɛŋ ta ehe, kɛ gwantɛŋbii fɛɛ gwantɛŋbii ni diɔ, ni etu amɛ ewo ebii lɛ adɛŋ. Kɛkɛ ni ekɛ ebii lɛ shi Yakob kɛtee he kroko ni jɛkɛmɔ ji gbii etɛ gbɛnyiɛmɔ. Ni Yakob kwɛ Laban toi ni eshwɛ lɛ. Agbɛnɛ Yakob kɔlɔ libne tsei ŋmɔji, kɛ luz tsei, kɛ blɔfo nkatie tsei, ni eye amɛhe samai yɛji, ni eha tsei lɛ amli eyɛji lɛ je shi. Ekɛ tsei ni eye amɛhe samai nɛɛ shwie tsesei ni toi lɛ banuɔ nu yɛ mli lɛ amli, bɔ ni toi lɛ aaana samai lɛ kɛji amɛba nu lɛ numɔ lɛ. Ejaakɛ kɛ amɛba nu lɛ numɔ lɛ, toohii lɛ kwɔɔ tooyei lɛ yɛ jɛi. No hewɔ lɛ kɛ toohii lɛ kwɔ tooyei lɛ yɛ tsei lɛ ahiɛ lɛ, toi lɛ fɔfɔɔ toobii ni he yɔɔ samasamai kɛ nii ni he yɔɔ truntrai kɛ damdam. Yakob tsɛrɛ too gwantɛŋbii lɛ eto afã, ni etsɔmɔ toi lɛ ahiɛ eha Laban, toi ni he yɔɔ samaisamai lɛ kɛ nii ni diɔ lɛ fɛɛ. Ekɛ lɛ diɛŋtsɛ etooku lɛ to afã, ni ekɛ amɛ futuuu Laban toi lɛ. Kɛ toi lɛ ni yɔɔ hewalɛ lɛ kɛ amɛhe miina bɔlɛ lɛ, Yakob kɛ tsei lɛ shwieɔ tsesei lɛ ahiɛ, koni toi lɛ ana bɔlɛ yɛ tsei lɛ ateŋ. Shi toi ni yɔɔ wudɔwudɔ lɛ, ekɛ tsei lɛ eshwieee amɛhiɛ. No hewɔ lɛ, toi wudɔwudɔi lɛ tsɔmɔ Laban nii, ni nii ni yɔɔ hewalɛ lɛ tsɔmɔ Yakob nii. Enɛ ha Yakob shwere waa diɛŋtsɛ. Ena toi babaoo kɛ weyei kɛ wehii kɛ yomai kɛ tejii. Yitso ni ji 31. Yakob jo foi yɛ Laban ŋɔɔ. Yakob nu ni Laban bihii lɛ miiwiewie akɛ, Yakob eshɔ wɔtsɛ nii fɛɛ, wɔtsɛ nii lɛ ekɛna ehe nɛɛ. Agbɛnɛ Yakob na akɛ gbii etɛ nɛɛ Laban tseee ehiɛ ehaaa lɛ dɔŋŋ tamɔ sa lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yakob akɛ, Kuu osɛɛ kɛya otsɛmɛi kɛ owekumɛi ashikpɔŋ lɛ nɔ, ni mikɛ bo aaahi shi. No hewɔ lɛ, Yakob tsu ayatsɛ Rahel kɛ Lea kɛba ŋa lɛ nɔ, he ni etoi lɛ yɔɔ lɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mina akɛ gbii etɛ nɛɛ, nyɛtsɛ tseee ehiɛ ehaaa mi dɔŋŋ tamɔ sa lɛ. Shi Nyɔŋmɔ ni mitsɛ jaa lɛ kɛ mi yɛ. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛle akɛ mihewalɛ fɛɛ mikɛsɔmɔ nyɛtsɛ. Kɛlɛ, nyɛtsɛ shishiu mi, ni etsake minyɔmɔwoo shii 10. Shi Nyɔŋmɔ haaa lɛ hegbɛ ni efee mi efɔŋ ko. Kɛji ekɛɛ akɛshi toi kɛ amɛhe truntrai lɛ aaatsɔ onɔ lɛ, kɛkɛ lɛ toi lɛ fɛɛ efɔ bii kɛ amɛhe damdam. Nɛkɛ Nyɔŋmɔ fee ni eshɔ nyɛtsɛ kooloi lɛ eha mi. Toi lɛ amusunamɔ be mli lɛ, miwo mihiɛ nɔ ni mina yɛ lamɔ mli akɛ too kpakpoi ni kwɔɔ tooyei lɛ, amɛhe yɛ truntrai kɛ damdam kɛ ŋwataŋwata. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ bɔfo lɛ kɛɛ mi yɛ lamɔ lɛ mli akɛ, Yakob, ni mikɛɛ akɛ, Naa mi. Ni ekɛɛ mi akɛ, Wo ohiɛ nɔ, ni oona akɛ too kpakpoi lɛ fɛɛ ni kwɔɔ tooyei lɛ, amɛhe truntrai kɛ damdam kɛ ŋwataŋwata. Ejaakɛ mina nii fɛɛ ni Laban feɔ bo lɛ. Miji Nyɔŋmɔ mɔ ni jie ehe kpo etsɔɔ o yɛ Betel, he ni oŋɔ tɛ okɛto okadi yɛ, ni ofɔ okadi tɛ lɛ mu, ni owo mi shi yɛ lɛ. Agbɛnɛ, tee shi oya, ni oya, jee shikpɔŋ nɛɛ nɔ, koni oku osɛɛ oya shikpɔŋ nɔ he ni afɔ bo yɛ lɛ. Kɛkɛ ni Rahel kɛ Lea here nɔ ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Wɔbɛ gbɛfaŋ ko loo gboshinii ko dɔŋŋ yɛ wɔtsɛ we lɛ. Ani jeee mɛi kpɔji ebuɔ wɔ? Ejaakɛ ehɔɔ wɔ, ni eye wɔyinii lɛ hu. Shi nii fɛɛ ni Nyɔŋmɔ eshɔ yɛ wɔtsɛ dɛŋ lɛ, no ji wɔ kɛ wɔbii anɔ. No hewɔ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ akɛɛ o lɛ, feemɔ. Kɛkɛ ni Yakob te shi, ni eŋɔ ebii kɛ eŋamɛi lɛ etara yomai anɔ. Ni ekpala kooloi lɛ kɛ enii fɛɛ ni ena lɛ, ni ji nii ni ena yɛ Mesopotamia lɛ, ni eŋɔ eshwie nɔ kɛmiiya etsɛ Isak ŋɔɔ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ. Laban etee eyaku etoii lɛ ahetsɔi, ni Rahel ju etsɛ shia amagai lɛ. Yakob laka Laban, Aramnyo lɛ, ejaakɛ ekɛ efɔŋfɔɔji lɛ tee Laban. Yakob jo foi kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eyɔɔ, ni etee eyafo Eufrate faa lɛ, ni ewo eyi ema he ni Gilead gɔji lɛ yɔɔ lɛ gbɛ. Laban tiu Yakob. Gbi ni ji gbii etɛ lɛ nɔ lɛ, ayakɛɛ Laban akɛ Yakob ejo foi. Ni no hewɔ lɛ, Laban ŋɔ ewekumɛi efata ehe, ni etiu Yakob gbii kpawo gbɛ kɛyashi eyanina lɛ yɛ Gilead gɔji lɛ anɔ. Shi Nyɔŋmɔ jie ehe kpo etsɔɔ Laban, Aramnyo lɛ, yɛ wɔ mli ni ekɛɛ lɛ akɛ, Kwɛmɔ ni ahi koni okɛ Yakob akawie wiemɔ fɔŋ ko. Laban yanina Yakob. Nɛkɛ be mli lɛ, Yakob eshi ebuu yɛ gɔji lɛ anɔ, ni Laban kɛ ewebii lɛ hu shi amɛbuu yɛ Gilead gɔji lɛ anɔ. Laban kɛɛ Yakob akɛ, Mɛni ofee nɛɛ? Olaka mi, ni oŋɔ mibiyei lɛ kɛmiiya tamɔ mɛi ni aŋɔ amɛ nom yɛ ta mli nɛɛ. Mɛɛ hewɔ ni ojo foi dujiaŋ, ni oshɛɛɛ mi, koni kulɛ mikɛ lala kɛ milɛ kɛ kpaa saŋku ayajie o gbɛ kɛ miishɛɛ? Ni mɛɛ hewɔ ohaaa mana hegbɛ, koni mashɔ minabii kɛ mibiyei lɛ anaa mikɛ amɛ aye shɛɛ lɛ? Nɔ ni ofee lɛ, kwashiai asane oye nɛɛ. Kulɛ manyɛ mafee bo efɔŋ, shi otsɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛ mi wie nyɔɔŋ nɛɛ mli, ni ekɛɛ mi akɛ, Kwɛmɔ ohe ni ahi, koni okɛ Yakob akawie wiemɔ fɔŋ. Agbɛnɛ, yaa oyaa nɛɛ, ejaakɛ ohiɛ etsɔ otsɛ we lɛ, shi mɛɛba mɔ ni oju mimagai lɛ? Yakob to he ni ekɛɛ, Miyashe gbeyei akɛ ekolɛ ooshɔ obiyei lɛ yɛ midɛŋ akranaa naa. Shi mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ ni oona owɔŋ lɛ yɛ lɛ, agbe lɛ. Taomɔ nɔ ni ji onɔ yɛ minibii nɛɛ ateŋ, yɛ wekumɛi ni yɔɔ biɛ lɛ ahiɛ, koni okɔ onii. Shi Yakob leee akɛ Rahel ni eju amagai lɛ. Kɛkɛ ni Laban bote Yakob buu lɛ mli, kɛ Lea buu lɛ mli, kɛ weyei enyɔ lɛ hu abuu lɛ mli, shi enaaa ewɔŋ lɛ. Ni eje kpo yɛ Lea buu lɛ mli, ni ebote Rahel nɔ lɛ mli. Shi Rahel ekɔlɔ amagai lɛ, ni ekɛwo yoma nɔ nii lɛ mli, ni eho eta nɔ. Laban nyɛmɔ nyɛmɔi shi yɛ buu lɛ mli fɛɛ, shi enaaa. Kɛkɛ ni Rahel kɛɛ etsɛ akɛ, Ekafee minuŋtsɔ mlifu akɛ minyɛɛɛ shi matee yɛ ohiɛ, ejaakɛ mifee yei anii. No hewɔ lɛ Laban tao amagai lɛ aahu, shi enaaa. Kɛkɛ ni Yakob ni wo la, ni ekɛ Laban be. Yakob kɛɛ Laban akɛ, Mɛɛ tɔmɔ mitɔ, ni mɛɛ esha hu ni mifee, ni ohiɛ edɔ kɛnyiɛ misɛɛ nɛkɛ nɛɛ? Kulɛ ni ota minibii lɛ fɛɛ mli lɛ, mɛni ona ni ji oshia nibii lɛ eko? Kɛji ona eko lɛ, okɛ sane nɛɛ aŋmɛ miwekumɛi kɛ bo hu owekumɛi nɛɛ ahiɛ, koni amɛye wɔteŋ sane lɛ, ni amɛbu bem, ni amɛbu fɔ. Mikɛ bo bahi shi nɛɛ, afii 20 sɔŋŋ nɛ. Ogwantɛŋ yei kɛ obotia yei shramke ko, ni otoi lɛ ateŋ ojwɛnii lɛ hu miyeko eko. Kooloi lɛ ateŋ nii ni kooloi awuyelɔi tsirɛɔ lɛ, mikɛbahaaa bo, mitoɔ bo najiaŋ. Nyɔɔŋ aju jio, shwane jio, midɛŋ oheɔ yɛ. Bɔ ni mishihilɛ lɛ fee nɛ: La tsaatsaa mi shwane, ni fɛi yeɔ mi nyɔɔŋ, ni wɔ hu tsiɔ yɛ mihiɛ. Afii 20 nɛɛ fɛɛ lɛ, bɔ ni miyɔɔ yɛ owe lɛ nɛ. Mikɛ emli afii 14 sɔmɔ bo yɛ obii enyɔ lɛ ahewɔ, ni mikɛ afii ekpaa hu sɔmɔ bo kɛkwɛ otoi lɛ. Nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, otsake minyɔmɔwoo shii 10 sɔŋŋ. Kɛ jeee mitsɛ Nyɔŋmɔ lɛ, ni ji Abraham Nyɔŋmɔ, kɛ mɔ ni Isak shɛɔ lɛ lɛ, ni kɛ mi yɔɔ jikulɛ, anɔkwale sane ji akɛ, obaawo mi gbɛ kɛya midɛŋ folo. Shi Nyɔŋmɔ na mimanehulu lɛ, minine naa nitsumɔ ni naa wa lɛ hewɔ ni ekã ohiɛ nyɔɔŋ nɛɛ lɛ. Yakob kɛ Laban kpaŋ. Laban here nɔ ni ekɛɛ Yakob akɛ, Biyei nɛɛ mibiyei ni, ni bii lɛ hu mibii ni. Toi lɛ mitoi ni, ni nibii ni onaa nɛɛ fɛɛ lɛ minɔ ni. Shi ŋmɛnɛ mɛni manyɛ mafee mibiyei lɛ, loo amɛbii ni afɔfɔɔ lɛ? No hewɔ lɛ agbɛnɛ, ba ni mikɛ bo akpaŋ, koni no atsɔ odase yɛ mikɛ bo teŋ. Kɛkɛ ni Yakob wo tɛi ma shi, ni ekɛ too kadi, ni ekɛɛ ewebii lɛ akɛ, Nyɛbuaa tɛi anaa. Amɛkɔlɔ tɛi ni amɛto lɛ kuu amɛma shi, ni amɛye nii yɛ jɛi yɛ tɛkuu lɛ he. Laban wo tɛkuu lɛ Yegar Sahaduta, shi Yakob lɛ ewo lɛ Galed. Laban kɛɛ akɛ, Nɛkɛ tɛkuu nɛɛ miiye odase yɛ mikɛ bo teŋ ŋmɛnɛ. No hewɔ ni atsɛɔ tɛ lɛ akɛ Galed lɛ. Atsɛɔ lɛ akɛ Mizpa hu, ejaakɛ Laban kɛɛ akɛ, Yehowa hiŋmɛi ahi mikɛ bo fɛɛ he, be mli ni wɔgbalaa mli nɛɛ. Kɛji owa mibiyei lɛ ayi, aloo oyaŋɔ yei krokomɛi ofata mibiyei lɛ ahe lɛ, gbɔmɔ ko bɛ biɛ moŋ. Shi kaimɔ akɛ, Nyɔŋmɔ ji odasefonyo yɛ mikɛ bo teŋ. Laban saa ekɛɛ Yakob akɛ, Oona nɛkɛ tɛkuu ni ma shi nɛɛ, ni oona nɛkɛ okadi tɛ ni mikɛma mikɛ bo teŋ nɛɛ. Nɛkɛ tɛkuu nɛɛ ji odase, ni nɛkɛ okadi tɛ nɛɛ hu ji odase akɛ, mi lɛ, mihoŋ tɛkuu nɛɛ he mibaŋ oŋɔɔ ni mibafee bo efɔŋ. Ni bo hu ohoŋ tɛkuu nɛɛ kɛ okadi tɛ nɛɛ he obaŋ miŋɔɔ ni obafee mi efɔŋ. Abraham Nyɔŋmɔ lɛ kɛ Nahor Nyɔŋmɔ lɛ, amɛtsɛ Nyɔŋmɔ lɛ afee kojolɔ yɛ wɔteŋ. Kɛkɛ ni Yakob kã mɔ ni gbeyei etsɛ Isak she lɛ kita. Kɛkɛ ni esha afɔle yɛ gɔŋ lɛ nɔ, ni etsɛ ewekumɛi lɛ niyeli. Amɛye nii, ni amɛhi shi yɛ gɔŋ lɛ nɔ nyɔɔŋ lɛ mli fɛɛ. Leebi maŋkpa lɛ, Laban te shi, ni eshwɔshwɔɔ enabii kɛ ebiyei lɛ anaa, ni ejɔɔ amɛ. Kɛkɛ ni Laban kɛ amɛ gbala mli, ni eku esɛɛ kɛtee emaŋ. Yitso ni ji 32. Yakob saa ehe ni ekɛ Esau ayakpe. Kɛkɛ ni Yakob hu kɛshwie nɔ. Nyɔŋmɔ bɔfoi kɛ lɛ bakpe. Beni ena amɛ lɛ ekɛɛ, Enɛ lɛ Nyɔŋmɔ ta nɛ, ni ewo jɛi Mahanaim. Kɛkɛ ni Yakob tsu mɛi kɛtsɔ ehiɛ kɛtee enyɛmi Esau ŋɔɔ yɛ Seir yɛ Edom shikpɔŋ lɛ nɔ. Wiemɔ ni ekɛtsu amɛ nɛ: Nyɛkɛa minuŋtsɔ Esau akɛ, bɔ ni otsulɔ Yakob kɛɛ nɛ: Miyato gbɔ yɛ Laban ŋɔɔ, ni mitsɛ yɛ jɛi aahu kɛbashi ŋmɛnɛ. Mina tsinai kɛ tejii kɛ toi kɛ tsuji hii kɛ tsuji yei. Ni mitsu ni abakɛɛ bo, minuŋtsɔ, koni kɛ miba lɛ ona mihe tsuijurɔ. Mɛi ni atsu lɛ ku amɛsɛɛ amɛba Yakob ŋɔɔ, ni amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Wɔtee onyɛmi Esau ŋɔɔ, ni lɛ hu ekɛ hii 400 miiba abakpee bo. Kɛkɛ ni Yakob tsui fã, ni efee yeyeeye naakpa. Eja emɛi lɛ kɛ toi lɛ kɛ tsinai lɛ kɛ yoma lɛ amli kui enyɔ, ni ekɛɛ, Kɛji Esau batua kuu kome nɛɛ ni etswia amɛ nii lɛ, koni kuu kome ni eshwɛ lɛ ana gbɛ ajo foi. Kɛkɛ ni Yakob sɔle ekɛɛ, Mitsɛ Abraham Nyɔŋmɔ kɛ mitsɛ Isak Nyɔŋmɔ, Yehowa, bo mɔ ni okɛɛ mi akɛ, Kuu osɛɛ oya oshikpɔŋ lɛ nɔ kɛ owekumɛi aŋɔɔ, ni mafee bo jogbaŋŋ lɛ. Osuɔmɔ ni tsakeee kɛ onɔkwaleyeli fɛɛ ni ojie kpo otsɔɔ otsulɔ lɛ, ekomeflo nɛkɛ esaaa mi. Dehiɛmɔtso kɛkɛ mihiɛ kɛfo Yordan nɛɛ, shi agbɛnɛ mitsɔ asafo kui enyɔ. Miikpa bo fai koni ojie mi yɛ Esau, minyɛmi lɛ, dɛŋ, shi miishe lɛ gbeyei, koni ekaba ni ebatswa wɔ fɛɛ nii, mi kɛ nyɛmɛi lɛ kɛ bii lɛ. Bo okɛɛ akɛ, mafee bo jogbaŋŋ, ni maha oshwiei afa tamɔ ŋshɔnaa shia, ni anyɛŋ amɛyibɔ akane yɛ amɛyifalɛ naa. No hewɔ lɛ, Yakob wɔ jɛi nakai gbi lɛ, ni ekɛ nii ni ehiɛ lɛ eko yake enyɛmi Esau. Too abotiayei 200, kɛ too kpakpoi 20, too gwantɛŋ yei 200, kɛ too ojwɛni 20, kɛ yomai 30, ni miiha amɛbii fufɔ lolo kɛ amɛbii lɛ, kɛ tsina hii 10, kɛ tsina yei 40, kɛ teji yei 20, kɛ teji hii 10. Yakob kɛ nibii nɛɛ wo etsuji nɛɛ adɛŋ kuikui, ni ekɛɛ tsuji lɛ akɛ, Nyɛtsɔa mihiɛ, ni nyɛhaa gbɛ aka kuu kɛ kuu teŋ. Yakob wo klɛŋklɛŋ kuu lɛ nɔkwɛlɔ lɛ kita akɛ, Kɛji minyɛmi Esau kɛ bo kpe, ni ebi bo akɛ, namɔ gbɔmɔ ji o, ni nɛgbɛ oyaa, ni namɔ nii ji enɛɛmɛi ni nyiɛ ohiɛ nɛɛ lɛ, no lɛ oha lɛ hetoo akɛ, otsulɔ Yakob nikee nii ni ekɛtsu akɛ akɛbake minuŋtsɔ Esau ni. Ni naa, lɛ diɛŋtsɛ lɛ enyiɛ wɔsɛɛ. Nakai kita nɔŋŋ ewo mɔ ni ji enyɔ, kɛ mɔ ni ji etɛ, kɛ mɛi fɛɛ hu ni nyiɛ kui lɛ asɛɛ lɛ, akɛ, kɛ nyɛnina Esau lɛ, bɔ ni nyɛkɛ lɛ awie nɛ. Ni nyɛsaa nyɛkɛa lɛ akɛ, otsulɔ Yakob nyiɛ wɔsɛɛ. Esusumɔ ji akɛ, mikɛ nikeenii ni nyiɛ ehiɛ nɛɛ yaakpata lɛ, ni no sɛɛ dani mayana ehiɛ, ekolɛ eeekwɛ mihiɛ. Kɛkɛ ni akɛ nikeenii lɛ tsɔ Yakob hiɛ, shi lɛ diɛŋtsɛ lɛ, ekɛ mɛi ni eshwɛ lɛ wɔ jɛi nakai gbi lɛ. Yakob kɛ nuu ko nɔ yɛ Peniel. Yakob te shi nyɔɔŋ lɛ mli, ni ekɛ eŋamɛi enyɔ lɛ, kɛ eweyei enyɔ lɛ, kɛ ebihii 11 lɛ yafo faa lɛ yɛ Yabok faafohe lɛ. Eha amɛfo faa lɛ kɛ nii ni eyɔɔ fɛɛ. Ni ebashwɛ Yakob kome. Nuu ko kɛ lɛ banɔ kɛyashi jetsɛremɔ. Beni nuu lɛ na akɛ enyɛɛɛ Yakob lɛ, etswa Yakob jonku nɔ, ni jonkutalɔ lɛ hwaŋ yɛ nɔmɔ lɛ mli. Nuu lɛ kɛɛ akɛ, Ha maya, shi je miitsɛre. Shi Yakob kɛɛ akɛ, Mihaŋ oya, ja ojɛɔ mi dã. Nuu lɛ bi Yakob akɛ, Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Yakob to he akɛ, Atsɛɔ mi Yakob. Nuu lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Atsɛŋ bo Yakob dɔŋŋ, shi Israel aaatsɛ bo, ejaakɛ okɛ Nyɔŋmɔ kɛ gbɔmɛi eshi mple, ni oye kunim. Yakob kɛɛ lɛ akɛ, Miikpa bo fai ni otsɔɔ mi ogbɛi. Shi nuu lɛ kɛɛ, Mɛni hewɔ obiɔ migbɛi? Ni ejɔɔ Yakob moŋ yɛ jɛi. Yakob kɛɛ akɛ, Mina Nyɔŋmɔ hiɛ kɛ hiɛ, shi kɛlɛ, migbooo. No hewɔ lɛ ewo jɛi Peniel. Beni efoŋ yɛ Peniel lɛ, je etsɛre lɛ, ni etsutsɔ egboŋ. No hewɔ lɛ, kɛbashi ŋmɛnɛ Israelbii yeee jonku heloo. Ejaakɛ nuu lɛ tswa Yakob jonku lɛ nɔ, ni ejonku lɛ hwaŋ. Yitso ni ji 33. Yakob kɛ Esau kpe. Yakob wo ehiɛ nɔ ekwɛ, ni naa, Esau miiba kɛ mɛi 400. No hewɔ lɛ Yakob ja gbekɛbii lɛ amli eha Lea kɛ Rahel kɛ weyei enyɔ lɛ. Ekɛ weyei lɛ kɛ amɛbii lɛ to hiɛgbɛ. Lea kɛ ebii lɛ nyiɛ amɛsɛɛ, ni Rahel kɛ Yosef nyiɛ sɛɛ kwraa. Shi lɛ Yakob diɛŋtsɛ lɛ, eho eyi kui lɛ fɛɛ ahiɛ. Ni beni eyaa lɛ, ekoto shi flɛoflɛo shii kpawo, dani eyashɛ enyɛmi lɛ ŋɔɔ. Shi Esau sha foi ekɛ lɛ bakpe. Eloo Yakob atuu, ni eho egbee ekuɛ nɔ, ni eshɔ enaa, ni amɛfo. Beni Esau wo ehiɛ nɔ, ni ena yei lɛ kɛ gbekɛbii lɛ, Ebi Yakob akɛ, Namɛi ji mɛi ni kɛ bo nyiɛ nɛɛ? Ni Yakob to he akɛ, Bii ni Nuŋtsɔ eduro otsulɔ nɛ. Kɛkɛ ni weyei lɛ tsi ba, amɛkɛ amɛbii lɛ, ni amɛbakoto Esau. Lea hu kɛ ebii lɛ tsi ba, ni amɛbakoto Esau. Ni naagbee kwraa lɛ, Yosef kɛ Rahel hu ba, ni amɛbakoto lɛ. Kɛkɛ ni Esau bi akɛ, Kuikui ni mikɛkpe nɛɛ fɛɛ lɛ, te eshishi hu? Ni Yakob ha hetoo akɛ, Bɔ ni afee ni minuŋtsɔ aha mihiɛ. Shi Esau kɛɛ akɛ, Minyɛmi nuu, nɔ ni miyɔɔ lɛ fa, ha onɔ lɛ ahi shi aha o. Shi Yakob kɛɛ, Dabida, miikpa bo fai, kɛji mina hiɛ yɛ ohiɛ lɛ, no lɛ hemɔ midɛŋ nikee lɛ. Ejaakɛ ohiɛ ni mina nɛɛ, etamɔ nɔ ni mina Nyɔŋmɔ hiɛ pɛ, ni ohere mi atuu hu. Miikpa bo fai koni ohe midɛŋ nikee nii ni akɛbaha bo nɛɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ eduro mi, ni misaa miyɛ nɔ fɛɛ nɔ hu. Ni Yakob hiɛ Esau kɛ wiemɔ aahu kɛyashi be ni ehe nikeenii lɛ. Esau kɛɛ, Ha ni wɔŋɔ shwie nɔ koni wɔya, mi lɛ matsɔ ohiɛ. Shi Yakob kɛɛ lɛ akɛ, Minuŋtsɔ le akɛ gbekɛbii lɛ ahiɛ esako. Asaŋ mihiɛ tooi kɛ tsinai ni haa amɛbii fufɔ. Amɛsane ka mitsui nɔ. Kɛji atsirɛ amɛyi sɛɛ gbii kome jenamɔ lɛ, kooloi lɛ fɛɛ aaabagboi. No hewɔ lɛ, minuŋtsɔ atsɔ etsulɔ hiɛ. Ni mi lɛ, manyiɛ blɛoo blɛoo, bɔ ni kooloi lɛ ni nyiɛ mihiɛ lɛ kɛ gbekɛbii lɛ aaanyɛ anyiɛ, kɛyashi beyinɔ ni mashɛ minuŋtsɔ ŋɔɔ yɛ Edom. Ni Esau kɛɛ, Ha mashi mɛi ni kɛ mi nyiɛ lɛ eko mato ohe. Yakob to he akɛ, Mɛɛ hiamɔ ehiaa? Ha mi mana hiɛ yɛ onuŋtsɔ hiɛ kɛkɛ. Kɛkɛ ni Esau ku esɛɛ nakai gbi lɛ, ni eyiŋ kɛtee Edom. Yakob kɛshwie nɔ kɛtee Sukot, ni eyama etsu yɛ jɛi, ni efee asesei eha ekooloi lɛ. No hewɔ lɛ awo jɛi Sukot. Beni Yakob ku esɛɛ kɛjɛ Mesopotamia eba lɛ, ebashɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, maŋ ko ni ji Shekem lɛ shweshweeshwe, ni eto shi yɛ maŋ lɛ krotia. Yakob kane shika jwiɛtɛi kukuji 100, ni ekɛhe shikpɔŋ he ni ebato shi yɛ lɛ yɛ Hamor bii lɛ adɛŋ. Shekem tsɛ ji Hamor nɛɛ. Yakob ma afɔleshaa latɛ yɛ jɛi, ni ewo lɛ gbɛi akɛ El, Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Yitso ni ji 34. Afite Dina. Gbi ko lɛ Dina, Lea biyoo ni ekɛ Yakob fɔ lɛ, je kpo etee Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ yei komɛi asramɔ. Shikpɔŋ lɛ nɔ lumɔ ni atsɛɔ lɛ Shekem, Hamor Hivnyo lɛ binuu na Dina, ni emɔ lɛ ekɛ lɛ wo akranaa naa, ni efite lɛ. Shekem tsui mɔ Yakob biyoo Dina nɛɛ, ni esumɔ oblayoo nɛɛ, ni ekɛ lɛ wie tsuijurɔ naa. Shekem kɛɛ etsɛ Hamor akɛ, Yaakpee oblayoo nɛɛ oha mi. Agbɛnɛ Yakob nu akɛ abule ebiyoo Dina. Shi no mli lɛ ebihii lɛ kɛ ekooloi lɛ yɛ ŋa lɛ nɔ. Hewɔ lɛ Yakob mɔ enaabu mli kɛyashi be ni amɛba. Shekem tsɛ Hamor tee Yakob ŋɔɔ, koni ekɛ lɛ ayawie Dina he. Beni Yakob bihii lɛ nu he lɛ, amɛjɛ ŋa lɛ nɔ amɛba. Edɔ oblahii nɛɛ, ni amɛmli wo la naakpa, ejaakɛ afee hiɛgbejianii yɛ Israel, akɛni nuu lɛ kɛ Yakob biyoo lɛ wɔ, shi esaaa akɛ afeɔ nakai nɔ ko lɛ. Shi Hamor kɛ amɛ wie akɛ, Mibinuu Shekem tsui emɔ nyɛbiyoo lɛ. Miikpa nyɛ fai koni nyɛkɛ lɛ aha lɛ gbala. Nyɛkɛ wɔ aya yoo ŋɔɔ, nyɛkɛ nyɛbiyei lɛ ahaa wɔ gbala, ni nyɛ hu nyɛŋɔa wɔbiyei nyɛfea nyɛŋamɛi. Nyɛkɛ wɔ ahia shi. Shikpɔŋ lɛ ka shi ha nyɛ. Nyɛhia nɔ ni nyɛtsua nɔ nii, koni nyɛna nii yɛ nɔ nyɛhaa nyɛhe akɛ nyɛnɔ. Kɛkɛ ni Shekem kɛɛ Dina tsɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ akɛ, Nyɛhaa mihiɛ aba nyam yɛ nyɛhiɛ, shi nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛaabi mi lɛ, maha nyɛ. Nyɛbia mi gbala nii kɛ nikeenii, bɔ fɛɛ bɔ ni nyɛtaoɔ lɛ, maha nyɛ koni nyɛkɛ nyɛ oblayoo lɛ aha mi. Yakob bii lɛ laka Shekem kɛ etsɛ Hamor hiɛ. Ejaakɛ Shekem ebule amɛnyɛmi yoo Dina lɛ. Yakob bii lɛ kɛɛ Shekem kɛ etsɛ Hamor akɛ, Wɔnyɛŋ nɛkɛ nɔ ko wɔfee, ni wɔkɛ wɔnyɛmi yoo aha mɔ ko ni ji foolɔ, ejaakɛ no lɛ wɔto kpa. Nɔ ni wɔtaoɔ kɛkɛ dani wɔkpɛlɛ nɔ wɔha nyɛ ji akɛ, nyɛbaatsɔmɔ tamɔ wɔ, ni abaafolɔ nyɛteŋ hii lɛ fɛɛ ketia. No lɛ, wɔkɛ wɔbiyei baaha nyɛ gbala, ni wɔ hu wɔɔŋɔ nyɛbiyei, ni wɔkɛ nyɛ aahi shi, ni wɔɔtsɔ maŋ kome. Shi kɛji nyɛbooo wɔ toi koni nyɛha afo nyɛ ketia lɛ, no lɛ wɔɔŋɔ wɔbiyoo lɛ ni wɔya. Wiemɔ nɛɛ sa Hamor kɛ ebi Shekem hiɛ. Oblanyo lɛ kɛ sane lɛ eshashaoo shi, ejaakɛ etsui emɔ Yakob biyoo lɛ. Oblanyo nɛɛ abuɔ lɛ fe etsɛ we lɛ mli bii fɛɛ. No hewɔ lɛ, Hamor kɛ ebi Shekem tee agbo naa koi lɛ shi, ni amɛkɛ amɛmaŋ lɛ mli hii lɛ wie amɛkɛɛ, Gbɔmɛi nɛɛ kɛ wɔ yɛ yɛ hejɔlɛ mli. No hewɔ lɛ, nyɛhaa amɛhia shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛtsu nɔ nii. Shikpɔŋ lɛ hu daa aahu haa amɛ. Nyɛhaa wɔŋɔa amɛbiyei lɛ, ni wɔ hu wɔkɛ wɔbiyei lɛ aha amɛ gbala. Shi ja afo wɔteŋ hii fɛɛ ketia, tamɔ bɔ ni afo amɛ lɛ, dani gbɔmɛi lɛ aaakpɛlɛ, ni amɛkɛ wɔ ahi shi, ni amɛkɛ wɔ aafee maŋ kome. Amɛkooloi kui kɛ amɛnii ni amɛyɔɔ kɛ amɛshia kooloi fɛɛ lɛ, ani jeee wɔnii ebaatsɔmɔ? Nyɛhaa wɔkpɛlɛa wɔhaa amɛ kɛkɛ, koni amɛkɛ wɔ ahi shi. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ fɛɛ ni tee agbo naa koi lɛ shi lɛ ŋɔ nɔ ni Hamor kɛ ebi Shekem kɛɛ lɛ nɔ. Ni afolɔ Shekem maŋ lɛ mli hii fɛɛ ni eshɛ tayaa lɛ ketia. Dina nyɛmimɛi hii tɔ ehe owele. Shi gbi ni ji etɛ lɛ nɔ, beni amɛfaji lɛ ewo wu lɛ, Yakob bihii enyɔ ni ji Simeon kɛ Levi, Dina nyɛmimɛi lɛ, kɔlɔ amɛklantei, ni amɛbatua maŋ lɛ trukaa, ni amɛgbe hii lɛ fɛɛ. Amɛkɛ klante gbe Hamor kɛ ebi Shekem hu, ni amɛyaŋɔ Dina yɛ Shekem we lɛ, ni amɛyiŋ amɛtee. Yakob bii krokomɛi lɛ banina mɛi ni enyɔnyɔi lɛ, ni amɛha maŋ lɛ mli nii, ejaakɛ Shekem ebule amɛnyɛmi yoo lɛ. Shekem maŋbii lɛ atoi kɛ amɛtsinai kɛ amɛtejii kɛ amɛnii ni yɔɔ maŋ lɛ mli kɛ nii ni yɔɔ ŋa lɛ nɔ, Yakob bii lɛ loo fɛɛ kɛtee. Amɛsaa amɛŋɔ maŋbii lɛ ajwetri fɛɛ, kɛ amɛbii bibii fɛɛ, kɛ amɛŋamɛi fɛɛ nom, ni amɛha amɛwei amli nibii fɛɛ. Kɛkɛ ni Yakob kɛɛ Simeon kɛ Levi akɛ, Nyɛwo mi amane, ni nyɛha shikpɔŋ lɛ nɔ bii ni ji Kanaanbii kɛ Perizbii lɛ baanyaŋe mi. Ni mi hu nɛ, miyikulɛ ji fioo nɛɛ. Kɛji amɛaabua amɛhe naa amɛbatua mi lɛ, amɛaagbe mi, amɛaakpata miwe lɛ hiɛ. Shi Simeon kɛ Levi kɛɛ, Ani ejagba akɛ afee wɔnyɛmi yoo lɛ tamɔ afeɔ ajwamaŋ ko kɛkɛ lo? Yitso ni ji 35. Nyɔŋmɔ jɔɔ Yakob yɛ Betel. Nyɔŋmɔ kɛɛ Yakob akɛ, Yaa Betel ni oyahi jɛi, ni oma afɔleshaa latɛ yɛ jɛi oha Nyɔŋmɔ ni jie ehe kpo etsɔɔ bo beni ojo onyɛmi Esau naa foi lɛ. No hewɔ lɛ Yakob kɛɛ ewe lɛ kɛ mɛi fɛɛ ni kɛ lɛ yɔɔ lɛ akɛ, Nyɛjiea maŋsɛɛ wɔji ni yɔɔ nyɛteŋ lɛ nyɛtsirea nyɛshwiea, ni nyɛtsua nyɛhe, ni nyɛtsakea nyɛtadei. Nyɛhaa wɔyaa Betel, koni wɔyama afɔleshaa latɛ yɛ jɛi maha Yehowa, mɔ ni bo misɔlemɔ toi yɛ mifimɔ gbi lɛ nɔ, ni ewa mi yɛ gbɛ ni mifã lɛ fɛɛ mli lɛ. No hewɔ lɛ, amɛkɛ maŋsɛɛ wɔji lɛ fɛɛ ni yɔɔ amɛdɛŋ lɛ kɛ amɛtoiianii lɛ baha Yakob. Kɛkɛ ni Yakob kɛtee eyafu yɛ tso kpele ko ni ma Shekem masɛi lɛ shishi. Kɛkɛ ni amɛŋɔ shwie nɔ. Nyɔŋmɔ he ŋmiŋmi mɔ maji fɛɛ ni bɔle amɛ lɛ, no hewɔ lɛ amɛtiuu Yakob webii lɛ. Yakob kɛ mɛi fɛɛ ni ekɛnyiɛ lɛ bashɛ Luz ni ji Betel ni yɔɔ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Ema afɔleshaa latɛ yɛ jɛi, ni etsɛ jɛi El-Betel, ejaakɛ jɛi Nyɔŋmɔ jie ehe shi etsɔɔ lɛ yɛ, beni ejo enyɛmi Esau naa foi lɛ. Ni Debora, mɔ ni kwɛɔ Rebeka kɛjɛ egbekɛbiiashi lɛ, gbo ni afu lɛ yɛ Betel wuoyigbɛ yɛ tso kpele ko shishi. No hewɔ lɛ, awo tso lɛ gbɛi akɛ Alon-Bakukut. Ni Nyɔŋmɔ jie ehe kpo etsɔɔ Yakob ekoŋŋ, beni ejɛ Mesopotamia eba lɛ, ni ejɔɔ lɛ. Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Ogbɛi ji Yakob. Atsɛŋ bo Yakob dɔŋŋ, shi moŋ aaatsɛ o Israel. No hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ wo lɛ Israel. Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Miji Nyɔŋmɔ Ofe lɛ, fɔ ni oyi afa. Maŋ kɛ maji babaoo aaajɛ omli, ni maŋtsɛmɛi hu aaajɛ omli. Shikpɔŋ lɛ ni mikɛha Abraham kɛ Isak lɛ, bo mikɛaaha, ni oshwiei ni aaaba yɛ osɛɛ lɛ, mikɛ shikpɔŋ nɛɛ baaha. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ shi Yakob yɛ he ni ekɛ lɛ wie yɛ lɛ, ni etee ŋwɛi. Yakob ŋɔ tɛ etoo kadi yɛ he ni Nyɔŋmɔ kɛ lɛ wie yɛ lɛ, ni efɔse wein kɛ mu eshwie nɔ. No hewɔ lɛ Yakob wo he ni Nyɔŋmɔ kɛ lɛ wie yɛ lɛ gbɛi akɛ Betel. Rahel gbele. Kɛkɛ ni Yakob kɛ ewebii lɛ fã kɛjɛ Betel. Beni eshwɛ gbɛ kukuoo ko lolo dani amɛshɛɔ Efrat lɛ, Rahel bɔi kɔɔmɔ, ni kɔɔmɔ lɛ mli yawa. Beni fɔmɔ lɛ mli ewa nɛkɛ lɛ, yoo fɔlɔ lɛ kɛɛ Rahel akɛ, Kaashe gbeyei, ejaakɛ shi obaafɔ nuu ekoŋŋ. Beni Rahel etɔ biti ni eehe enyɔ lɛ, ewo abifao lɛ gbɛi akɛ Ben-Oni. Shi etsɛ wo lɛ Benyamin. Rahel gbo, ni afu lɛ yɛ Efrat ni ji Betlehem gbɛ lɛ he. Yakob kɛ tɛ ko to okadi yɛ Rahel saŋ lɛ nɔ, ni no hewɔ lɛ atsɛɔ lɛ Rahel saŋ nɔ tɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. Israel ni atsɛɔ lɛ Yakob hu lɛ tsa egbɛfaa lɛ nɔ, ni eyashi ebu lɛ yɛ Eder mɔɔ lɛ sɛɛgbɛ. Yakob bihii lɛ. Beni Yakob yɔɔ nakai shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, Ruben yi mli etee ekɛ etsɛ hemɔ Bilha lɛ yawɔ. Yakob nu sane nɛɛ he. Yakob yɛ bihii 12. Lea bihii ji Ruben, Yakob kromɔbi lɛ, kɛ Simeon, kɛ Levi, kɛ Yuda, kɛ Isakar, kɛ Zebulon. Rahel bii ji Yosef kɛ Benyamin. Bilha, Rahel weyoo lɛ, bihii ji Dan kɛ Naftali. Ni Zilpa, Lea weyoo lɛ, bii ji Gad kɛ Asher. Mɛnɛɛmɛi ji Yakob bihii lɛ ni efɔ yɛ Mesopotamia lɛ. Isak gbele. Yakob ba etsɛ Isak ŋɔɔ yɛ Mamre loo Kiriat-Arba ni bɛŋkɛ Hebron nɛɛ, he ni Abraham kɛ Isak bato gbɔ yɛ lɛ. Afii ni Isak ye ji afii 180. Isak tsɔ nuumo ni egbɔ kotokoto. Egbo ni afu lɛ yɛ ewekumɛi amasɛi, be mli ni eye afii babaoo lɛ. Ni ebii ni ji Esau kɛ Yakob fu lɛ. Yitso ni ji 36. Esau shwiei. Esau ni atsɛɔ lɛ Edom lɛ shwiei nɛ. Esau ŋɔ Kanaan yei. Amɛji Hitnyo Elon biyoo Ada, kɛ Hivnyo Zibeon bi Ana biyoo Oholibama lɛ, kɛ Ismael biyoo Basemat ni ji Nebaioth nyɛmiyoo lɛ. Ada kɛ Esau fɔ Elifaz, ni Basemat fɔ Reuel. Oholibama fɔ Yeush kɛ Yalam kɛ Kora. Mɛnɛɛmɛi ji Esau bihii ni efɔ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Esau ŋɔ eŋamɛi kɛ ebihii kɛ ebiyei kɛ eshiabii fɛɛ kɛ etsinai kɛ ekooloi ni elɛɔ kɛ enitsumɔ kooloi lɛ fɛɛ kɛ enii fɛɛ ni ena yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni eshi enyɛmi Yakob kɛtee shikpɔŋ ko nɔ. Ejaakɛ amɛnii ni amɛna lɛ fa tsɔ fe bɔ ni amɛaanyɛ amɛhi shi yɛ he kome. Amɛkooloi lɛ ahewɔ lɛ, amɛhooo shikpɔŋ ni amɛbato gbɔ yɛ nɔ lɛ nɔ. Esau yahi Edom gɔji lɛ anɔ. Esau ni ji Edombii ablematsɛ lɛ, eshwiei nɛ. Esau bihii lɛ agbɛi nɛ: Elifaz, Esau ŋa Ada bi lɛ, Reuel, Esau ŋa Basemat bi lɛ. Elifaz hu bii ji Teman kɛ Omar kɛ Zifo kɛ Gatam kɛ Kenaz. Esau bi Elifaz hemɔ ji Timna. Timna kɛ Elifaz fɔ Amalek. Mɛnɛɛmɛi ji Esau ŋa Ada lɛ bii. Reuel bii ji Nahat kɛ Zera kɛ Shama kɛ Miza. Mɛnɛɛmɛi ji Esau ŋa Basemat lɛ bii. Esau ŋa Oholibama, ni ji Zibeon bi Ana biyoo lɛ, bi ni ekɛ Esau fɔ ji Yeush kɛ Yalam kɛ Kora. Shiai ni jɛ Esau mli nɛ: Elifaz we, Esau kromɔ bi lɛ, Teman we, kɛ Omar we, kɛ Zifo we, kɛ Kenaz we, kɛ Kora we, kɛ Gatam we, kɛ Amalek we. Mɛnɛɛmɛi ji Elifaz lumɛi yɛ Edom shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Ada shwiei ji amɛ. Shiai ni jɛ Esau bi Reuel we lɛ mli nɛ: Nahat we, kɛ Zera we, kɛ Shama we, kɛ Miza we. Mɛnɛɛmɛi ji Reuel lumɛi yɛ Edom shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Esau ŋa Basemat shwiei ji amɛ. Esau ŋa Oholibama we lɛ mli bii ji Yeush we, kɛ Yalam we, kɛ Kora we. Mɛnɛɛmɛi ji Ana biyoo Oholibama, ni ji Esau ŋa lɛ shwiei bii. Mɛnɛɛmɛi lɛ Esau bii ji amɛ, ni amɛwei nɛ. Esau lɛ, lɛ nɔŋŋ ji Edom lɛ. Seir shwiei. Seir ni ji Hornyo lɛ shia lɛ mli bii ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ nɛ: Lotan we, kɛ Shobal we, kɛ Zibeon we, kɛ Ana we, kɛ Dishon we, kɛ Ezer we, kɛ Dishan we. Mɛnɛɛmɛi ji Horbii ni ji Seirbii ni yɔɔ Edom shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ awei lɛ. Lotan shwiei ji Hori kɛ Heman, ni Lotan nyɛmi yoo ji Timna. Shobal shwiei ji Alvan kɛ Mahanat kɛ Ebal kɛ Shefo kɛ Onam. Zibeon bii ji Ala kɛ Ana. Mɔ nɛɛ ji Ana lɛ ni yana nuhiŋmɛi ni mli edɔ lɛ yɛ ŋa lɛ nɔ beni elɛɔ etsɛ Zibeon teji lɛ. Ana bii ji Dishon kɛ Oholibama. Dishon bii ji Hemdan kɛ Eshban kɛ Ithran kɛ Keran. Ezer bii ji Bilhan kɛ Zevan kɛ Akan. Dishan bii ji Uz kɛ Aran. Hor bii awei nɛ: Lotan we, kɛ Shobal we, kɛ Zibeon we, kɛ Ana we, kɛ Dishon we, kɛ Ezer we, kɛ Dishan we. Mɛnɛɛmɛi ji Horbii lɛ awei ni ye lumɔ yɛ amɛkutsei lɛ anaa yɛ Seir shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Edom maŋtsɛmɛi lɛ. Mɛi ni ye maŋtsɛ yɛ Edom shikpɔŋ lɛ nɔ dani awo maŋtsɛ yɛ Israelbii lɛ ateŋ nɛ: Beor bi Bela ye maŋtsɛ yɛ Edom, ni emaŋtsɛmaŋ lɛ gbɛi ji Dinhaba. Beni Bela gbo lɛ, Yobab, Zera ni jɛ Bozra lɛ bi lɛ, baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yobab gbo, ni Husham ni jɛ Teman bii ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Husham gbo, ni Bedad bi Hadad, ni ye Midian nɔ kunim yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Emaŋtsɛmaŋ gbɛi ji Avit. Hadad gbo, ni Samla ni jɛ Masreka lɛ baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Samla gbo, ni Shaul ni jɛ Rehoboth ni ka Eufrate faa lɛ he lɛ baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Shaul gbo, ni Akbor bi Baal-Hanan lɛ baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Akbor bi Baal-Hanan gbo, ni Hadar baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Emaŋtsɛmaŋ gbɛi ji Pau, ni eŋa ji Mehetabel, Mezahab biyoo Matred bi lɛ. Esau shwiei ji nɛkɛ Edombii nɛɛ: Timnabii, Alvabii, Yetetbii, Oholibamabii, Elabii, Pinonbii, Kenazbii, Temanbii, Mibzarbii, Magdielbii, Irambii. Hei ni Edombii nɛɛ ateŋ eko fɛɛ eko hi lɛ, akɛ amɛgbɛi wo jɛi. Esau nɔŋŋ ji Edom, ni ji Edombii atsɛ lɛ. Yitso ni ji 37. Yosef kɛ enyɛmimɛi lɛ. Yakob hi shi yɛ etsɛ gbɔtoo shikpɔŋ ni ji Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ. Yakob weku lɛ he sane nɛ. Beni Yosef eye afii 17 lɛ, ewa enyɛmimɛi ni ji etsɛ ŋamɛi Bilha kɛ Zilpa bii lɛ kɛkwɛɔ amɛtsɛ toi lɛ. Yosef bafolɔɔ enyɛmimɛi lɛ anaa ehaa amɛtsɛ. Yakob sumɔɔ Yosef fe ebii krokomɛi lɛ fɛɛ, ejaakɛ egbɔlɛ mli binuu ni. Ekpɛ atade wuyaa fɛfɛo ko kɛ eniji kakadaji eha Yosef. Beni Yosef nyɛmimɛi lɛ na akɛ amɛtsɛ sumɔɔ Yosef fe amɛ fɛɛ lɛ, amɛnyɛ lɛ bɔ sɔŋŋ ni amɛnyɛɛɛ amɛkɛ lɛ awie yɛ tsuijurɔ naa dɔŋŋ. Be ko lɛ, Yosef la lamɔ ko, ni beni egba enyɛmimɛi lɛ lamɔ lɛ, eha nyɛɛ ni amɛnyɛɔ lɛ lɛ mli wo wu moŋ fe tsutsu lɛ. Ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛboa lamɔ ni mila nɛɛ toi. Wɔmiifimɔ ŋmaa kei yɛ mɔ shi. Ni naa, miŋmaakei lɛ te shi damɔ shi trɔmɔɔ, ni nyɛŋmaakei lɛ babɔle miŋmaakei lɛ, ni amɛkoto lɛ. Enyɛmimɛi kɛɛ lɛ akɛ, Aso osusuɔ akɛ shi obaatsɔ maŋtsɛ ni oye wɔnɔ lo? No hewɔ lɛ amɛnyɛ lɛ fe tsutsu lɛ yɛ elamɔi kɛ ewiemɔi lɛ ahewɔ. Kɛkɛ ni esaa ela lamɔ kroko hu, ni egba enyɛmimɛi lɛ ekɛɛ, Naa, mila lamɔ ko ekoŋŋ, mila ni hulu kɛ nyɔɔŋtsere kɛ ŋulamii 11 bakoto mi. Shi beni egba etsɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ lamɔ lɛ, etsɛ ka ehiɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mɛni lamɔ ola nɛɛ? Belɛ kotomɔ mi kɛ onyɛ kɛ onyɛmimɛi lɛ aaaba abakoto bo lo? Enyɛmimɛi lɛ bɛlɛ amɛwo amɛmli, shi etsɛ kɛ wiemɔ lɛ to enakutsoŋ. Ahɔɔ Yosef ni akɛ lɛ tee Egypt. Gbi ko beni Yosef nyɛmimɛi lɛ etee amɛkwɛɔ amɛtsɛ toi lɛ yɛ Shekem lɛ, Yakob kɛɛ Yosef akɛ, Te onyɛmimɛi lɛ miikwɛ toi yɛ Shekem? Ba ni matsu o amɛŋɔɔ. Ni Yosef here nɔ akɛ, Naa mi, tsu mi. Yakob kɛɛ lɛ akɛ, Yaa amrɔ nɛɛ nɔŋŋ ni oyakwɛ akɛ onyɛmimɛi lɛ kɛ toi lɛ fɛɛ yɛ jogbaŋŋ lo, koni obakɛɛ mi. Kɛkɛ ni etsu Yosef kɛjɛ Hebron jɔɔ lɛ mli, ni Yosef ba Shekem. Nuu ko na Yosef ni eetsomlo yɛ ŋa lɛ nɔ, ni nuu lɛ bi lɛ akɛ, Mɛni otaoɔ? Ni ekɛɛ, Miitao minyɛmimɛi lɛ, miikpa bo fai, tsɔɔmɔ mi he ni amɛlɛɔ amɛtoi lɛ yɛ. Ni nuu lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Amɛje biɛ, shi minu ni amɛkɛɛ akɛ, Nyɛhaa wɔyaa Dotan. No hewɔ lɛ Yosef tiu enyɛmimɛi lɛ, ni eyanina amɛ yɛ Dotan. Shi be ni amɛna lɛ yɛ shɔŋŋ ni enako ebɛŋkɛ amɛ lɛ, amɛkpaŋ eyi nɔ akɛ amɛbaagbe lɛ. Amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Naa, lamɔ atsɛ lɛ baa lɛ. Nyɛbaa, nyɛhaa wɔgbea lɛ, ni wɔtsɛa lɛ wɔfɔa bui lɛ eko mli, ni wɔkɛɛ akɛ kooloo fɔŋ ko eye lɛ, koni wɔkwɛ kɛji elamɔi lɛ aaaba mli. Shi beni Ruben nu yi ni ato lɛ, akɛni eetao ni ejie lɛ yɛ amɛdɛŋ hewɔ lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkahaa wɔgbea lɛ. Ruben saa ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkashwiea la shi, shi moŋ nyɛkɛ lɛ awoa bu nɛɛ ni yɔɔ ŋa nɛɛ nɔ lɛ mli, ni nyɛkafea lɛ efɔŋ ko. Ruben kɛɛ enɛ, bɔ ni afee ni ejie lɛ yɛ amɛdɛŋ koni ekɛ lɛ ayaha etsɛ ekoŋŋ. Beni Yosef shɛ enyɛmimɛi lɛ aŋɔɔ lɛ, amɛkpɔlɔ atade wuyaa fɛfɛo kɛ eniji kakadaji lɛ yɛ ehe. ni amɛmɔ lɛ, ni amɛkɛ lɛ wo bu lɛ mli. Shi bu lɛ folo ni nu bɛ mli. Kɛkɛ ni amɛho amɛtara shi, ni amɛbɔi niyeli. Beni amɛwo amɛhiɛ nɔ lɛ, amɛna Israelbii gbɛnyiɛlɔi akuu ko ni jɛ Gilead miiba, kɛ amɛyomai ni tere tsofa kɛ ŋmai, kɛ gbonyowoo tsofa, kɛ ohɛ ni jeɔ ŋma kɛmiiya Egypt. Kɛkɛ ni Yuda kɛɛ enyɛmimɛi lɛ akɛ, Mɛɛ sɛɛ wɔɔna yɛ mli kɛji wɔgbe wɔnyɛmi lɛ ni wɔtsimɔ nɔ? Nyɛbaa, nyɛhaa wɔhɔ̃a lɛ wɔhaa Israelbii lɛ. Shi nyɛkahaa wɔkɛ wɔnine miita ehe, ejaakɛ wɔnyɛmi lɛ, wɔlaa ji lɛ. Ni enyɛmimɛi lɛ bo lɛ toi. Kɛkɛ ni Midian guɔyelɔi lɛ bashɛ jɛi. Ni Yosef nyɛmimɛi lɛ jie Yosef yɛ bu lɛ mli, ni amɛhɔɔ lɛ amɛha Israelbii lɛ, amɛhe jwiɛtɛi kukuji 20. Israelbii lɛ kɛ Yosef tee Egypt. Shi beni Ruben ku esɛɛ kɛba bu lɛ he ekoŋŋ lɛ, Yosef bɛ bu lɛ mli. Kɛkɛ ni Ruben gbala ehe atade lɛ, ni eku esɛɛ kɛba enyɛmimɛi lɛ aŋɔɔ, ni ekɛɛ akɛ, Gbekɛ lɛ bɛ jɛi, te mafee tɛŋŋ? Kɛkɛ ni amɛkɔlɔ Yosef atade lɛ, ni amɛgbe too kpakpo ko, ni amɛkɛ atade lɛ tsɔ la lɛ mli, ni amɛkɛ atade wuyaa fɛfɛo lɛ tsu, ni akɛyatsɔɔ amɛtsɛ. Amɛkɛɛ akɛ, Wɔna nii nɛɛ, kwɛmɔ akɛ obi lɛ atade lɛ ni loo jeee no. Ni Yakob yoo atade lɛ ni ekɛɛ, Mibi lɛ atade lɛ ni, kooloo kakawua ko eye lɛ. Tsirɛmɔ etsirɛ Yosef mli nɛɛ. Ni Yakob gbala ehe atade lɛ, ni ekɔ kpekpe emia ehe, ni eye ebi lɛ he ŋkɔmɔ gbii pii. Ebihii kɛ ebiyei lɛ fɛɛ te shi koni amɛshɛje emii, shi ekpɛlɛɛɛ miishɛjemɔ, ni ekɛɛ, Ŋkɔmɔyeli mikɛaaya aya nina mibi lɛ yɛ gbohiiajeŋ. Nɛkɛ gbɛ nɔ Yosef tsɛ tsɔ efo lɛ. Nɛkɛ be mli lɛ, Midianbii lɛ eyahɔɔ Yosef yɛ Egypt amɛha Potifa, ni ji Farao piafonyo kɛ eblafoi atsɛ lɛ. Yitso ni ji 38. Yuda kɛ Tamar. Nɛkɛ be nɛɛ mli nɔŋŋ lɛ, Yuda shi enyɛmimɛi lɛ, ni eyahi Adulamnyo ko ni atsɛɔ lɛ Hira lɛ ŋɔɔ. Yuda na Kanaannyo ko ni atsɛɔ lɛ Shua lɛ biyoo ko yɛ jɛi. Eŋɔ oblayoo lɛ efee eŋa. Oblayoo lɛ na musu ni efɔ binuu. Yuda wo gbekɛ lɛ Er. Yoo lɛ na musu ekoŋŋ. Efɔ binuu, ni ewo lɛ Onan. Esaa efɔ binuu ekoŋŋ, ni ewo lɛ Shela. Eyɛ Akzib beni efɔ gbekɛ nuu nɛɛ. Yuda ŋɔ yoo lɛ eha Er, ebikromɔ lɛ. Yoo lɛ gbɛi ji Tamar. Shi Er, Yuda kromɔ lɛ fee ehe gbɔmɔ fɔŋ yɛ Yehowa hiɛ, ni Yehowa gbe lɛ. Kɛkɛ ni Yuda kɛɛ Onan akɛ, Ŋɔɔ onyɛmi nuu lɛ ŋa lɛ akɛ kulayeli ŋa, koni owo shwiei oha onyɛmi nuu lɛ. Shi Onan le akɛ bii lɛ ebatsɔŋ enɔ. No hewɔ lɛ kɛ etee enyɛmi lɛ ŋa lɛ ŋɔɔ ekɛ lɛ yawɔ lɛ, ejieɔ ehe nu lɛ eshwieɔ shikpɔŋ efiteɔ, koni ekaha enyɛmi lɛ miina shwiei. Nɔ ni efee lɛ, efɔŋ ni yɛ Yehowa hiɛ, no hewɔ lɛ Yehowa gbe Onan hu. Kɛkɛ ni Yuda kɛɛ eshaayoo Tamar akɛ, Yaahi shi akɛ okulafo yɛ otsɛ we lɛ kɛyashi beyinɔ ni mibi Shela lɛ aaada. Ekɛɛ enɛ, ejaakɛ eshe gbeyei akɛ Shela hu baagbo tamɔ enyɛmimɛi lɛ. No hewɔ lɛ Tamar tee eyahi etsɛ we lɛ. Yɛ mli aahu lɛ, Yuda ŋa Shua biyoo lɛ bagbo. Ni beni Yuda etsɛ etsui eŋmɛɛ mli lɛ, ekɛ enaanyo Hira, Adulamnyo lɛ, yiŋ tee etoo hetsɔikulɔi lɛ aŋɔɔ yɛ Timna. Ayakɛɛ Tamar akɛ, Oshaanuu miiya Timna eyaku etoi lɛ ahetsɔi. Kɛkɛ ni Tamar jie ekulafeemɔ atade lɛ yɛ ehe efɔ shi, ni ekɛ hiɛhaanɔ ha ehiɛ, ni ekɛ mama bla ehe koni akayoo lɛ. Ni eyata shi yɛ Enaim klotia yɛ Timna gbɛ lɛ toi, ejaakɛ ena akɛ Shela eda, shi kɛlɛ aŋɔɔɔ lɛ Tamar lɛ ahaaa Shela gbala. Beni Yuda na Tamar lɛ, esusu akɛ yoo ajwamaŋ ko ni, ejaakɛ eha ehiɛ. Yuda gba kɛtee eŋɔɔ yɛ gbɛ lɛ toi, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ofainɛ, ha ni maba oŋɔɔ. Ejaakɛ eleee akɛ eshaayoo lɛ ni. Tamar bi Yuda akɛ, Mɛni obaaha mi koni okɛ mi aya wɔɔ? Yuda to he akɛ, Maha amɔ too kpakpo biyoo ko yɛ toi lɛ ateŋ abaha o. Ni Tamar kɛɛ lɛ akɛ, Ojogbaŋŋ kɛji okɛ nɔ ko aaato mi awaba kɛyashi beyinɔ ni oha akɛ too lɛ aba lɛ. Yuda bi lɛ akɛ, Mɛni mikɛtoɔ awaba lɛ? Tamar to he akɛ shi, Owolo naa sɔɔmɔnɔ kɛ ehe kpaa lɛ kɛ odɛŋ hiɛmɔtso lɛ. Kɛkɛ ni Yuda kɛ nibii lɛ ha Tamar, ni etee ekɛ lɛ yawɔ. Fee sɛɛ lɛ, Tamar na musu. Tamar te shi, ni eyiŋ etee. Eyajie ehiɛ haanɔ lɛ efɔ shi, ni ekɔ ekulafeemɔ atade lɛ ewo. Yuda kɛ too kpakpo bi lɛ ha enaanyo Adulamnyo lɛ kɛtee koni eyahe ewaba too nii lɛ yɛ Tamar dɛŋ. Shi enaanyo lɛ enaaa Tamar. No hewɔ lɛ ebi maŋbii komɛi ni yɔɔ Enaim lɛ akɛ, Nɛgbɛ yoo ajwamaŋ lɛ ni ta Enaim gbɛ lɛ toi lɛ yɔɔ? Amɛha lɛ hetoo akɛ, Yoo ajwamaŋ ko bɛ biɛ nɛɛ. Yuda naanyo lɛ ku esɛɛ eba Yuda ŋɔɔ ni ebakɛɛ lɛ akɛ, Minaaa lɛ, ni asaŋ jɛibii lɛ kɛɛ yoo ajwamaŋ ko bɛ biɛ nɛɛ. Yuda kɛɛ akɛ, Ha ni eŋɔ kɛya, kɛjeee nakai lɛ wɔhiɛ aaashwie shi. Miha okɛ too kpakpo bi lɛ tee, ni onaaa lɛ. No sɛɛ lɛ aaafee nyɔji etɛ lɛ, abakɛɛ Yuda akɛ, Oshaayoo Tamar eyabɔ ajwamaŋ, ni nɔ ni ena yɛ ajwamaŋbɔɔ lɛ mli ji akɛ ena musu. Yuda fã akɛ amɔ lɛ kɛje kpo koni ashã lɛ. Beni akɛ Tamar jeɔ kpo kɛbaa lɛ, etsu atee eshaanuu Yuda ŋɔɔ ayakɛɛ lɛ akɛ, Nuu mɔ ni nibii ji enɛɛmɛi lɛ, lɛ mikɛna musu lɛ. Asaŋ Tamar kɛɛ, Kwɛmɔ akɛ oooyoo mɔ ni nibii ji wolo naa sɔɔmɔnɔ nɛɛ kɛ ehe kpaa nɛɛ kɛ tso nɛɛ lo. Yuda yoo nibii lɛ, ni ekɛɛ, Akɛni miŋɔɔɔ lɛ mihaaa mibi Shela lɛ, esane ja. Ni Yuda etaaa Tamar he dɔŋŋ. Beni shɛ Tamar fɔmɔ be lɛ, ana akɛ haaji ni yɔɔ emusu lɛ mli. Beni efɔɔ lɛ, haaji lɛ ateŋ mɔ kome jie enine kɛje kpo, ni yoo fɔlɔ lɛ mɔ mli. Ekɛ kpaa tsuru fi nine lɛ, ni ekɛɛ, Mɔ nɛ tsutsu ba. Shi abifao lɛ su enine lɛ, kɛkɛ ni enyɛmi lɛ je kpo kɛba, ni yoo fɔlɔ lɛ kɛɛ akɛ, Bo diɛŋtsɛ ogbu gbɛ kɛje kpo. Ni awo gbekɛ lɛ Perez. No sɛɛ lɛ, enyɛmi lɛ ni kpaa tsuru lɛ yɔɔ enine shi lɛ hu ba, ni awo lɛ Zera. Yitso ni ji 39. Yosef kɛ Potifar ŋa lɛ. Ishmael bii lɛ kɛ Yosef tee Egypt, ni amɛyahɔɔ lɛ amɛha Potifar, ni ji Farao piafonyo kɛ eblafoiatsɛ lɛ. Yehowa kɛ Yosef yɛ, ni eha efee nɔbaatsɛ. Enuŋtsɔ Egyptnyo lɛ we lɛ eyɔɔ. Potifar na akɛ Yehowa kɛ Yosef yɛ, ni ehaa nɔ fɛɛ nɔ ni Yosef feɔ lɛ shwereɔ yɛ edɛŋ. Enɛ ha Yosef na hiɛ yɛ enuŋtsɔ lɛ hiɛ, ni lɛ esɔmɔɔ enuŋtsɔ lɛ. Potifar fee Yosef ewe lɛ nɔkwɛlɔ nukpa, ni etu nɔ fɛɛ nɔ ni eyɔɔ lɛ ewo edɛŋ. Kɛjɛ gbi nɔ ni Egyptnyo lɛ wo Yosef onukpa yɛ ewe lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eyɔɔ lɛ nɔ lɛ, Yehowa jɔɔ Egyptnyo lɛ we lɛ yɛ Yosef hewɔ. Yehowa jɔɔmɔ ba Egyptnyo lɛ shia nii kɛ eŋmɔshinii fɛɛ nɔ. No hewɔ lɛ Potifar tu enibii fɛɛ ni eyɔɔ lɛ ewo Yosef dɛŋ, ni egbaaa ehe naa yɛ nɔ ko nɔ ko he, ja nɔ ni ebaaye kɛkɛ. Kɛji ona Yosef lɛ, ehe yɛ fɛo naakpa. Yɛ mli aahu lɛ, enuŋtsɔ lɛ ŋa lɛ kɛ hiŋmɛi ko bɔi Yosef kwɛmɔ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Okɛ mi aba wɔ. Ni Yosef ekpɛlɛɛɛ, shi ekɛɛ, Minuŋtsɔ gbaaa ehe naa yɛ enɔ ko nɔ ko he yɛ shia nɛɛ, ejaakɛ etu enii fɛɛ ni eyɔɔ lɛ ewo midɛŋ. Eha mi hewalɛ yɛ shia nɛɛ nɔ tamɔ lɛ diɛŋtsɛ nɔŋŋ, ni ekamaaa mi nɔ ko nɔ ko akɛ ja bo pɛ kɛkɛ. Ejaakɛ bo lɛ, eŋa ji bo. Te aaafee tɛŋŋ mɔ ni mafee efɔŋ kpeteŋkple ni tamɔ nɛkɛ hu, ni mafee esha mashi Nyɔŋmɔ hu? Yoo lɛ hiɛ Yosef kɛ wiemɔ daa nɛɛ, shi Yosef eŋɔɔɔ nɔ ni ekɛ lɛ awɔ aloo ebɛŋkɛ lɛ. Ni eba mli akɛ gbi lɛ eko lɛ, Yosef tee shia lɛ eyaatsu nii. Shia lɛ mli bii lɛ eko eko bɛ. Kɛkɛ ni yoo lɛ mɔ Yosef atade lɛ mli ni ekɛɛ, Okɛ mi abawɔ. Shi Yosef shi etade lɛ ewo edɛŋ, ni ejo foi kɛje kpo. Beni yoo lɛ na akɛ Yosef eshi etade lɛ yɛ edɛŋ ni ejo foi kɛje kpo lɛ, etsɛ eshiabii lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛbakwɛa nɔ ko. Miwu eyaŋɔ Hebrinyo nɛɛ kɛba shia nɛɛ koni ebaye wɔhe fɛo. Eba miŋɔɔ koni ekɛ mi abawɔ, ni mibolɔ waa. Ni beni ena akɛ miwo migbee nɔ miibolɔ waa lɛ, eshi atade lɛ efɔ mimasɛi, ni ejo foi kɛje kpo. Kɛkɛ ni ekɛ Yosef atade lɛ fɔ emasɛi kɛyashi Yosef nuŋtsɔ lɛ ba shia. Kɛkɛ ni eyajaje sane lɛ etsɔɔ ewu lɛ ekɛɛ, Nyɛ onu Hebrinyo lɛ ni okɛba shia nɛɛ lɛ? Eba ni ebahɔlɔ mi. Shi beni mibo waa lɛ, eshi etade lɛ eha mi, ni ejo foi. Beni Yosef nuŋtsɔ lɛ nu sane ni eŋa lɛ jaje etsɔɔ lɛ lɛ akɛ, Bɔ ni onyɔŋ nuu lɛ bafee mi nɛɛ lɛ, emli wo la naakpa. Ni Yosef nuŋtsɔ lɛ mɔ lɛ, ni eyawo lɛ tsuŋ yɛ he ni awoɔ maŋtsɛ lɛ gbuklɛfoi atsuŋ lɛ yɛ. Jɛi Yosef hi. Shi Yehowa kɛ Yosef yɛ, ena lɛ mɔbɔ, ni eha ena hiɛ yɛ gboklɛfoi akwɛlɔ lɛ hiɛ. Gboklɛfoi akwɛlɔ lɛ to gboklɛfoi fɛɛ ni yɔɔ tsu lɛ mli lɛ ewo Yosef dɛŋ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni atsuɔ yɛ jɛi lɛ, Yosef ni kwɛɔ nɔ. Gboklɛfoi akwɛlɔ lɛ gbaaa ehe naa yɛ nii ni etu ewo Yosef dɛŋ lɛ he. Ejaakɛ Yehowa kɛ Yosef yɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni efeɔ lɛ, Yehowa haa eyeɔ omanye. Yitso ni ji 40. Yosef tsɔɔ gboklɛfoi lɛ alamɔi ashishi. Saji nɛɛ sɛɛ lɛ, Ijipt maŋtsɛ lɛ dãawolɔ lɛ kɛ ebolooshalɔ lɛ tɔ amɛnuŋtsɔ ni ji Ijipt maŋtsɛ lɛ nɔ. Farao mli fu epiafoi enyɔ nɛɛ, ni ji edãawolɔ nukpa lɛ kɛ ebolooshalɔ nukpa lɛ, ni eyawo amɛ tsuŋ yɛ blafoiatsɛ lɛ shia yɛ gboklɛfoi atsu lɛ mli, he ni akɛ Yosef ewo lɛ. Blafoiatsɛ lɛ tu piafoi lɛ ewo Yosef dɛŋ ni ekwɛɔ amɛnɔ. Piafoi enyɔ nɛɛ ye be kplaŋŋ yɛ tsu lɛ mli. Gbi ko nyɔɔŋ lɛ, amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛla. Ijipt maŋtsɛ lɛ dãawolɔ nukpa lɛ kɛ ebolooshalɔ nukpa lɛ ni awo amɛ tsuŋ lɛ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ elamɔ, kɛ lamɔ lɛ shishi hu. Beni Yosef tee amɛŋɔɔ leebi lɛ, eyoo akɛ amɛfee mɔbɔmɔbɔ. No hewɔ lɛ, ebi Farao piafoi nɛɛ ni kɛ lɛ yɔɔ mɔɔ lɛ mli yɛ enuŋtsɔ shia lɛ mli lɛ akɛ, Mɛɛba nyɛfee mɔbɔmɔbɔ ŋmɛnɛ nɛkɛ? Amɛto he akɛ, Wɔla lamɔi komɛi, ni mɔ ko bɛ ni aatsɔɔ wɔ shishi. Yosef kɛɛ, Ani lamɔ shishitsɔɔmɔ lɛ, jeee Nyɔŋmɔ nɔ ni? Nyɛfainɛ, nyɛgbaa mi lamɔi lɛ. No hewɔ lɛ, dãawolɔ onukpa lɛ gba Yosef elamɔ lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Milamɔ lɛ mli lɛ, mina ni weintso ko ma mihiɛ. Egbala niji etɛ, amrɔ nɔŋŋ ni efimɔ afofro kpɔi, ni egba afofro, ni ewo wein yibii shabii ni etsu. Mihiɛ Farao kpulu lɛ mli, ni mitsirɛ wein yibii lɛ, ni miŋa miwo kpulu lɛ mli, kɛkɛ ni mikɛ kplu lɛ ha Farao. Yosef kɛɛ lɛ akɛ, Naa olamɔ lɛ shishitsɔɔmɔ. Niji etɛ lɛ damɔ shi ha gbii etɛ. Biɛ gbii etɛ lɛ, Farao aaajie o yɛ tsuŋ, ni ekɛ o aaayato ogbɛhe lɛ ekoŋŋ, ni okɛ Farao kplu lɛ aaawo edɛŋ tamɔ bɔ ni ofeɔ sa lɛ, beni bo ji edãawolɔ lɛ. Shi kɛji ehi eha o lɛ, miikpa bo fai koni okai mi, ni omli ahi aha mi, koni otsi mita otsɔɔ Farao, koni abajie mi yɛ tsu nɛɛŋ. Shi ju aju mi yɛ Hebribii ashikpɔŋ lɛ nɔ, Ni biɛ nɛɛ hu, mifeko nɔ ko ni sa akɛ akɛ mi awo kpabuu nɛɛ. Be ni abolooshalɔi anukpa lɛ na akɛ lamɔ lɛ shishitsɔɔmɔ lɛ yɛ miishɛɛ lɛ, ekɛɛ Yosef akɛ: Mi hu mila lamɔ ko. Milamɔ lɛ mli lɛ, mina ni mitere bodobodo kɛntɛŋi etɛ. Kɛntɛŋ ni ma yiteŋ tɔɔ lɛ, niyenii srɔtoi fɛɛ ni ashaa ahaa Farao lɛ yɛ mli. Ni loofɔji miiye yɛ kɛntɛŋ lɛ mli yɛ miyiteŋ. Yosef ha hetoo ni ekɛɛ, Naa olamɔ lɛ shishitsɔɔmɔ. Kɛntɛŋi etɛ lɛ damɔ shi ha gbii etɛ. Biɛ gbii etɛ lɛ, Farao aaajie bo yɛ tsuŋ, ni eeefo oyi, ni akɛ bo aaatsɔtsɔrɔ tso nɔ, ni loofɔji aaaye ohe loo. Ni eba mli akɛ gbi ni ji etɛ lɛ, Farao fɔmɔ gbi ni. Eŋmɛ etsuji fɛɛ okplɔ, ni ejie edãawolɔi anukpa lɛ kɛ ebolooshalɔi anukpa lɛ yɛ tsuŋ yɛ enukpai lɛ ahiɛ. Eha edãawolɔi anukpa lɛ yaye egbɛhe lɛ ekoŋŋ, ni lɛ ekɛ kpulu lɛ wo Farao dɛŋ. Shi abolooshãlɔi anukpa lɛ, esɛŋ lɛ, tamɔ bɔ ni Yosef tsɔɔ amɛ lamɔi lɛ ashishi lɛ. Shi dãawolɔ nukpa lɛ, eyakaiii Yosef. Ehiɛ kpa enɔ. Yitso ni ji 41. Yosef tsɔɔ Farao lamɔ shishi. Afii naakplɔi enyɔ sɛɛ lɛ, Farao la lamɔ ko. Ela ni edamɔ Nilo faa lɛ naa. Kɛkɛ lɛ naa, tsinayei dukuduku fɛfɛji kpawo fã kpo kɛjɛ faa lɛ mli, ni amɛyabɔi niyeli yɛ faa naa glalai lɛ amli. Kɛkɛ ni tsinayei kpawo krokomɛi ni amɛtara loo ni amɛhe efee nyaŋemɔ hu fã kpo kɛjɛ faa lɛ mli kɛnyiɛ amɛsɛɛ. Amɛdamɔ tsinai krokomɛi lɛ amasɛi yɛ Nilo faa lɛ naa. Ni tsinai ni he yɔɔ nyaŋemɔ ni amɛtara loo lɛ ye tsinai kpawo ni he yɔɔ fɛo ni amɛshwishwii dukuduku lɛ. Kɛkɛ ni Farao hiɛ tsɛ. Esaa ewɔ ekoŋŋ, ni ela ekoŋŋ. Lamɔ nɛɛ mli lɛ, ena ni abletso kome ekpɛ sɛɛbii kpawo ni eba kpokploo. Kɛkɛ lɛ amɛsɛɛ lɛ, abletso ni ekpɛ sɛɛbii kpawo ni boka kɔɔyɔɔ egbi amɛ kekeree hu kwɛ. Kɛkɛ ni ablee sɛɛbii kpawo ni egbi kekeree lɛ mii ablee sɛɛbii ni eba kpokploo lɛ. Farao hiɛ tsɛ, ni ena akɛ lamɔ ni. Leebi lɛ, etsui bɔi yeli. Enɛ hewɔ lɛ, etsɔ eyatsɛ Egypt nifeelɔi lɛ kɛ nilelɔi lɛ fɛɛ kɛba, ni egba amɛ elamɔ lɛ. Shi amɛteŋ mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ Farao lamɔ lɛ shishi etsɔɔ. Kɛkɛ ni dãawolɔ nukpa lɛ kɛɛ Farao akɛ, Mikai mitɔmɔ ŋmɛnɛ. Omli fu wɔ, otsuji lɛ, ni owo wɔ tsuŋ yɛ blafoiatsɛ lɛ we lɛ, mi kɛ abolooshãlɔ nukpa lɛ fɛɛ. Beni wɔyɔɔ jɛi lɛ, mikɛ lɛ fɛɛ la gbi ko nyɔɔŋ, wɔteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ elamɔ kɛ lamɔ lɛ shishi. Hebrinyo oblanyo ko ni ji blafoiatsɛ lɛ tsulɔ lɛ kɛ wɔ yɔɔ jɛi. Wɔgba wɔlamɔi lɛ wɔtsɔɔ lɛ, ni etsɔɔ wɔ shishi. Mɔ nɛ lamɔ kɛ eshishi, mɔ nɛ hu lamɔ kɛ eshishi. Bɔ ni etsɔɔ shishi lɛ, eba mli nakai pɛpɛɛpɛ. Akɛ mi ta migbɛhe ekoŋŋ, ni abolooshãlɔ nukpa lɛ, lɛ lɛ asɛŋ lɛ. Kɛkɛ ni Farao tsu ayatsɛ Yosef. Ajie lɛ yɛ gboklɛfoi akpabuu lɛ mli oya kɛba. Ni eshɛ eyi, ni etsake etade, ni eba ebadamɔ Farao hiɛ. Farao kɛɛ Yosef akɛ, Mila lamɔ ko, ni mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ mi shishi atsɔɔ. Minu akɛɛ yɛ ohe akɛ kɛji onu lamɔ ko lɛ, onyɛɔ oshishi otsɔɔ. Yosef here Farao nɔ akɛ, Jeee mi mihewalɛ naa, shi moŋ Nyɔŋmɔ ni aaha Farao hetoo ni hi. Kɛkɛ ni Farao kɛɛ Yosef akɛ, Milamɔ lɛ mli lɛ, midamɔ Nilo faa lɛ naa, ni tsinayei fɛfɛji kpawo ni amɛshwishwii dukuduku fã kpo kɛjɛ faa lɛ mli, ni amɛbabɔi niyeli yɛ faa lɛ naagrai lɛ amli. Kɛkɛ ni tsinayei krokomɛi kpawo hu nyiɛ amɛsɛɛ kɛba. Amɛnii yɛ mɔbɔ, amɛhe yɛ nyagimɔ naakpa, ni amɛtara trai loo, bɔ ni minako amɛhe nɔ pɛŋ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Tsinai ni etara loo nɛɛ kɛ amɛhe nyagimɔ nɛɛ ye klɛŋklɛŋ tsinai kpawo ni eshwishwii lɛ. Shi be ni amɛye amɛsɛɛ lɛ, amɛmusu etsɔɔɔ kwraa akɛ amɛye nɔ ko, ejaakɛ amɛka he amɛyɛ kanyakanya tamɔ tsutsu lɛ nɔŋŋ. Kɛkɛ ni mihiɛ tsɛ. Misaa mina yɛ lamɔ mli ni abelesɛɛbii kpokploo kpawo ba tso kome yi. Kɛkɛ lɛ amɛsɛɛ lɛ, naa abelesɛɛbii kpawo ni ekwɛ̃. Abelesɛɛbii nɛɛ, nii bɛ yi ni amɛyɛ legelege, ni boka kɔɔyɔɔ egbi amɛ kekeree. Abletsei legelege nɛɛ mli ablesɛɛbii kpokploo kpawo lɛ. Migba lamɔ nɛɛ mitsɔɔ minifeelɔi lɛ, shi amɛteŋ mɔ ko mɔ ko naaa he nɔ ko akɛɛ mi. Kɛkɛ ni Yosef kɛɛ Farao akɛ, Farao, lamɔi lɛ ekome ni. Nyɔŋmɔ ejie nɔ ni ebaafee kpo etsɔɔ Farao. Tsinai kpakpai kpawo lɛ damɔ shi ha afii kpakpai kpawo, ni ablesɛɛbii kpakpai kpawo lɛ hu damɔ shi ha afii kpakpai kpawo. Lamɔ lɛ, lamɔ kome ni. Tsinai kpawo ni etara trai loo ni he yɔɔ nyaŋemɔ ni nyiɛ amɛsɛɛ ba lɛ, afii kpawo ni. Ni abletsei kpawo ni nɔ ko bɛ amɛsɛɛbii lɛ ayi, ni boka kɔɔyɔɔ egbi amɛ kekeree lɛ damɔ shi ha hɔmɔyeli afii kpawo. Enɛ ji nɔ ni mikɛɛ Farao akɛ, Nyɔŋmɔ etsɔɔ Farao nɔ ni ebaafee lɛ. Naa, afii kpawo miiba, ni abaana niyenii babaoo yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Shi no sɛɛ lɛ, hɔmɔyeli afii kpawo baaba, ni mɛi ahiɛ aaakpa ŋmaa kpɔtɔɔ ni ba Ijipt shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ lɛ nɔ, ni hɔmɔ lɛ baakpata shikpɔŋ lɛ hiɛ. Hɔmɔ ni baanyiɛ sɛɛ aba Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ haŋ akai ŋmaa kpɔtɔɔ ni ba lɛ dɔŋŋ, ejaakɛ enaa baawa naakpa. Akɛni lamɔi srɔtoi enyɔ nɛɛ miitsɔɔ Farao nɔ kome lɛ nɔŋŋ lɛ, etsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ yiŋtoo lɛ baaba mli lɛɛlɛŋ, ni etsɛŋ ni ebaaba mli. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, ha Farao atao mɔ ko ni hiɛ ka shi, ni ele nii, koni eha lɛ ekwɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Ha Farao ato nɔkwɛlɔi krokomɛi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni afii kpawo ni niyenii baaba kpɔtɔɔ lɛ mli lɛ, Farao aŋɔ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ niyenii lɛ amlijaa enuɔ mli ekome eto. Asaŋ, ha ni nɔkwɛlɔi lɛ abua niyenii fɛɛ ni aaana yɛ nakai afii kpawo ni baaba lɛ mli lɛ naa. Amɛbua abele naa amɛto, koni afee niyenii ni akɛto yɛ maji lɛ amli. Aŋɔ nakai niyenii lɛ ato sɛɛ aha shikpɔŋ lɛ yɛ hɔmɔ afii kpawo lɛ ni baaba Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hewɔ, koni hɔmɔ lɛ akakpata shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ahiɛ. Ato Yosef amralo yɛ Ijipt. Wiemɔ nɛɛ sa Farao kɛ etsuji lɛ fɛɛ hiɛ. Ni Farao kɛɛ etsuji lɛ akɛ, Ani wɔɔnyɛ wɔna mɔ ko ni Nyɔŋmɔ mumɔ yɔɔ emli tamɔ mɔ nɛɛ? No hewɔ lɛ Farao kɛɛ Yosef akɛ, Akɛni Nyɔŋmɔ ejie enɛ fɛɛ kpo etsɔɔ bo lɛ, belɛ mɔ ko mɔ ko bɛ ni hiɛ ka shi ni le nii tamɔ bo. Bo obaaye miwe lɛ nɔ, ni bo toi maŋbii lɛ fɛɛ aaabo. Sɛi lɛ gbɛfaŋ pɛ mafe bo yɛ. Farao saa ekɛɛ Yosef akɛ, Naa, miito bo amralo yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ. Kɛkɛ ni Farao jie ewolo naa sɔɔmɔ ga lɛ yɛ ewao, ni ekɛwo Yosef wao. Ewula lɛ kɛ klala fɛɛfɛo atade, ni ekɛ shika kɔsɔŋkɔsɔŋ ŋmɛ ekuɛ. Kɛkɛ ni eha Yosef ta eshwiili ni ji enyɔ lɛ mli, ni abɔ oshe kɛnyiɛ Yosef hiɛ akɛ, Nyɛkotoa lɛ, nyɛkotoa lɛ! No hewɔ lɛ, Farao wo Yosef Ijipt shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ onukpa. Asaŋ, Farao kɛɛ Yosef akɛ, Mi Farao, miji Ijipt maŋtsɛ lɛ. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni baawo enine nɔ efeee nɔ ko, aloo efã enane yɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ, ni jeee bo oŋmɛ lɛ gbɛ. Farao wo Yosef gbɛi akɛ Zafenat Panea, ni eŋɔ Asenat, Heliopolis maŋ lɛ mli osɔfo Potifera lɛ biyoo lɛ eha lɛ gbala. Ni Yosef fãa gbɛ eyakpaa Ijipt shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ. Yosef eye afii 30 beni ebɔi Farao Ijipt maŋtsɛ lɛ sɔɔmɔ lɛ. Ni Yosef shiɔ Farao koi lɛ shi, efaa gbɛ kɛyaa kɛbaa yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ. Niyenii kpɔtɔɔ afii kpawo lɛ mli lɛ, shikpɔŋ lɛ ba niyenii babaoo kɛteke nɔ. Yosef bua niyenii ni baa kpɔtɔɔ yɛ afii kpawo lɛ mli yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ naa, ni ekɛ niyenii to maji lɛ amli. Maŋ fɛɛ maŋ lɛ, ekɛ niyenii ni ana yɛ maŋ lɛ ŋmɔjiashi lɛ to jɛi nɔŋŋ. Yosef bua abele babaoo diɛŋtsɛ ni fa tamɔ ŋshɔnaa shia naa eto kɛyashi beyinɔ ni efɔ̃ɔ abele lɛ naabu, ejaakɛ anyɛɛɛ eyikulɛ naa abu dɔŋŋ. Dani hɔmɔ afii lɛ ba lɛ, Yosef efɔ bihii enyɔ. Ekɛ Asenat, Heliopolis maŋ lɛ osɔfo Potifera biyoo lɛ fɔ amɛ. Yosef wo ekromɔbi lɛ Manase ni ekɛɛ, Ejaakɛ Nyɔŋmɔ eha mihiɛ ekpa mihaomɔ lɛ kɛ mitsɛ we lɛ fɛɛ nɔ. Ewo mɔ ni ji enyɔ lɛ Efraim ni ekɛɛ, Ejaakɛ Nyɔŋmɔ eha miwo shwiei yɛ mimanehulu shikpɔŋ lɛ nɔ. Agbɛnɛ, niyenii kpɔtɔɔ afii kpawo ni ba yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ sɛɛ bafo. Ni hɔmɔyeli afii kpawo lɛ naa je, tamɔ bɔ ni Yosef ekɛɛ lɛ. Hɔmɔ ba shikpɔji krokomɛi fɛɛ nɔ, shi Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ he fɛɛ he lɛ, niyenii yɛ. Agbɛnɛ, beni hɔmɔ ba Ijipt shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ lɛ, maŋbii lɛ fo tsɛ Farao, ni eha amɛ niyenii. Farao kɛɛ Ijiptbii lɛ fɛɛ akɛ, Nyɛyaa Yosef ŋɔɔ, ni nɔ ni eeekɛɛ nyɛ lɛ, nyɛfea. No hewɔ lɛ, beni hɔmɔ lɛ egbɛ eshwã shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ lɛ, Yosef gbele ŋmaatoohei lɛ fɛɛ anaa, ni ehɔ̃ɔ abele eha Ijiptbii lɛ, ejaakɛ hɔmɔ lɛ naa wa naakpa yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Asaŋ, mɛi jɛ majimaji fɛɛ nɔ kɛba Ijipt, koni amɛbahe abele yɛ Yosef ŋɔɔ yɛ Ijipt, ejaakɛ hɔmɔ lɛ naa wa naakpa yɛ je lɛ mli fɛɛ. Yitso ni ji 42. Yosef nyɛmimɛi lɛ yahe abele yɛ Ijipt. Beni Yakob na akɛ abele yɛ Ijipt lɛ, ekɛɛ ebii lɛ akɛ, Mɛɛba nyɛkwɛkwɛɔ nyɛhiɛ gãagãa nɛkɛ? Etee nɔ ekɛɛ akɛ, Naa, minu akɛ abele yɛ Ijipt. Nyɛyaa jɛi ni nyɛyahea abele nyɛbahaa wɔ, koni wɔyi ana wala, ni wɔkagboi. No hewɔ lɛ Yosef nyɛmimɛi ni ji etsɛbii 10 lɛ yiŋ kɛtee Ijipt koni amɛyahe abele. Shi Yakob haaa Benyamin, Yosef nyɛbi etsɛbi lɛ, kɛ etsɛbii krokomɛi lɛ aya, ejaakɛ ekɛɛ, koni aleee nɔ, oshara ko akayashara lɛ. No hewɔ lɛ Yakob bii lɛ yɛ mɛi ni ba abelehemɔ lɛ ateŋ. Ejaakɛ hɔmɔ lɛ eba Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ hu. Yosef ji lumɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni lɛ ehɔɔ abele ehaa mɛi fɛɛ. Enyɛmimɛi lɛ ba, ni amɛbakoto lɛ, ni amɛkɛ amɛhiɛ bumɔ shi. Yosef na enyɛmimɛi lɛ, ni eyoo amɛ, shi ekɛ amɛ ye tamɔ gbɔi, ni etutu ehiɛ ewo amɛ. Ebi amɛ akɛ, Nɛgbɛ nyɛjɛ? Amɛto he akɛ, Wɔjɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ wɔba niyenii hemɔ. Yosef yoo enyɛmimɛi lɛ, shi enyɛmimɛi lɛ, amɛyooo lɛ. Kɛkɛ ni Yosef kai lamɔ ni ela yɛ amɛhe lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Sralɔi ji nyɛ, nyɛba ni nyɛbakwɛ wɔshikpɔŋ nɛɛ yayaiaŋ. Amɛha lɛ hetoo akɛ, Minuŋtsɔ, dabi, shi moŋ niyenii hemɔ otsuji miba. Nuu kome bii ji wɔ fɛɛ, anɔkwafoi ji wɔ, jeee sralɔi ji otsuji. Yosef kɛɛ amɛ akɛ, Dabi, nyɛba nyɛbakwɛ shikpɔŋ lɛ yayaaŋ. Amɛto he akɛ, Wɔ otsuji lɛ, nyɛmimɛi 12 ji wɔ. Nuu kome bii ji wɔ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ. Wɔteŋ gbekɛ fe fɛɛ lɛ yɛ wɔtsɛ ŋɔɔ amrɔ nɛɛ, ni mɔ kome bɛ jeŋ. Shi Yosef kɛɛ amɛ akɛ, Nɔ ni mikɛɛ lɛ pɛpɛɛpɛ nɛ. Sralɔi ji nyɛ. Nɔ ni akɛaana nyɛnɔkwale nɛ. Mina Farao akɛ nyɛjeŋ biɛ nyɛyaŋ, ja nyɛnyɛmi gbekɛ lɛ ebashɛ biɛ dã. Nyɛtsua nyɛteŋ mɔ kome ni eyaŋɔ nyɛnyɛmi gbekɛ lɛ kɛba, be mli ni nyɛ lɛ awo nyɛ kpabuŋ lɛ, koni akɛkpa nyɛwiemɔ lɛ shi akɛ anɔkwalefoi ji nyɛ lo. Kɛjeee nakai lɛ, mina Farao akɛ sralɔi ji nyɛ. Kɛkɛ ni ewo amɛ fɛɛ tsuŋ gbii etɛ. Gbi ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ, Yosef kɛɛ enyɛmimɛi lɛ akɛ, Nyɛfea nɔ ni mibakɛɛ nɛɛ, koni nyɛyi ana wala, shi mi lɛ, Nyɔŋmɔ gbeyeishelɔ ji mi. Kɛ anɔkwafoi ji nyɛ lɛ, nyɛhaa atsia nyɛnyɛmimɛi lɛ ateŋ mɔ kome naa yɛ kpabuŋ lɛ mli, koni nyɛmɛi ni eshwɛ lɛ, nyɛŋɔ abele kɛya yɛ hɔmɔ ni yɔɔ nyɛshia lɛ hewɔ, ni nyɛkɛ nyɛnyɛmi gbekɛ lɛ aba miŋɔɔ. No akɛaana akɛ nyɛwiemɔ lɛ anɔkwale ni, koni nyɛkagboi. Amɛfee nakai. Kɛkɛ ni amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Lɛɛlɛŋ, wɔyeɔ fɔ yɛ wɔnyɛmi lɛ hewɔ, akɛni wɔna bɔ ni esusuma hao, ni ekpa wɔ fai aahu ni wɔbooo lɛ toi lɛ. No hewɔ ni nɛkɛ haomɔ nɛɛ eba wɔnɔ nɛɛ. Ruben here amɛnɔ akɛ, Ani mikɛɛɛ nyɛ akɛ nyɛkafea gbekɛ lɛ esha ko, ni nyɛbooo mi toi? No hewɔ lɛ agbɛnɛ ela shi abiɔ nɛɛ. Shi amɛleee akɛ Yosef enu nɔ ni amɛwieɔ lɛ shishi, ejaakɛ mɔ ko yɛ ni jieɔ enaa. Kɛkɛ ni Yosef tsɔ ehe kɛje amɛmasɛi ni eyafo. Eku sɛɛ kɛba amɛŋɔɔ ekoŋŋ ni ekɛ amɛ bawie. Ejie Simeon yɛ amɛteŋ ni efi lɛ yɛ amɛhiɛ. Yosef nyɛmimɛi lɛ ku amɛsɛɛ kɛtee Kanaan. Kɛkɛ ni Yosef fã akɛ awo amɛkotokui lɛ amli abele obɔbɔ, ni akɛ mɔ fɛɛ mɔ shika kusɛɛ awo ekotoku mli ekoŋŋ. Efã hu akɛ aha amɛ gbɛ nɔ niyenii, ni afee nakai aha amɛ. Kɛkɛ ni amɛkɛ amɛjatsui lɛ tere amɛtejii lɛ, ni amɛyi gbɛ. Beni amɛshɛ shitoohe ko, ni amɛteŋ mɔ kome fɛne ekotoku naa ni ebaaha eteji niyenii lɛ, naa eshika lɛ kã abele lɛ nɔ yɛ ekotoku lɛ mli. Ni ekɛɛ enyɛmimɛi lɛ akɛ, Akpale mishika lɛ aha mi. Ni naa, no po yɔɔ mikotoku nɛɛ mli nɛɛ. Enɛ ha amɛtsui fã kɛ hekpokpomɔ, ni amɛbibii amɛhe akɛ, Mɛni ji enɛ ni Nyɔŋmɔ efee wɔ nɛɛ? Beni amɛbashɛ amɛtsɛ Yakob ŋɔɔ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, amɛgba lɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ba amɛnɔ lɛ akɛ, Nuu lɛ ni ji shikpɔŋ lɛ nɔ lumɔ lɛ hahaa ehiɛ ewo wɔ, ni ebu wɔ shikpɔŋ lɛ sralɔi. Shi wɔkɛɛ lɛ akɛ, Anɔkwafoi ji wɔ, jeee sralɔi ji wɔ. Nyɛmimɛi 12 ji wɔ, nuu kome musuŋ bii ji wɔ, mɔ kome bɛ jeŋ, ni gbekɛ fe fɛɛ lɛ yɛ wɔtsɛ ŋɔɔ amrɔ nɛɛ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni nuu lɛ ni ji shikpɔŋ lɛ nɔ lumɔ lɛ kɛɛ wɔ akɛ, Nɔ ni mikɛaana akɛ anɔkwafoi ji nyɛ nɛ: Nyɛshia nyɛteŋ mɔ kome nyɛhaa mi, ni nyɛŋɔ abele yɛ hɔmɔ ni yɔɔ nyɛshia mli lɛ hewɔ kɛyaa. Nyɛkɛ nyɛnyɛmi gbekɛ lɛ aba miŋɔɔ. Kɛkɛ lɛ mibaana akɛ jeee sralɔi ji nyɛ, shi moŋ anɔkwafoi, koni majie nyɛnyɛmi lɛ maha nyɛ, ni nyɛye jara yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi beni amɛjie amɛkotokui lɛ amli nii lɛ, naa mɔ fɛɛ mɔ shika ni afi kã ekotoku mli. Beni amɛkɛ amɛtsɛ fɛɛ na shika ni afimɔ fimɔ nɛɛ lɛ, amɛshe gbeyei. Ni amɛtsɛ Yakob kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkpakpaa mibii yɛ mihe. Yosef bɛ, ni Simeon bɛ, ni nyɛbaaŋɔ Benyamin hu kɛya. Enɛɛmɛi fɛɛ lɛ, haomɔi ji kɛha mi. Kɛkɛ ni Ruben kɛɛ etsɛ akɛ, Kɛ mikɛ Benyamin ekuuu sɛɛ ebahaaa o lɛ, no lɛ gbee mibihii enyɔ lɛ. Bo lɛ tuulɔ wo midɛŋ, ni mikɛ lɛ baaku sɛɛ baha o ekoŋŋ. Shi Yakob kɛɛ akɛ, Mibi lɛ kɛ nyɛ eyaŋ, ejaakɛ enyɛmi lɛ egbo, ni lɛ ekome pɛ eshwɛ. Kɛji osharako yashara lɛ yɛ gbɛ ni nyɛaanyiɛ nɛɛ nɔ lɛ, no lɛ he ni miyi eyɛ kɛshɛ nɛɛ, nyɛbaaha magbo kɛ awerɛho sɔŋŋ. Yitso 43. Yosef nyɛmimɛi lɛ kɛ Benyamin tee Egypt. Hɔmɔ lɛ naa wa lolo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, beni amɛye amɛble ni amɛkɛjɛ Egypt kɛba lɛ eta lɛ, amɛtsɛ kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa ekoŋŋ nyɛyahea niyenii fioo nyɛbahaa wɔ. Shi Yuda kɛɛ lɛ akɛ, Nuu lɛ gba mli kpoo ekɛɛ wɔ akɛ, Nyɛnaŋ mihiɛ akɛ ja nyɛnyɛmi lɛ fata nyɛhe kɛba dã. Kɛji obaaha wɔnyɛmi lɛ afata wɔhe kɛya lɛ, no lɛ wɔbaaya wɔyahe niyenii lɛ wɔbaha bo. Shi kɛji ohaŋ eya lɛ, no lɛ wɔyaŋ, ejaakɛ nuu lɛ kɛɛ wɔ akɛ, Nyɛnaŋ mihiɛ akɛ ja nyɛnyɛmi lɛ fata nyɛhe kɛba dã. Ni Yakob kɛɛ, Mɛɛba nyɛfee mi efɔŋ nɛkɛ akɛ nyɛtsi ta nyɛkɛɛ nuu lɛ akɛ nyɛyɛ nyɛmi kroko lɛ hu? Amɛto he akɛ, Nuu lɛ bi wɔ kɛ wɔweku he sane fitsofitso akɛ, Ani nyɛtsɛ yɛ jeŋ lo? Ani nyɛyɛ nyɛmi nuu kroko hu? Ni wɔha lɛ nɛkɛ sanebimɔi nɛɛ ahetoo. Te wɔɔfee tɛŋŋ wɔle akɛ eeekɛɛ wɔ akɛ, Nyɛkɛ nyɛnyɛmi lɛ aba hu? Kɛkɛ ni Yuda kɛɛ etsɛ Yakob akɛ, Okɛ gbekɛ lɛ awo midɛŋ, ni wɔyi mli kɛya, koni wɔkɛ bo kɛ wɔbii bibii lɛ ayi ana wala ni wɔkagboi. Mikɛ miwala baato awaba yɛ enajiaŋ. Bi eshi yɛ midɛŋ. Kɛji mikɛ lɛ ekuuu sɛɛ ebahaaa bo ni ona lɛ kɛ ohiŋmɛi lɛ, no lɛ mi, maye oyisɔ kɛya naanɔ. Ejaakɛ kɛjeee shi wɔshashaoo lɛ, kulɛ benɛ wɔtee Egypt wɔba shii enyɔ momo. Kɛkɛ ni amɛtsɛ Yakob kɛɛ akɛ, Kɛji nakai ni lɛ, no lɛ bɔ ni nyɛbaafee nɛ: Nyɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ nibii kpakpai lɛ eko awoa nyɛjatsui amli koni nyɛkɛyakɛa nuu lɛ. Gbonyo woo tsofa fioo, woo fioo, tso mli ama fioo, tsofa kɛ ŋma, kɛ ohɛ ni jeɔ ŋma, kɛ amli tsrɔbi kɛ ŋmɛ. Asaŋ, shika ni nyɛkɛyaahe nii lɛ, nyɛhiɛa nakai toi enyɔ, ejaakɛ shika lɛ ni akɛwo nyɛkotokui amli lɛ, esa akɛ nyɛkɛku sɛɛ kɛya, benɛ ekolɛ hiɛ ni je nɔ. Nyɛŋɔa nyɛnyɛmi lɛ hu, ni nyɛyia mli nyɛyaa nuu lɛ ŋɔɔ ekoŋŋ. Aba mli akɛ, Nyɔŋmɔ Ofe lɛ aaha nuu lɛ musuŋ atsɔ lɛ yɛ nyɛhe, koni eŋmɛɛ nyɛnyɛmi mɔ kome lɛ kɛ Benyamin he eha nyɛ. Shi mi lɛ, kɛji aaakpakpa mibii lɛ fɛɛ yɛ mihe jiŋŋ, efeee nɔ ko. No hewɔ lɛ, Yakob bii lɛ ŋɔ nikeenii lɛ, ni amɛhiɛ shika falɛ toi enyɔ yɛ amɛdɛŋ, kɛ Benyamin, ni amɛŋɔ shwie nɔ kɛtee Egypt, ni amɛyashɛ Yosef hiɛ. Beni Yosef na Benyamin fata amɛhe lɛ, ekɛɛ ewe lɛ sɔɔlɔ nukpa lɛ akɛ, Okɛ nɛkɛ hii nɛɛ aya shia, ni omɔ kooloo okɛfee niyenii oto, ejaakɛ amɛkɛ mi ni baaye nii shwane nɛɛ. Nuu lɛ fee bɔ ni Yosef kɛɛ lɛ lɛ, ni ekɛ Yosef nyɛmimɛi lɛ tee shia lɛ. Shi amɛshe gbeyei yɛ Yosef shia lɛ ni akɛ amɛ tee lɛ hewɔ, ni amɛkɛɛ akɛ, Shika lɛ ni aku sɛɛ akɛwo wɔkotokui lɛ amli klɛŋklɛŋ beni wɔba lɛ hewɔ akɛ wɔ ba biɛ nɛɛ, koni etao sane eshi wɔ, koni ekɛ wɔ aye, koni eŋɔ wɔ efee enyɔji, ni eshɔ wɔteji lɛ yɛ wɔdɛŋ. No hewɔ lɛ, amɛtsi amɛbɛŋkɛ Yosef we lɛ sɔɔlɔ nukpa lɛ, ni amɛkɛ lɛ wie yɛ shia lɛ shinaa lɛ shi amɛkɛɛ: Ofainɛ wɔnuŋtsɔ, klɛŋklɛŋ beni wɔbahe niyenii lɛ, ni wɔyashɛ shitoohe ko ni wɔfɛne wɔkotokui lɛ anaa lɛ, naa, mɔ fɛɛ mɔ shika ka eblie lɛ nɔ yɛ ekotoku lɛ mli. Wɔshika lɛ yɛ bɔ ni aŋmɛ lɛ naa pɛpɛɛpɛ. No hewɔ lɛ, wɔkɛhiɛ wɔdɛŋ kɛba ekoŋŋ. Ni wɔkɛ shika kroko hu ehiɛ wɔdɛŋ kɛba kɛha niyenii hemɔ. Wɔleee mɔ ni kɛ wɔshika lɛ wo wɔkotokui lɛ amli. Nuu lɛ here nɔ ekɛɛ, Nyɛnaa tsui, nyɛkashea gbeyei. Eeefee akɛ nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛtsɛ Nyɔŋmɔ lɛ eha nyɛto aahu yɛ nyɛkotokui lɛ amli, ejaakɛ nyɛshika lɛ minine shɛ nɔ. Kɛkɛ ni ejie Simeon ebaha amɛ. Beni sɔɔlɔ nukpa lɛ kɛ hii lɛ ba Yosef we lɛ, eha amɛ nu ni amɛfɔ amɛnajiaŋ he, ni eha amɛ tejii lɛ niyenii. Kɛkɛ ni Yakob bihii lɛ fee nikeenii ni amɛhiɛ lɛ klalo amɛto Yosef shĩa baa shwane lɛ, ejaakɛ amɛnu akɛ amɛkɛ lɛ baaye nii yɛ jɛi. Beni Yosef ba shĩa lɛ, amɛkɛ amɛnikeenii ni amɛhiɛ lɛ baha lɛ, ni amɛkoto lɛ. Kɛkɛ ni Yosef bi amɛ bɔ ni amɛyɔɔ, ni ekɛɛ akɛ, Ani nyɛtsɛ nuumo lɛ ni nyɛtsi eta lɛ eyɛ jeŋ lolo? Ani eyɛ jogbaŋŋ lo? Amɛto he amɛkɛɛ, Otsulɔ, wɔtsɛ lɛ eyɛ jeŋ lolo ni eyɛ jogbaŋŋ. Kɛkɛ ni amɛho amɛkula shi yɛ ehiɛ. Kɛkɛ ni Yosef wo ehiɛ nɔ, ni ena enyɛmi Benyamin, enyɛ musuŋ bi lɛ, ni ekɛɛ, Ani nyɛnyɛmi gbekɛ lɛ ni nyɛtsi eta nyɛtsɔɔ mi lɛ, lɛ nɛ lo? Ni Yosef kɛɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, mibi. Kɛkɛ ni Yosef he fee oya koni eje kpo, ejaakɛ emusuŋ tsɔ lɛ yɛ enyɛmi gbekɛ lɛ hewɔ, ni eetao he ko eyafo yɛ. No hewɔ lɛ, ebote esɛɛ tsu lɛ mli, ni eyafo yɛ jɛi. Kɛkɛ ni efɔ ehiɛ, ni eje kpo. Emia ehiɛ ni ekɛɛ, Nyɛkɛ niyenii abamamɔa shi. Akɛ enɔ eyi muu bama shi, ni aha hii lɛ hu anɔ yimuu yimuu, ni aha Egyptbii lɛ hu ni kɛ Yosef yeɔ nii lɛ anɔ yimuu yimuu. Ejaakɛ Egyptbii kɛ Hebribii kaaa nine yɛ ka kome mli yeee nii, ejaakɛ Egyptbii miihi nɔ. Beni nyɛmimɛi lɛ batara ehiɛ, kromɔbi lɛ yɛ enukpa gbɛhe, ni gbekɛ fe fɛɛ lɛ hu yɛ egbekɛ gbɛhe lɛ, amɛkwɛkwɛɛ amɛhiɛ kɛ naakpɛɛ. Ajie niyenii kɛjɛ niyenii ni ma Yosef okplɔ lɛ nɔ lɛ mli aha enyɛmimɛi lɛ. Shi Benyamin nɔ lɛ fa fe amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ nɔ lɛ toi enumɔ. Amɛkɛ Yosef ye nii, ni amɛkɛ lɛ nu nii, ni amɛ fɛɛ amɛkɛ lɛ na miishɛɛ. Yitso 44. Yosef fã eshia lɛ sɔɔlɔ nukpa lɛ akɛ, Wo hii lɛ akotokui lɛ amli niyenii obɔbɔ, bɔ ni amɛaanyɛ amɛtere, ni okɛ mɔ fɛɛ mɔ shika afɔ eblie lɛ nɔ yɛ ekotoku mli, ni okɛ mikpulu ni ji mijwiɛtɛi kpulu lɛ afata ablee shika lɛ he okɛfɔ gbekɛ fe fɛɛ lɛ ablee lɛ nɔ yɛ ekotoku lɛ mli. Sɔɔlɔ lɛ fee bɔ ni Yosef kɛɛ lɛ lɛ. Leebi beni hiɛ gbele pɛ ni awo Yosef nyɛmimɛi lɛ agbɛ kɛ amɛtejii lɛ. Beni amɛshi maŋ lɛ mli lɛ, amɛshɛko shɔŋŋ he ko, kɛkɛ ni Yosef kɛɛ eshia lɛ mli sɔɔlɔ nukpa lɛ akɛ, Tee shi ni otu gbɔmɛi lɛ, ni kɛ oyanina amɛ lɛ, kɛɛmɔ amɛ akɛ, mɛɛ hewɔ nyɛfee efɔŋ eto ekpakpa najiaŋ nɛɛ? Mɛɛba nyɛju minuŋtsɔ jwiɛtɛi kpulu lɛ? No minuŋtsɔ kɛnuɔ daa, ni asaŋ no ekɛklaa. Nyɛfee efɔŋ naakpa akɛ nyɛfee enɛ. Beni eyanina amɛ lɛ, eti nɛkɛ wiemɔ ni Yosef wie nɛɛ mli eha amɛ. Amɛha hetoo akɛ, Mɛɛ hewɔ minuŋtsɔ wieɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ? Kpaoo, otsuji nyɛŋ nɛkɛ nɔ ko afee. Shika lɛ ni wɔna jwere wɔblee lɛ nɔ yɛ wɔkotokui lɛ amli lɛ, bɛ wɔkɛku sɛɛ kɛjɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ tɔɔ wɔkɛbaha bo. Te aaafee tɛŋŋ mɔ ni wɔɔju jwiɛtɛi loo shika yɛ onuŋtsɔ lɛ shia mli hu? Otsuji nɛɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ ni aaana yɛ lɛ, gbo eeegbo, ni wɔ hu wɔɔtsɔmɔ minuŋtsɔ nyɔji. Ni sɔɔlɔ nukpa lɛ here nɔ ekɛɛ, Afee bɔ ni nyɛkɛɛ lɛ. Mɔdɛŋ ni aaana yɛ lɛ, eeetsɔ minyɔŋ, shi nyɛ mɛi ni aaashwɛ lɛ, sɔ̃ ko wulaŋ nyɛyi. Kɛkɛ ni amɛhe fee oya, ni amɛtoto amɛjatsui lɛ amɛmamɔ shi, ni amɛfɛnɛfɛnɛ amɛkotokui lɛ anaa. Yosef sɔɔlɔ nukpa lɛ bɔi kpulu lɛ taomɔ kɛjɛ onukpa lɛ nɔ, ni eyagbe naa yɛ gbekɛ fe fɛɛ lɛ nɔ, ni eyana kpulu lɛ yɛ Benyamin kotoku lɛ mli. Kɛkɛ ni amɛkɛ dɔlɛ gblagbla amɛhe atadei, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ wo ejatsu etere eteji, ni amɛku amɛsɛɛ kɛba maŋ lɛ mli. Beni Yuda kɛ enyɛmimɛi lɛ bashɛ Yosef shia lɛ, Yosef yɛ jɛi lolo, ni amɛho amɛgbeegbee shikpɔŋ yɛ ehiɛ. Yosef kɛɛ amɛ akɛ, Mɛni pam nyɛfee nɛɛ? Ani nyɛleee akɛ shi gbɔmɔ ni tamɔ mi, ele klamɔ lo? Yuda here nɔ akɛ, Mɛni wɔbaakɛɛ minuŋtsɔ? Mɛɛ wiemɔ kwraa yɔɔ wɔnaa, aloo te wɔbaajie wɔnaa wɔha tɛŋŋ? Nyɔŋmɔ ena otsuji anɔ sha lɛ. Naa, wɔtsɔmɔ minuŋtsɔ nyɔji, wɔ kɛ mɔdɛŋ ni ana kpulu lɛ yɛ lɛ fɛɛ. Shi Yosef kɛɛ akɛ shi, Kpaoo, enɛ agbale mi fɔfɔ. Mɔdɛŋ ni ana kpulu lɛ yɛ lɛ, lɛ kɛkɛ eeetsɔ minyɔŋ, shi nyɛ mɛi ni eshwɛ lɛ, nyɛyaa nyɛtsɛ ŋɔɔ yɛ hejɔlɛ mli. Yuda kpa Benyamin he fai. Kɛkɛ ni Yuda tsi ebɛŋkɛ Yosef ni ekɛɛ, Ofainɛ minuŋtsɔ, ha otsulɔ awie nɔ kome pɛ, ni minuŋtsɔ abo mi toi ni kaaha omli awo otsulɔ la, ejaakɛ otamɔ Farao diɛŋtsɛ nɔŋŋ. Minuŋtsɔ bi etsuji akɛ, Ani nyɛyɛ tsɛ loo nyɛmi nuu ko? Ni wɔkɛɛ minuŋtsɔ akɛ, Wɔyɛ tsɛ nuumo kɛ nyɛmi nuu gbekɛ ni ji wɔtsɛ nakutsoŋ bi. Gbekɛ nɛɛ, enyɛmi lɛ egbo, ni lɛ ji enyɛ bi kome ni eshwɛ, ni etsɛ sumɔɔ lɛ. Kɛkɛ ni okɛɛ otsuji akɛ, Nyɛyaŋɔa lɛ kɛbaa koni mana lɛ kɛ mihiŋmɛi. Ni wɔkɛɛ minuŋtsɔ akɛ, Gbekɛ lɛ nyɛŋ etsɛ eshi, ejaakɛ kɛji eshi etsɛ lɛ, etsɛ baagbo. Kɛkɛ ni okɛɛ otsuji akɛ, Kɛji nyɛkɛ nɛkɛ nyɛnyɛmi gbekɛ nɛɛ baaa lɛ, nyɛnaŋ mihiɛ dɔŋŋ. Beni wɔku wɔsɛɛ wɔtee mitsɛ otsulɔ lɛ ŋɔɔ lɛ, wɔgba lɛ wiemɔi ni minuŋtsɔ wie lɛ fɛɛ. No hewɔ lɛ, beni wɔtsɛ kɛɛ akɛ, Nyɛyaa ekoŋŋ ni nyɛyahea niyenii fioo ko nyɛbahaa wɔ lɛ, wɔkɛɛ lɛ akɛ, Wɔnyɛŋ wɔya, shi kɛji wɔnyɛmi gbekɛ lɛ fata wɔhe lɛ, no lɛ wɔɔtee. Shi wɔnyɛŋ nuu lɛ hiɛ wɔna akɛ ja wɔnyɛmi gbekɛ lɛ fata wɔhe dã. Kɛkɛ ni mitsɛ, otsulɔ lɛ, kɛɛ wɔ akɛ, Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛle akɛ miŋa Rahel lɛ ekɛ mi fɔ bihii enyɔ. Mɔ kome eshi mi ni mikɛɛ akɛ, Tsirɛmɔ nɔŋŋ kɛ kooloo ko etserɛ mi lɛ, ni minako lɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. Kɛji nyɛŋɔ mɔ nɛɛ hu yɛ mihe kɛtee, ni oshara ko yashara lɛ lɛ, no lɛ he ni migbɔ kɛshɛ kɛ miyiteŋ wa nɛɛ, nyɛbaaha magbo kɛ awerɛho. No hewɔ lɛ agbɛnɛ, kɛji mitee mitsɛ otsulɔ ŋɔɔ ni gbekɛ lɛ fataaa wɔhe lɛ, akɛni ewala ji gbekɛ lɛ wala lɛ, kɛ ena akɛ gbekɛ lɛ bɛ wɔteŋ lɛ, eeetswa shi egbo. Ni bɔ ni otsulɔ egbɔ kɛ eyiteŋ wa nɛɛ, otsuji aaha egbo kɛ awerɛho. Ejaakɛ otsulɔ kɛ ewala too mitsɛ awaba yɛ gbekɛ lɛ najiaŋ akɛ, Kɛji mikɛ gbekɛ lɛ ekuuu sɛɛ ebahaaa bo lɛ, no lɛ, no sɔŋŋ lɛ atere mi yɛ mitsɛ hiɛ miwala be abɔ fɛɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ, ofainɛ, ha otsulɔ ahi biɛ akɛ minuŋtsɔ nyɔŋ yɛ gbekɛ lɛ najiaŋ, koni oha gbekɛ lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ aku sɛɛ aya. Ejaakɛ te mafee tɛŋŋ maku misɛɛ maya mitsɛ ŋɔɔ kɛji gbekɛ nɛɛ fataaa mihe hu? Nɔ ni baafee mitsɛ lɛ, minyɛŋ makwɛ kɛ mihiŋmɛi. Yitso 45. Yosef tsɔɔ enyɛmimɛi lɛ mɔ ni ji lɛ. Agbɛnɛ Yosef nyɛɛɛ ehiɛ emia dɔŋŋ yɛ mɛi ni damɔ emasɛi lɛ fɛɛ hiɛ. Kɛkɛ ni efa ekɛɛ, Mɔ fɛɛ mɔ aje kpo ashi mi. No hewɔ lɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ emasɛi, beni ejie ehe eshi etsɔɔ enyɛmimɛi lɛ. Kɛkɛ ni ejwa yaafo bɔ ni Egyptbii lɛ kɛ Farao we lɛ mli bii lɛ tete nu he. Ekɛɛ enyɛmimɛi lɛ akɛ, Mi Yosef nɛ, ani mitsɛ yɛ jeŋ lolo? Shi enyɛmimɛi lɛ nyɛɛɛ lɛ hetoo aha, ejaakɛ amɛjijaa yɛ ehiɛ. No hewɔ lɛ, Yosef kɛɛ enyɛmimɛi lɛ akɛ, Nyɛtsia nyɛbɛŋkɛa mi koo. Kɛkɛ ni amɛtsi amɛbɛŋkɛ lɛ. Yosef kɛɛ amɛ akɛ, Miji nyɛnyɛmi Yosef, mɔ ni nyɛhɔɔ kɛba Egypt lɛ. Amrɔ nɛɛ nyɛkahaa edɔ anɛ, ni nyɛmli akawowoa nyɛhe la hu, yɛ hɔɔmɔ ni nyɛhɔɔ mi kɛba biɛ lɛ hewɔ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ni tsu mi kɛtsɔ nyɛhiɛ kɛba biɛ, koni atsɔ minɔ ahere mɛi ayiwala. Ejaakɛ afii enyɔ nɛ ni hɔmɔ ba shikpɔŋ lɛ nɔ, ni eshwɛ afii enumɔ hu lolo ni aduŋ nii ni akpaŋ nii hu. Shi Nyɔŋmɔ tsu mi kɛtsɔ nyɛhiɛ, koni aha nyɛteŋ mɛi komɛi kɛ̃ ashwɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, koni ahere nyɛteŋ mɛi babaoo ayiwala aha nyɛ. Belɛ jeee nyɛ nyɛha mibaje biɛ. Shi Nyɔŋmɔ moŋ ni, ni lɛ nɔŋŋ eha mitsɔ tamɔ nɔ ni Farao tsɛ ji mi, ni ewo mi ewe lɛ fɛɛ nɔ nuŋtsɔ kɛ Egypt shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔyelɔ. Nyɛhe afea oya ni nyɛyaa mitsɛ ŋɔɔ nyɛyakɛa lɛ akɛ, bɔ ni obi Yosef kɛɛ nɛ: Nyɔŋmɔ ewo mi Egypt fɛɛ nɔ nuŋtsɔ. Ba miŋɔɔ, kaatsɛ. Ba ni obahi Goshen kpokpaa nɔ yɛ Egypt, bɔ ni afee ni obɛŋkɛ mi, bo kɛ obii kɛ onabii kɛ otooi kɛ otsinai kɛ nibii fɛɛ ni oyɔɔ, ni malɛ o yɛ jɛi. Ejaakɛ eshwɛ hɔmɔ afii lɛ enumɔ lolo ni baaba, koni bo kɛ owebii kɛ mɛi fɛɛ ni kɛ o yɔɔ lɛ akabaye ohia. Ni naa, nyɛhiɛ tua, ni minyɛmi Benyamin hu hiɛ tua akɛ mi, Yosef diɛŋtsɛ mikɛ nyɛ wieɔ hiɛ kɛ hiɛ nɛɛ. Nyɛyagbaa mitsɛ bɔ ni mihiɛ eba nyam yɛ Egypt lɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛna lɛ. Nyɛhe afea oya, koni nyɛkɛ mitsɛ aba biɛ. Kɛkɛ ni Yosef fua enyɛmi Benyamin ni ejwa yaafo, ni Benyamin hu fua lɛ ni lɛ hu ejwa yaafo. Yosef saa eshwɔshwɔ enyɛmimɛi lɛ fɛɛ naa ni efo. No sɛɛ lɛ enyɛmimɛi lɛ kɛ lɛ bɔi wiemɔ. Beni anu sane nɛɛ he yɛ Farao we lɛ, akɛ Yosef nyɛmimɛi lɛ eba lɛ, eŋɔɔ Farao kɛ etsuji lɛ anaa jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. No hewɔ lɛ Farao kɛɛ Yosef akɛ, Kɛɛmɔ onyɛmimɛi lɛ akɛ, nɔ ni misumɔɔ ni nyɛfee nɛ: Nyɛfimɔa jatsui nyɛterea nyɛtejii lɛ, ni nyɛkua nyɛsɛɛ kɛyaa Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛyaŋɔa nyɛtsɛ kɛ nyɛbii kɛ nyɛhɔi kɛbaa. Mibaaha nyɛ Egypt shikpɔŋ lɛ he ni hi jogbaŋŋ ni nyɛhi nɔ, ni nyɛye shikpɔŋ lɛ nɔ mli ŋɔɔmɔ. Asaŋ, ofã amɛ akɛ, nyɛfea enɛ: Nyɛŋɔa shwiili kɛjɛa Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛyaa yɛ nyɛbii kɛ nyɛŋamɛi lɛ ahewɔ, koni nyɛkɛ nyɛtsɛ aba. Nyɛkahaoa nyɛhe yɛ nyɛnibii ni nyɛ baashi hewɔ, ejaakɛ Egypt shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ nibii kpakpai fɛɛ lɛ, nyɛnɔ ni. Yakob bihii lɛ fee nakai, ni Yosef ha amɛ shwiili yɛ Farao famɔ lɛ naa, ni eha amɛ gbɛ nɔ niyenii hu. Asaŋ eha amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ etsakemɔ atade, shi Benyamin lɛ, eha lɛ shika jwiɛtɛi kukuji 300 kɛ hetsakemɔ atade srɔtoi enumɔ. Nibii ni akɛmaje etsɛ ataa lɛ nɛ: Tejii 10 ni tere Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ nibii kpakpai, kɛ teji yei 10 ni tere abele kɛ aboloo ni etsɛ baaye yɛ gbɛ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni ewo enyɛmimɛi lɛ agbɛ. Beni amɛyɔɔ mli lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkayabea yɛ gbɛ lɛ nɔ. Ni amɛkɛshwie nɔ kɛjɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛba amɛtsɛ ŋɔɔ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni amɛbakɛɛ amɛtsɛ akɛ, Ataa, Yosef yɛ jeŋ lolo, ni lɛ eyeɔ lumɔ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ. Yakob yiŋ fee lɛ kɔshikɔshi, ejaakɛ eheee amɛ eyeee. Shi beni amɛgbalɛ wiemɔ ni Yosef kɛ amɛ wie lɛ fɛɛ, ni ena shwiili ni Yosef ha koni akɛbaŋɔ lɛ kɛba lɛ, amɛtsɛ he tse lɛ, ni ekɛɛ akɛ, Omanye sane, mibi Yosef yɛ jeŋ lolo. Matee mayana ehiɛ dani magbo. Yitso 46. Yakob kɛ eweku fɛɛ fã kɛtee Egypt. No hewɔ lɛ Yakob fã kɛ nibii fɛɛ ni eyɔɔ, ni eba Beersheba. Eshã afɔle eha etsɛ Isak Nyɔŋmɔ lɛ yɛ jɛi. Nyɔŋmɔ kɛ Yakob wie yɛ ninaa mli nyɔɔŋ ni ekɛɛ, Yakob, Yakob, ni Yakob here nɔ akɛ, Naa mi. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Miji Yehowa, otsɛ Nyɔŋmɔ lɛ. Kaashe Egypt yaa gbeyei, ejaakɛ maha oshwiei atsɔ jeŋmaŋ kpeteŋkple yɛ jɛi. Mi diɛŋtsɛ mikɛ amɛ aaatee Egypt, ni mikɛ oshwiei aaasaa aba ekoŋŋ, ni ooogbo ofɔ Yosef tsitsi. Kɛkɛ ni Yakob kɛ shwie nɔ kɛjɛ Beersheba. Ebihii lɛ ŋɔ lɛ Yakob lɛ, kɛ amɛŋamɛi kɛ amɛbii lɛ, ni amɛkɛ amɛ tara shwiilii lɛ ni Farao ha akɛ akɛbaŋɔ lɛ Yakob lɛ amli. Asaŋ amɛŋɔ amɛkooloi kɛ amɛnibii ni amɛna yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni amɛba Egypt, Yakob kɛ eshwiei lɛ fɛɛ. Ebihii kɛ ebihii lɛ abihii kɛ ebiyei kɛ ebihii lɛ abiyei, eshwiei fɛɛ ekɛba Egypt lɛ. Yakob shwiei lɛ. Yakob shwiei ni ba Egypt lɛ agbɛi nɛ. Yakob kɛ ebii lɛ. Ruben, Yakob kromɔbi lɛ. Ebihii ji Hanok kɛ Palu kɛ Hezron kɛ Karmi. Simeon bihii nɛ: Yemuel kɛ Yamin kɛ Ohad kɛ Yakin kɛ Zohar kɛ Shaul ni ji Kanaannyo lɛ bi lɛ. Levi bihii nɛ: Gershon kɛ Kohat kɛ Merari. Yuda bihii nɛ: Er kɛ Onan kɛ Shela kɛ Perez kɛ Zera. Shi Er kɛ Onan gboi yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni Perez bihii ji Hezron kɛ Hamul. Isakar bihii nɛ: Tola kɛ Pua kɛ Yashub kɛ Shimron. Zebulun bihii nɛ: Sered kɛ Elon kɛ Yakleel. Mɛnɛɛmɛi ji Lea bihii kɛ amɛnyɛmi yoo Dina ni ekɛ Yakob fɔ yɛ Mesopotamia lɛ. Yakob bii ni ekɛ Lea fɔ fɛɛ feɔ gbɔmɛi 33. Gad bihii nɛ: Zefon kɛ Hagi kɛ Shuni kɛ Ezbon kɛ Eri kɛ Arodi kɛ Areli. Asher bihii nɛ: Imna kɛ Ishva kɛ Ishvi kɛ Beria kɛ amɛnyɛmi yoo Sera. Beria bihii ji Heber kɛ Malkiel. Shwiei 16 nɛɛ ji bii ni Yakob kɛ Zilpa, nyɔŋ yoo lɛ ni Laban kɛha ebiyoo Lea lɛ fɔ. Yakob ŋa Rahel bihii ji Yosef kɛ Benyamin. Yosef hu fɔ bii yɛ Egypt. Ekɛ osɔfo Potifera biyoo Asenat lɛ fɔ Manase kɛ Efraim. Benyamin hu bii ji Bela kɛ Beker kɛ Ashbel kɛ Gera kɛ Naaman kɛ Ehi kɛ Rosh kɛ Mupim kɛ Hupim kɛ Ardi. Mɛnɛɛmɛi ji Rahel kɛ Yakob shwiei lɛ. Amɛ fɛɛ amɛyibɔ ji 14. Dan bii nɛ: Hushim. Naftali bii ji Yahzeel kɛ Guni kɛ Yezer kɛ Shilem. Shwiei kpawo ni Yakob kɛ Bilha, nyɔŋ yoo lɛ ni Laban kɛha ebi Rahel lɛ wo nɛ. Yakob shwiei diɛŋtsɛ ni ekɛba Egypt lɛ ayibɔ ji gbɔmɛi 66. Esoro ebihii lɛ aŋamɛi lɛ. Yosef bihii ni afɔ yɛ Egypt lɛ ji bihii enyɔ. Belɛ gbɔmɛi fɛɛ ni jɛ Yakob we lɛ ni amɛba Egypt lɛ ayibɔ ji gbɔmɛi 700. Yakob kɛ ebii yɛ Egypt. Agbɛnɛ Yakob tsu Yuda kɛtsɔ ehiɛ kɛtee Yosef ŋɔɔ, koni Yosef atsɔɔ lɛ gbɛ kɛya Goshen. Ni amɛba Goshen. Kɛkɛ ni Yosef saa eshwiili ni eyiŋ etee koni eyakpee etsɛ Yakob yɛ Goshen. Ni beni Yosef na etsɛ lɛ, eloo lɛ atuu, ni efo eshwie ekuɛ nɔ aahu. Israel kɛɛ Yosef akɛ, Agbɛnɛ ni mina ohiɛ akɛ oyɛ jeŋ lolo nɛɛ, kɛ migbo tete po, miyajɔɔ mihe. Kɛkɛ ni Yosef kɛɛ enyɛmimɛi lɛ kɛ etsɛ we lɛ akɛ, Miiya Farao ŋɔɔ miyagba lɛ akɛ, Minyɛmimɛi lɛ kɛ mitsɛ we lɛ ni yɔɔ Kanaan lɛ eba miŋɔɔ. Gbɔmɛi lɛ tookwɛlɔi ji amɛ, ni amɛlɛɔ kooloi. Amɛkɛ amɛtoi kɛ amɛtsinai kɛ amɛnii fɛɛ ni amɛyɔɔ lɛ eba. Yosef kɛɛ, Kɛ Farao aaabatsɛ nyɛ, ni eeebi nyɛ akɛ mɛni ji nyɛnitsumɔ lɛ, nyɛkɛa lɛ akɛ, Otsuji lɛɔ kooloi kɛjɛ wɔblahiaŋ kɛbashi ŋmɛnɛ, wɔkɛ wɔtsɛmɛi lɛ fɛɛ, koni eha nyɛhi Goshen shikpɔŋ lɛ nɔ. Ejaakɛ Egyptbii nyaŋeɔ mɔ fɛɛ mɔ ni ji kooloo kwɛlɔ. Yitso 47. No hewɔ lɛ, Yosef yiŋ etee eyakɛɛ Farao akɛ, Mitsɛ kɛ minyɛmimɛi lɛ kɛ amɛtoi kɛ amɛtsinai kɛ nii fɛɛ ni amɛyɔɔ lɛ ejɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ eba. Amrɔ nɛɛ amɛyɛ Goshen shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yosef hala enyɛmimɛi lɛ ateŋ mɛi enumɔ, ni ekɛ amɛ yatsɔɔ Farao. Farao bi Yosef nyɛmimɛi lɛ akɛ, Mɛni ji nyɛnitsumɔ? Amɛha Farao hetoo akɛ, Otsuji lɛ kooloi kwɛlɔi ji amɛ, wɔkɛ wɔtsɛmɛi lɛ fɛɛ. Ni asaŋ amɛkɛɛ Farao akɛ, Wɔbagbɔtoo yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ejaakɛ otsuji kooloi lɛ naaa nii amɛye yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, yɛ hɔmɔ ni naa wa ni yɔɔ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hewɔ. No hewɔ lɛ, wɔmiikpa bo fai ni oha otsuji ahi Goshen shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Farao kɛɛ Yosef akɛ, Otsɛ kɛ onyɛmimɛi lɛ eba oŋɔɔ. Naa, Egypt shikpɔŋ lɛ ka ohiɛ nɛɛ. Ha otsɛ kɛ onyɛmimɛi lɛ ahi shikpɔŋ lɛ he ni hi fe fɛɛ lɛ nɔ. Ha amɛhi Goshen shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni kɛ ole amɛteŋ mɛi ni he esa yɛ kooloo kwɛmɔ mli lɛ, tuu mitsinai lɛ akwɛmɔ owo amɛdɛŋ. Kɛkɛ ni Yosef kɛ etsɛ Yakob ba ni ekɛ lɛ batsɔɔ Farao, ni Yakob jɔɔ Farao. Agbɛnɛ Farao bi Yakob akɛ, Afii enyiɛ oye? Ni Yakob ha hetoo akɛ, Afii abɔ ni miye yɛ jeŋ shihilɛ mli ji afii 130. Mifii lɛ faaa ko moŋ nɛ, shi hejaramɔ ji nɔ ni yɔɔ amɛmli. Eshɛɛɛ wala afii babaoo ni mitsɛmɛi lɛ ye yɛ je nɛɛ mli lɛ. Kɛkɛ ni Yakob jɔɔ Farao, ni eje Farao hiɛ etee. Ni Yosef ha etsɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ shihilɛhe. Eha amɛ shikpɔŋ lɛ he ni hi fe fɛɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Ebɛŋkɛ maŋ ko ni atsɛɔ lɛ Rameses lɛ, tamɔ bɔ ni Farao efã lɛ akɛ efee lɛ. Yosef ha etsɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ kɛ etsɛ we lɛ fɛɛ niyenii yɛ amɛbii ayibɔ naa. Hɔmɔ be lɛ. Agbɛnɛ, niyenii bɛ shikpɔŋ lɛ nɔ he ko he ko, ejaakɛ hɔmɔ lɛ naa ewa naakpa, ni mɛi ni yɔɔ Egypt kɛ mɛi ni yɔɔ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ fɛɛ miihe amɛgboi kɛ hɔmɔ. Ni Yosef bua shika ni mɛi ni jɛ Egypt kɛ mɛi ni jɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ kɛbahe abele lɛ naa. Ni Yosef kɛ shika nɛɛ ba Farao we lɛ mli. Ni beni shika fɛɛ ni yɔɔ Egypt kɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ta lɛ, Egyptbii lɛ fɛɛ ba Yosef ŋɔɔ amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Ha wɔ nii wɔye. Shi mɛɛ hewɔ ni oookwɛ ni wɔgboi yɛ wɔshika ni eta hewɔ? Yosef kɛɛ amɛ akɛ, Ni nyɛshika eta nɛɛ, nyɛkɛ nyɛkooloi ahaa mi, ni maha nyɛ niyenii yɛ nyɛkooloi lɛ anaa. No hewɔ lɛ, amɛkɛ amɛkooloi lɛ baha Yosef, ni eha amɛ niyenii eŋɔ tsake okpɔŋɔi kɛ tookui kɛ tsinakui kɛ tejii. Ni eha amɛ niyenii ekɛhe amɛkooloi fɛɛ nakai afi lɛ. Beni nakai afi lɛ ho lɛ, amɛba Yosef ŋɔɔ yɛ afi ni nyiɛ sɛɛ lɛ nɔ, ni amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Wɔnyɛŋ wɔkɛ nɔ ko nɔ ko atee wɔnuŋtsɔ. No ji akɛ, Wɔshika kɛ wɔkooloi kui lɛ fɛɛ eta. Wɔkɛ fɛɛ ebaha wɔnuŋtsɔ. Eshwɛko nɔ ko nɔ ko akɛ ja wɔgbɔmɔtsei ni onaa kɛ wɔshikpɔji pɛ. Mɛɛ hewɔ oookwɛ ni wɔgboi ni wɔshikpɔji lɛ hu aje wɔdɛŋ lɛ? Ŋɔɔ niyenii ohe wɔ kɛ wɔshikpɔji lɛ koni wɔtsɔmɔ Farao nyɔji, koni wɔshikpɔji lɛ hu atsɔ enɔ. Ha wɔdumɔ wui, koni wɔyi ana wala, ni wɔkagboi, ni wɔshikpɔŋ lɛ batsɔ amaŋfɔ. No hewɔ lɛ, Yosef he Egypt shikpɔŋ lɛ fɛɛ eha Farao, ejaakɛ Egyptnyo fɛɛ Egyptnyo hɔɔ eshikpɔŋ yɛ hɔmɔwaa ni yeɔ amɛ lɛ hewɔ. ni shikpɔŋ lɛ fɛɛ tsɔ Farao nɔ, ni gbɔmɛi lɛ amɛtsɔmɔ enyɔji yɛ shikpɔŋ koji ejwɛ lɛ nɔ he fɛɛ he. Osɔfoi lɛ ashikpɔji lɛ kɛkɛ ni eheee, ejaakɛ amɛyɛ sisɛ ni ato ni Farao ha amɛ, ni sisɛ nɛɛ amɛyeɔ. No hewɔ lɛ, amɛhɔ̃ɔɔ amɛshikpɔji lɛ. Kɛkɛ ni Yosef kɛɛ maŋbii lɛ akɛ, Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, mihe nyɛ kɛ nyɛshikpɔji lɛ miha Farao. Agbɛnɛ, naa dumɔ wui, nyɛdua yɛ nyɛŋmɔji amli. Kɛshɛ nikpamɔ gbi lɛ, nyɛbaaja nyɛŋmɔshi nii lɛ mli enumɔ. Farao baaŋɔ ekome, ni nyɛbaaŋɔ ejwɛ lɛ. No eko nyɛbaadu, ni no nɔŋŋ eko nyɛbaaye, ni no nɔŋŋ eko nyɛwebii baaye, ni no nɔŋŋ eko nyɛbii bibii lɛ baaye. Maŋbii lɛ here Yosef nɔ amɛkɛɛ, Ohere wɔ yiwala. Kɛ osumɔ lɛ, ha wɔtsɔmɔ Farao nyɔji. No hewɔ lɛ, Yosef ŋɔ enɛ efee akpɔ efɔ shi yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛbashi ŋmɛnɛ, akɛ aja ŋmɔshi nii mli enumɔ ni Farao aŋɔ ekome. Osɔfoi lɛ ashikpɔŋ lɛ kɛkɛ ni tsɔɔɔ Farao nɔ. Yakob naagbee shamaŋsheo ni ewo. Bɔ ni fee ni Israelbii lɛ hi shi yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Goshen lɛ nɛ. Israelbii nɛɛ nanaa shikpɔji yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛfɔfɔɔ ni amɛshwere babaoo diɛŋtsɛ. Yakob hi shi yɛ Ijipt afii 17. No hewɔ lɛ, afii abɔ ni Yakob ye ji afii 147. Beni Yakob gbele be eshɛ eta lɛ, etsɛ ebi Yosef ni ekɛɛ lɛ akɛ, Kɛ oyɛ mihe tsuijurɔ lɛ, okɛ onine abahɔ milagba ateŋ, ni owo mi shi akɛ obaaye mi anɔkwa. Kaafu mi yɛ Ijipt, shi moŋ kɛji migbo lɛ, wo mi kɛjɛ Ijipt, ni oyafu mi yɛ mitsɛmɛi lɛ afuuhe lɛ. Ni Yosef here nɔ ekɛɛ, Mafee bɔ ni okɛɛ lɛ. Shi Yakob kɛɛ, Kã mi kitã. No hewɔ lɛ Yosef kã lɛ kitã. Kɛkɛ ni Israel ma eyi shi yɛ esaatso lɛ yitsogbɛ ni esɔle. Yitso 48. Yakob jɔɔ Efraim kɛ Manase. Sane nɛɛ sɛɛ lɛ, abakɛɛ Yosef akɛ, Naa, otsɛ he miiye. No hewɔ lɛ Yosef ŋɔ ebihii enyɔ ni ji Manase kɛ Efraim efata ehe kɛtee. Ayakɛɛ Yakob akɛ, Obi Yosef miiba oŋɔɔ. Kɛkɛ ni Yakob mia ehiɛ ni ete shi eta saatso lɛ nɔ. Yakob kɛɛ Yosef akɛ, Nyɔŋmɔ Ofe lɛ jie ehe kpo etsɔɔ mi yɛ Luz yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ejɔɔ mi, ni ekɛɛ mi akɛ, Naa, maha ofɔ pii, ni obaashwere, ni maha oshwiei atsɔmɔ maji pii, ni mikɛ shikpɔŋ nɛɛ aaha oshwiei ni aaaba yɛ osɛɛ lɛ akɛ amɛnɔ kɛmiiya naanɔ. Yakob tsa ewiemɔ lɛ nɔ ni ekɛɛ, Obihii enyɔ ni ji Efraim kɛ Manase ni ofɔ yɛ Ijipt dani miba oŋɔɔ lɛ, minii ji amɛ. Efraim kɛ Manase etsɔmɔ mibii tamɔ Ruben kɛ Simeon nɔŋŋ, ni bii ni oofɔ yɛ amɛsɛɛ lɛ afee bo onii. Shi yɛ gboshiniyeli gbɛfaŋ lɛ, aaabu amɛ ashi Efraim kɛ Manase nɔ. Ejaakɛ beni mijɛ Mesopotamia ni miba Kanaan lɛ, Rahel gbo shi mi yɛ gbɛteŋ, beni eshwɛ gbɛ kukuoo dani ashɛɔ Efrat lɛ, ni mifu lɛ yɛ jɛi yɛ gbɛ ni yaa Efrat, ni ji ŋmɛnɛ Betlehem lɛ he. Beni Yakob na Yosef bihii lɛ, ebi akɛ, Namɛi nɛ? Yosef kɛɛ etsɛ akɛ, Mibii ni Nyɔŋmɔ ha mi yɛ Ijipt lɛ nɛ. Yakob kɛɛ, Okɛ amɛ aba ni majɔɔ amɛ. Shi gbɔ lɛ eha Yakob hiŋmɛi anɔ eha, ni enaaa nii jogbaŋŋ. Yosef tsi gbekɛbii lɛ ebɛŋkɛ etsɛ. Yakob shwɔshwɔɔ amɛnaa, ni eloo amɛ atuu, ni ekɛɛ Yosef akɛ, Misusuko kɔkɔɔkɔ akɛ mana ohiɛ, ni naa, Nyɔŋmɔ eha mina obii hu. Agbɛnɛ, Yosef hole gbekɛbii lɛ yɛ Yakob nakutsei anɔ, kɛkɛ ni ekɛ ehiɛ bu shi. Yosef mɔmɔ gbekɛbii enyɔ lɛ fɛɛ amli. Efraim ye Yakob abɛku nɔ, ni Manase yɛ Israel ninejurɔ nɔ, ni etsi amɛ ebɛŋkɛ Yakob. Kɛkɛ ni Yakob kpã eninejurɔ mli, ni ekɛŋmɛ Efraim ni ji gbekɛ lɛ yiteŋ, ni ekɛ ebɛku tsɔ eninejurɔ lɛ nɔ ekɛŋmɛ Manase yiteŋ. tsɛbelɛ Manase ji kromɔ. Kɛkɛ ni Yakob jɔɔ Yosef ni ekɛɛ: Nyɔŋmɔ, mɔ ni mitsɛmɛi Abraham kɛ Isak sɔmɔ lɛ, Nyɔŋmɔ, mɔ ni ekwɛ minɔ miwala gbii fɛɛ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, bɔfo ni jie mi kɛjɛ efɔŋ fɛɛ mli lɛ, ajɔɔ gbekɛbii nɛɛ. Amɛhewɔ lɛ, migbɛi kɛ mitsɛmɛi Abraham kɛ Isak agbɛi gboŋ kɔkɔɔkɔ. Amɛyi afa babaoo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Beni Yosef na akɛ etsɛ kɛ eninejurɔ eŋmɛ Efraim yiteŋ lɛ, enaaa he miishɛɛ, ni ewo etsɛ nine nɔ koni ejie kɛjɛ Efraim yiteŋ kɛyaŋmɛ Manase yiteŋ. Ni Yosef kɛɛ etsɛ akɛ: Jeee nakai ni, ataa, ejaakɛ mɔ nɛɛ ji kromɔ bi, okɛ oninejurɔ aŋmɛ lɛ moŋ eyiteŋ. Shi etsɛ ekpɛlɛɛɛ nɔ ni ekɛɛ: Mibi, mile, mile krɛdɛɛ akɛ onukpa lɛ hu aaatsɔ maŋ kpele, ni eeetsɔ agbo. Shi kɛlɛ, enyɛmi gbekɛ lɛ aaatsɔ kpeteŋkpele fe lɛ, ni eshwiei aaatsɔ majimaji babaoo. No hewɔ lɛ, Yakob jɔɔ gbekɛbii lɛ nakai gbi lɛ ni ekɛɛ: Nyɛ nyɛgbɛi Israelbii kɛaajɔɔ akɛ: Nyɔŋmɔ aha otsɔ tamɔ Efraim kɛ Manase. Belɛ Yakob ŋɔ onukpa gbɛhe lɛ eha Efraim. Kɛkɛ ni Yakob kɛɛ Yosef akɛ: Naa, mi lɛ migbele be eshɛ eta. Shi nyɛ lɛ Nyɔŋmɔ kɛ nyɛ baahi shi, ni ekɛ nyɛ baaku sɛɛ kɛya nyɛblematsɛmɛi ashikpɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ. Asaŋ, bo pɛ ji mɔ ni miŋɔ Shekem shikpɔŋ lɛ miha, shi jeee onyɛmimɛi lɛ. Nakai shikpɔŋ lɛ ni mikɛ miklante kɛ migãa eshɔ yɛ Amorbii lɛ adɛŋ lɛ. Yitso 49. Yakob naagbee wiemɔi. Kɛkɛ ni Yakob tsɛ ebii lɛ ni ekɛɛ: Nyɛbuaa nyɛhe naa koni magba nyɛ wɔsɛɛ saji ni baaba nyɛnɔ. Nyɛbuaa nyɛhe naa, ni nyɛboa mi toi. Nyɛ Yakob bihii, nyɛboa nyɛtsɛ Yakob toi. Ruben, bo ji mikromɔ bi, miblahiiaŋ be hewalɛ mli bi, mɔ ni fe fɛɛ yɛ gbɛnaa kɛ hewalɛ gbɛfaŋ. Otamɔ nu hamahama ni damɔ he kome. Ofeŋ klɛŋklɛŋ mɔ dɔŋŋ, ejaakɛ okɛ mihemɔ wɔ, ni owo misaa he muji, ni obule misaa tso. Simeon kɛ Levi lɛ, nyɛmimɛi ni, amɛkɛ amɛklantei lɛ tsuɔ yiwalɛ nii. Mihiŋ amɛjinatoo mli, ni mitaŋ amɛkpee amli. Amɛmlifu mli nɛɛ, amɛgbe gbɔmɔ, ni amɛkɛ yiŋ flɛflɛ fee tsinai akpaketsɛmɛi. Alomɔ amɛmlifu, ejaakɛ enaa wa. Alomɔ amɛmlila, ejaakɛ eyi wa. Magbala amɛmli mawo Israel, magbɛ amɛ mashwã Israel shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Yuda, onyɛmimɛi lɛ aaajie oyi, ooye ohenyɛlɔi anɔ, otsɛbii lɛ aaakoto o. Yuda lɛ, jata binuu ni. Mibi yagbe milɛ loo, ni eku esɛɛ eeba. Eedɛkɛ shi, eebumɔ shi tamɔ jata, tamɔ jata yoo, namɔ aaanyɛ lɛ ajije? Maŋtsɛyeli ejeŋ Yuda dɛŋ, ni nɔyeli hu ejeŋ eshwiei adɛŋ. Gbii abɔ ni jeŋmaji kɛ amɛoniabaa, ni amɛbaa amɛhe shi amɛhaa lɛ lɛ. Ekɛ tejibii aaŋmɔ weintso, ekɛ teji yoo bi aaŋmɔ weintso ni wa. Ekɛ wein aaafɔ etade he, ekɛ wein tsuru fɔɔ aaafɔ ehebohe. Ehiŋmɛii aaatsu fɔɔ fe wein, ni enyanyɔji aaaya futaa fe fufɔ. Zebulon aaahi ŋshɔnaa, ni eeetsɔ lɛji adaamɔhe, ni ekɛ Sidon aaaje husu. Isakar lɛ, teji ni he wa ni, ni ebuɔ shi yɛ kooloi atsui ateŋ. Ena akɛ hejɔɔmɔhe lɛ hi, ni shikpɔŋ lɛ yɛ akɔnɔ, ni eŋɔɔ ekotosɛɛ ehaa ni atere lɛ jatsu, ni anyɔɔ enɔ ni etsu nii tamɔ nyɔŋ. Dan aaatsɔ lumɔ eha emɛi lɛ, ni amɛaatamɔ Israel akutsei krokomɛi lɛ. Ni Dan aaatsɔ onufu ni ble gbɛ toi, onaŋka ni naa yɔɔ ebɔɔ yɛ gbɛ lɛ toi, ni ekɔɔ okpɔŋɔ nane tsitsi, ni enɔtalɔ lɛ kpaa gbeɔ shi. Yehowa, oyiwalaheremɔ lɛ gbɛ mikwɛɔ nɛɛ. Gad lɛ, odotswalɔi asafo aaabatua lɛ, shi lɛ moŋ eeewo amɛ foi. Asher shikpɔŋ aaaba nii kpɔtɔɔ, nii ni sa maŋtsɛ. Naftali lɛ, ofrote ni foɔ shi kɛkɛ ni, ni enaa ŋɔɔ. Yosef lɛ, tso nine ni woɔ yibii ni, tso nine ni ma nu hiŋmɛi he, ni eniji kwɔlɔɔ gbogbo. Gaitsɛlɔi kɛ hiɛdɔɔ batua lɛ, ni amɛtsɛrɛ lɛ Gai kɛ yiwalɛ. Shi egai lɛ yɛ hewalɛ kpɛŋŋ, eniji kɛ ekɔŋji ahe yɔɔ ya. Yakob Nyɔŋmɔ fe lɛ ni ha lɛ nakai hewalɛ lɛ. Tookwɛlɔ lɛ, ni ji Israel tɛsaa lɛ, gbɛi lɛ tsu enɛ. Otsɛ Yakob Nyɔŋmɔ lɛ ji mɔ ni aaaye abua bo. Nyɔŋmɔ fe lɛ baajɔɔ bo. Lɛ eeejɔɔ o kɛ jɔɔmɔi ni jɛ ŋwɛi, kɛ jɔɔmɔi ni yɛ shikpɔŋ lɛ shishinui lɛ amli. Eeejɔɔ o kɛ fufɔ ni kɔɔ, eeejɔɔ o kɛ fɔmɔ nii kpakpa. Otsɛ jɔɔmɔi lɛ mli wa fe naanɔ gɔji lɛ, kɛ naanɔ gɔŋkpɔi lɛ ajɔɔmɔi lɛ. Jɔɔmɔi nɛɛ ashwie Yosef yiteŋ. Eshwie lɛ mɔ ni ajie lɛ yɛ enyɛmimɛi lɛ ateŋ ato afã lɛ pampam. Benyamin lɛ, kla ni yɔɔ hahaha ni. Leebi kɛ gbɛkɛ lɛ, emɔ emli lɛ loo ni eyeɔ. Mɛnɛɛmɛi ji Israel akutsei 12 lɛ, ni wiemɔi nɛɛ amɛtsɛ kɛ amɛ wie beni ejɔɔ amɛ lɛ. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ lɛ jɔɔmɔ ni sa lɛ, no ekɛjɔɔ lɛ. Yakob gbele kɛ efuu. Yakob wo amɛ kita ni ekɛɛ amɛ akɛ: Agbɛnɛ miiya mitsɛmɛi ni etsɔ mihiɛ lɛ aŋɔɔ. Nyɛfua mi nyɛfataa mitsɛmɛi lɛ ahe yɛ tɛkplo ni yɔɔ Efron, Hitnyo lɛ abɔɔ lɛ mli lɛ mli. Tɛkplo nɛɛ yɛ Makpela abɔɔ lɛ mli yɛ Mamre bokagbɛ, yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, nɔ ni Abraham diɛŋtsɛ he kɛ abɔɔ lɛ fɛɛ yɛ Efron Hitnyo lɛ dɛŋ, ni eŋɔ fee efuu he lɛ. Jɛi afu Abraham kɛ eŋa Sara yɛ. Jɛi afu Isak kɛ eŋa Rebeka yɛ. Ni jɛi mifu Lea hu yɛ. Abɔɔ nɛɛ kɛ tɛkplo ni yɔɔ mli lɛ, ahe yɛ Hitbii lɛ adɛŋ. Beni Yakob ewo ebii lɛ akita nɛkɛ egbe naa lɛ, ebua enaji anaa eshwie saa lɛ nɔ, ni ebu enaa. Afu lɛ afata emɛi lɛ ahe. Yitso 50. Kɛkɛ ni Yosef ho egbee etsɛ nɔ ni efo ni eshɔ enaa. Yosef fã etsuji tsufawolɔi lɛ akɛ amɛwo etsɛ tsofa, ni amɛwo lɛ. Amɛkɛ gbii 40 wo lɛ tsofa lɛ, ejaakɛ gbii abɔ ni ayeɔ kɛwoɔ tsofa lɛ ji no. Egyptbii lɛ fo Yakob gbii 70. Beni afo Yakob agbe naa lɛ, Yosef kɛɛ Farao we lɛ akɛ, Agbɛnɛ, kɛ nyɛyɛ mihe tsuijurɔ lɛ, miikpa nyɛ fai, nyɛwoa Farao toi nɔ akɛ, mitsɛ ha mika lɛ kita akɛ, naa, eshɛ migbele be. Mibu lɛ ni mitsa miha mihe yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, jɛi oyafu mi yɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ ŋmɛɛ mi gbɛ koni mayato mitsɛ ni maku misɛɛ maba. Farao to he akɛ, Yaa ni oyafu otsɛ tamɔ bɔ ni eha oka lɛ kita lɛ. No hewɔ lɛ, Yosef yiŋ etee ni eyafu etsɛ. Farao tsuji lɛ fɛɛ, kɛ ewe onukpai lɛ kɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ onukpai fɛɛ, kɛ Yosef shĩabii lɛ, kɛ enyɛmimɛi lɛ, kɛ etsɛ we lɛ mli bii fɛɛ fata ehe kɛtee. Amɛbii kɛ amɛtooi kɛ amɛtsinai kɛkɛ amɛshi yɛ Goshen shikpɔŋ lɛ nɔ. Asaŋ, shwiilii kɛ okpɔŋɔatsɛmɛi hu kɛ Yosef tee. Asafo yuu diɛŋtsɛ kɛ lɛ tee lɛ. Agbɛnɛ, beni amɛshɛ Atad abeleshaahe lɛ ni yɔɔ Yordan faa lɛ sɛɛ lɛ, amɛfee yara wulu yɛ jɛi, ni Yosef fo etsɛ gbii kpawo. Beni shikpɔŋ lɛ nɔ bii, ni ji Kanaanbii lɛ, na ŋkɔmɔyeli lɛ yɛ Atad abeleshaahe lɛ, amɛkɛɛ akɛ, Enɛ lɛ Egyptbii lɛ miiye ŋkɔmɔ waa diɛŋtsɛ. No hewɔ lɛ awo jɛi gbɛi akɛ Abel Mizraim. Eshishi ji Egyptbii akɔmɔyeli. Eyɛ Yordan sɛɛ. Yakob bii lɛ ye amɛtsɛ kita ni ewo amɛ lɛ nɔ. Amɛwo lɛ kɛtee Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛyafu lɛ yɛ Makpela abɔɔ lɛ mli tɛkplo lɛ mli. Abɔɔ nɛɛ Abraham diɛŋtsɛ he kɛ tɛkplo lɛ fɛɛ yɛ Efron, Hitnyo lɛ dɛŋ yɛ Mamre bokagbɛ ni ekɛfee efuu he lɛ. Beni Yosef efu etsɛ sɛɛ lɛ, ekɛ enyɛmimɛi lɛ kɛ mɛi fɛɛ ni kɛ lɛ tee etsɛ fuu lɛ ku amɛsɛɛ kɛtee Egypt ekoŋŋ. Yosef shɛje enyɛmimɛi lɛ amii. Agbɛnɛ, beni Yosef nyɛmimɛi lɛ na akɛ amɛtsɛ egbo lɛ, amɛkɛɛ akɛ, ekolɛ Yosef ebɛ wɔ ewo emli, ni eeetɔ ehe owele yɛ efɔŋ fɛɛ ni wɔfee lɛ lɛ hewɔ. Enɛ hewɔ lɛ, amɛha ayakɛɛ Yosef akɛ, otsɛ wo kita dani egbo akɛ, bɔ ni nyɛkɛ Yosef awie nɛ. Miikpa bo fai ni okɛ onyɛmimɛi lɛ atɔmɔi kɛ amɛhe eshai lɛ afa amɛ, ejaakɛ amɛfee bo efɔŋ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ, wɔmiikpa bo fai ni okɛ otsɛ nyɔŋmɔ lɛ tsuji lɛ atɔmɔi lɛ afa amɛ. Beni amɛkɛ Yosef wie nɛkɛ lɛ, efo. Kɛkɛ ni enyɛmimɛi lɛ tee amɛyabumɔ shi yɛ ehiɛ ni amɛkɛɛ, naa, otsuji ji wɔ. Yosef kɛɛ amɛ akɛ, nyɛkashea gbeyei, minyɛŋ maye Nyɔŋmɔ najiaŋ mafee nɔ ko. Tsɛbelɛ nyɛ lɛ nyɛto nyɛyiŋ akɛ nyɛaafee mi efɔŋ. Shi Nyɔŋmɔ ha etsɔ nɔ kpakpa, bɔ ni afee ni atsɔ no nɔ ahere mɛi babaoo ayiwala, tamɔ bɔ ni eba mli ŋmɛnɛ nɛɛ. No hewɔ lɛ, nyɛkashea gbeyei, mibalɛ nyɛ kɛ nyɛbii lɛ. Bɔ ni eha enyɛmimɛi lɛ atsui ni eshɛje amɛmii nɛ. Yosef gbele. Yosef hi shi yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛ etsɛ we lɛ, ni eye afii 110. Yosef na Efraim nanakansuai, ni Manase bi Makir bii lɛ hu afɔ amɛ ashwie eshwuɔ nɔ. Agbɛnɛ Yosef kɛɛ enyɛmimɛi lɛ akɛ, migbele be eshɛ, shi sramɔ Nyɔŋmɔ aaabasra nyɛ kɛ̃, ni eeekpala nyɛ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ kɛaatee shikpɔŋ ni ekã Abraham kɛ Isak kɛ Yakob kita yɛ he lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yosef ha enyɛmimɛi Yakob bii lɛ kã lɛ kita ni ekɛɛ, Nyɔŋmɔ aaakai nyɛ kɛ̃, kɛ ebajie nyɛ lɛ, nyɛjiea miwui lɛ kɛjɛa biɛ kɛyaa. Beni Yosef eye afii 110 lɛ, egbo. Amɛwo lɛ tsofa, ni akɛ lɛ wo adeka mli yɛ Ijipt.